Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Тахана цхьана 3-4 сахьтехь чат дӀахьур ю вай, Дала мукъалахь. Вистхила луучунна тӀехьажорг аса хӀокху канал тӀе чу йиллина шуна. Шайн кхерам даллин ойла а еш, вистхила йиш йоцург хӀокху чохь вист а ца хуьлуш хаттар канал тӀе яздан мегар ду. Вистхила йиш ерг юха ссылка хӀу ю, тӀехьажорг царна чу яхьа ваьлча, хьанна цунна микрофон летта хир ю, Дала мукъалахь. Томсакъа чохь вуй? О, чохь ву. Паччахьан могушалла муха ю, бара сан? Хьенан могушалла? Паччахьан могушалла, паччахьан могушалла муха ю? Суна вац могушалла муха ю. Дика йолчун терам дац. Мехкда вогуш вара, хьавалош хенахь куьйга тӀера лаьцна. Дера дика гуш ву мац и боху дийча. Ца моьттура хьуна цунна цхьана пхи шо хьалха. Шен хьал оццул чӀогӀа дала дер ду. Амма могушалла галъялар боху дийча, хьанна а тӀекхача йиш йолуш хӀума ду иза, бусалба нахана ойла ян хӀума ду. Цо йича, цунна Дала елла-м елла и меттиг ойла ян а, дохко вала а, тоба дан а. Шорта хан хилла цунна, и ойланаш я хӀинца мел йисна цунна цхьа а. Цундела шен хан йолчуьнгара ойла а йина, дохко ваьлча гӀоле дара цунна. Оцу Германехь хӀара каникулаш, школехь каникулаш йолуш хенахь, дай-наной шайн берашца хьалхе цхьана садаӀа дӀабаха гӀерта, хӀунда аьлча хьалхе боьлхуш хилахь, церан билеташна а, кеманна а мах кӀезиг хир болу дела. Амма Ӏедало лардо и хӀума, и леладой хууш, тӀаккха гӀуда а туху нагахь санна иштта лацахь. ТӀаккха хӀинца аэропортехь хуьлийла иза, масалан, я цхьана Ӏедало сацбо-кх, масалан, шайн берашца боьлхуш болу цхьана да-нана, ишколехь хан ю церан хӀинца, масалан, я уьш пачхьалкхера арабовлуш бу, бакъволу цхьа бахьана цигахь дацахь. ТӀаккха царна гӀуда туху. Амма и гӀуданаш деттачохь немцой шайн берашца тӀаккха арабийла гӀерта пачхьалкхера, хӀунда аьлча иштта механа гӀолехь хуьлу дела царна иза. ТӀаккха цул совнаха, Deutsche Welle олуш, яздина цхьа статья ю-кх церан. Лоьраш бац, оцу педиатраш, царна тӀе а лелаш иштта, больничный язъяхьара олий беран. Амма важа берш шаверг реза ма ца хуьлу иштта хӀума дан. ТӀаккха Ӏедало оцу педиатршка, нагахь санна и хӀума хуьлуш хилча, иштта тӀебогӀуш хилча шайна хьаала аьлла, хьан хӀунда ца олу аьлла, хабар тоьхча, хӀокху оцу БФКЖ олуш цхьа объединение ю-кх хӀокху, региональное объединение педиатров олуш. Оцо делла долу жоп хазахетара суна. Мы не можем и не хотим играть роль контролёров для школ, аьлла. Ма бакъ дацара, иштта жоп далур ду аьлла цхьана Оьрсийчохь. Шаьш болх бийр бац аьлла цара, аьлла, Ӏедал царна. ХӀаъ, иштта оха хӀинца тхайна, масалан, хьо хьайн бераца тӀевеана, хьайна язъе аьлла. Амма цо ца язйо аьлла кхоьга. Хьо тӀевеанера иштта, аша уьш Ӏехабе бахара. Хьайн бакъо йоцуш, хьайна справка ло бахара аьлла долу хӀума ду иза. Эр дац боху цара шаьш, хӀунда аьлча шайн дог ца догӀу боху цара и хӀума леладан. Мотт беттар бац шаьш боху цара. Мотт тхан вари дай ца лела мотт бетташ, оха беттар бац боху цара. Нийса боху. Суннат дуй ца хьуна царна. Ял гӀерташ вара со Кадыров хир. Молланаш, ну, цара суннат ду бах, и мотт вара. Немцой педиатраш, ну, шаьш беттар бац бах мотт. Турцехь цунами яла бух бахана нах бу ма боху. Суна хезна дац и хӀума цигахь. ЦӀе яьлла, хьаьнаш йогуш ю тӀаккха. ХӀинца нах Ӏаш болу, эцу кӀошташа, гӀаланашна тӀекхаьчча бохуш, и хӀума гина суна, амма цунами ю аьлла ца хезна суна. Томсо, ахь йина йолу мемориале публикаци яц, репост йина ахь цунна. Иза еш йира ас, ахь репост елли еш йира ас и публикаци. Вай фонда тӀехь а гина иза. Юха эцу мемориале агӀон тӀе а ваьлла, шайга хьаьжира-кх со цуьнга, хӀун ду теша. И гӀуллакх со гал ца ваьллехь, хьалха, дика хьалха дара моьтту суна, эцу накъостий и гӀуллакх хьадохуш, цо цига тӀехь ма-дийццара. Иштта нахала а даьккхинера цо иза. Иза тӀаьххьара дӀа а лаьцна чувоьллина-кх цара иза. Валла, йоккха харцо ю хьуна цара цунна тӀекхоьллинарг. Суртаца цо дуьйцуш долу хӀума со чу хаза нехан санна цецваьккхина. Цига тӀехь волу накъост юкъ маж йолуш ву бах цо, ша хӀинца а вац юкъ маж яьлла. Масийтта шо хьалха хӀетте-ветте хуьлийла а дац, цӀа Туркойчохь хилла а вац ша. Экспертиг дахьийтча, вукху хӀокху суртан тӀехь верг мила ву, цхьана а агӀо билгал даккхалуш дац. Кхунах таллам балуш бац кху суртаца аьлла. Гуш лаьттачехь, накъостан тӀе эцу Австрера къайлаха сервисо харцо а кхоьллина, юха ца болу гӀерташ, дӀавохуьйтуш хӀума моьтту суна иза хӀинца. Оццул болх а бина. ХӀинца хӀара Ӏадвитахь бохула, товш а хир дац оха аьлла. Цхьа цу Ӏалашонца дӀавахийта гӀерташ бу моьтту суна иза. Эцу яздинарг дешначул тӀаьхьа бохула, цецволу-кх оцу балхах. ДӀавахийта гӀерташ ма бац уьш, дӀа ма вахийтина иза, дӀа ма хьажвина. Уьш дӀахьажвина иза вини, цига тӀехь хӀума яздинарг, шайн депорт. Собар де, хӀара дӀахьажвина коьртачохь цхьа жимма оцу. ХӀун хилира хьуна сан тахана, цхьа накъосто яийтинера соьга. Цхьа накъост дӀахьажо гӀерташ бу, аьлла, цундела. И коьртачохь. ДӀахьажвина цара, дӀахьажвина. Юха хӀинца ЕСПЧ-хьоло иза цхьана агӀор, цунах цхьа нийсо хилийта гӀерташ хьийзаш ву-кх иза. Россияра араваьлла моьттуш ву со иза юха. Ну, дӀа ма хьажвина цара и Гуьржехула. Гуьржийн Ӏедал кхуза дуьхьал деана цара, Тбилиси ваха а вигина, юха цигара Москвана, Шереметьево дӀахьажвина иза. ДӀахьажо кечвина кхин цхьаъ ву моьттуш ву со Германера. Цунца перепутать вина моьттуш ву со. ХӀаъ, важа Албаков ву моьтту суна Германера. Ву, Албаков ву. Цхьа петици яийтинера соьга тахана. Дукхах дерг проблема хӀун ю, оцу къайлаха Ӏедало стаг кхераме ву аьлла, и сацам бина меттигаш-м дукха ма евзий вайна. Суна йина, масала, Польшерчара иштта и сацам суна бина. ТӀаккха цара и беш буй, цара и бинчул тӀаьхьа цаьрца и къовса ца лой, ну, цхьана агӀор, шайца и къовса мегар долчу агӀор, цара и ца дой, хаьа вайна, оцу хӀокху пачхьалкхашкахьа кхеран низамашца иштта лаьцна ду иза цара, къайлаха цхьа кехат дохьуьйту цара кхеле. Оцу кхело къайлаха и деша а доьший, мегар ду дон, кхара бохучун тӀетовжа тхо олий сацам бо, тӀаккха дан хӀума ца хуьлу. Цундела иза-м цхьа керла хӀума дац, цунна керла хӀума хӀун ду? Цара цунна тӀехь йина йолу, кхидӀа и дӀахьажош цара цунна тӀехь йина йолу харцо ю иза, дӀа а вигина, оцу камера чохь тӀетаса хӀума йоцуш, тӀера ша йолу бедар хьа а яьккхина дон цхьа полиэтиленовый дон цхьа комбинезон хуьлу дон, и комбинезон елла оцу шийла чохь цуьнга кхо сутка яккхийтина, я коьрта кӀел билла гӀайб боцуш, я тӀетаса юргӀа доцуш. Цхьа террорист аьлла дон, и тӀе а яздина, цхьа кехат а диллина, цхьа кхеташ дон цара оццул и, цунна тӀехь и харцо йина юха цул тӀаьхьа, оцу стагана кхерам балахь, бацахь, и дӀахьажор дац. И ду-кх дон, цхьа муьлха-муьлха пачхьалкхехь хуьлуш хӀума дац, хӀинца иштта долу хӀума дуй. Цунна шаьш шеко шайн йолушехь, масала, шайн доказательстваш, уверенность йоцчехь, цара дӀахьажор цхьа билгало, цхьа бахьана го суна цхьаккха. Иза Россия дӀа а вахана юха веана хилча, дуьххьара убежище яьхначул тӀаьхьа. ТӀаккха уже шаьш дӀахьажавахь а, кхин хӀума десехь а, цунна цига боккха кхерам уже боцучарех ву яра аьлла, оцу хӀуманна цхьа уверенность йоху царна. Масала, цара дӀа а хьажийна, вукхара сразу же хьа а лаьцна, цунна цхьа таӀзар динехь, тӀаккха мелла а решение принять йинчунна цхьа минус хир дара. Конечно, цунна хила долу таӀзар-м хир децара цунна, делахь а шена жимма минус хир, а жимма озалуг хир вара иза. Амма, масала, ша саг Россия, кхуза цӀа дуьххьара хьавеначул тӀаьхьа юха цӀа а вахана, юха вена хуьлу-кх. ТӀаккха кхерам хьалха санна боккха ца хуьлу церан. ДӀахьажо, цхьа кхечу бахьанашца, цхьа кхечу шеконашца хьажош ву цара ван, но яра хӀума бахьана долуш, ну, хӀума дац, кхин боккха кхерам бац олий дагадогӀу-кх царна, масала. ТӀаккха юха ас дукха хӀунца ас, сайн цхьа важный хача ас хӀунда дуьйцу хаьий шуна, дукха наха кхуза, инзаре дукха наха шаьш юха ца баханошчехь даже, шайн ради Дублин тӀера яккхар дуьхьа. Кхуза Ӏашшехь, цхьа из одной страны в другую хьабаьхкина къовш. Шайн Дублин тӀера яккхар дуьхьа цӀа а бахана юхабаьхкина шаьш Россия аьлла. Иштта а хӀума дийцина кху Ӏедалиг. А дуьххьара а идея мичара яьлла ю ас дийца? Азулянташ шаьш придумать йина цхьацца идеяш ю, мичахь хӀу обойти дагадара техьа шаьш бохуш хийла. Но яра хӀума, масала, азулянташ шаьш придумать йина идея яц ас. Наоборот, яра адвокаташ подсказать йина идея ю, настойчиво адвокаташ. Яра де, яра де, яра де аьлла советовать йина. ТӀаккха юха делахь цо бохучу гӀуллакх хир децара те аьлла адвоката на поводу вахана первый чара ас дина. Ткъа церан ас гӀуллакх хилла, гӀуллакх хилча тӀаккха тем более тӀаьхьа тӀебогӀучара с большим удовольствием, аха, оцунна Дублин иштта тӀера яьлла, вукхунна тӀера яьлла, вукхунна тӀера яьлла. Хала далехь а, яра дича ахь просто переждать дичхьана, хьо цӀа а вахана юха вена аьлла ахь. Цхьа масала, цхьа поддельный билет эцна, я кхин эцна, цӀера цхьа справка яйтина, цхьа хӀума дечхьана, хьуна Дублин тӀера йолу, а хӀунда ца даш ду шаьш аьлла. Просто инзаре дукха нах дина, ас настолько дукха нах дина, что цхьана хенахь боккъала а лаьхьа ца лаьхьа ас де бохуш, суна сайн советовать дечу хенахь дагадогӀу суна, со категорически чӀогӀа дуьхьал вара оцу хӀуманна, суна ас чӀогӀа минус хатар сайн, как это. ТӀаккха ас до этого мел дийцинарг харц ма хуьлу, со цӀа а вахана юха ван. Суна кхераме ца хилча, тӀаккха ас убежище йоьхучу хенахь. Ас дийцинарг яри цхьа цхьанна ма ца догӀу. Ладно, кхидӀа долу хасташка по мелочи нах ца дийш, ца валла дуьйцу олий дуьйцар, хьавена некъ изменить бо цхьа жимма кхидӀа до, но основной базисный, хьайн фундаментег йолу харцо ма хуьлехьа, цӀа а вахана юха вена аьлча. Ну, дукхачарна это пойти дина, и ас цаьрга пойти дайтинарш адвокаташ бу, адвокаташна подсказать динарш, ас Ӏедал ду, ас хӀун ду, цара динарг, чтобы в случае чего шайна дӀахьажо, шайна атто баккха дина-кх цара ас. ХӀунца муьлхха там правозащитникаш а хӀу олехь, ас хӀунда хьажийра, ас на верную смерть ма вахийтира аша, масала, царна цхьа хӀума олу-кх. ХӀе, собар де, ас цӀа хьа а вена. Ша вер кхерам бу цига бохуш. Юха ша, юха цӀа а вахана. Юха шозлагӀа юха вена ву, тӀаккха, всё, кхаьрга уже цхьанна правозащитники, цхьанна яхат дац царна уже шаьш хӀун дина аьлла. Просто шайна даже подозрительно хетча даже вахийта бакъо ю шайн, после этого ара ду-кх цара, масала. Дехам дийци ас иштта сайна хайтаг дӀа аллуш. Валлахи, и гӀуллакхаш дуй, кхераме ву бохуш долу. Суна хезна долу, иштта нах кхераме бу аьлла, хӀокху интернет чохь нахала долу гӀуллакхаш, тӀаккха Томсо гӀуллакх. Ша дерг иштта ойла йича, сан сацам хуьлу-кх сан, ма чӀогӀа хала дац-кх стаг кхераме ву ала. Ма дукха хӀума ца оьшу-кх. ХӀинца хьан боккъал а цхьа хьуна елла цхьа тховкӀело ца хуьлу хьо, кхерам бу аьлла цхьа дика хьо ларвеш тховкӀело эр ду-кх вай, уровень защиты. ТӀаккха эццан, хьо кхераме ву аьлла цара сацам бинчул тӀаьхьа, хьан мел чӀогӀа интеграция елахь, хьо мел болх беш велахь, хьо мел ахча доккхуш велахь, хьо араваккха цхьа а хало йолуш хӀума дац царна. ХӀунда аьлча цхьа бехктакхаман гӀуллакх дац цара хьуна дуьхьал деш дерг. Цара шайна хета олу иза. Цара и хета аьлча, миграционный Ӏедало, урхалло, царна тӀе а товжий хьоьгара и кехат хьадоккхуш ду. ХӀокху Германехь долу хьолаца хаьа суна иза, хӀунда аьлча церан къайлаха сервисо сацам биний, Эцу миграционный Ӏедало цкъа а шайгара кхин сацам бийр бац, вай дуьйцуш долу Ӏедал хӀинца кехат хьалуш берш бу шуна, вай Министерство по делам беженцев яц юьйцург, амма уьш а бу вукхерга хьожуш. Амма эцу Министерство по делам беженцев шайца ницкъ бу церан нагахь санна хӀокхара иштта сацам бинехь а, цара тховкӀело ло шайн лиъча. Церан сацаман дуьхьал боьлху уьш, хӀунда аьлча церан керахь церан царний тасаялийта эр ду-кх вай, церца къовса ницкъ бу церан. Амма и кехат хьалуш йолу урхаллаш ю уьш дукха пачхьалкхаш, Германехь а суна билггал иштта ду иза. ХӀора эцу латте гӀала, Gemeinde, община олу цунах, оцарна юкъа йогӀуш ю уьш. То есть местное самоуправление. Оцарна юкъа йогӀуш ю иза, цундела уьш вукхеран бага а хьаьжна бу. Цара хӀан-хӀа аьллачул тӀаьхьа шайгара цара цхьа гӀуллакх хьо тӀе а кхайкхина, талла а теллина, делахь хӀокхара яра боху. Амма хьо хӀинцалц ва ма вацара, хӀун ду теша цигахь? Хьоьгара кехат хьа ца даккха цхьа бахьана дийр дара оха. Цкъа а и хӀума эр дац кхунна. Вукхара аьлли хӀокхара. ТӀе кӀел куьг яздо, и кехат хьаузадо-кх. И важа вай оцу Австрера хьахийна долу гӀуллакх юкъахь, и хӀума ду моьттуш вац шуна со. Цкъа вахана хьо веана аьлла, Дублин тӀера яьккхийтина бохуш, и хӀума. Оцу Мемориала яздина информаци юкъахь суна ца гира иза. Аз вац, оха Германера ву меттиг чу со цкъа вахана юха веана. Дуьххьара веначул тӀаьхьа. Иза хила мега. Оцу Германера волчун хьолах дерг ца девза суна, боху, иза тховкӀело йолуш хир вац иза, ваций? Цунна ас иштта полностью внимательно ца дийши, цунна уже выписать йина ю меттиг чу со, цунна назначить йина дата йолуш, депортаци егга ю аьлла, иштта цхьа хӀума ду-кх цунна цара цуьнга дуьйцуш. Ас бохург-м цхьа кехат хьа а даьккхина хьал ма дац цунна, кехат делла а дац цунна хьахийтарехь. ХӀа, доцучух тера ду, хӀа. ЦӀаккха внимательно Ӏа ца доьшуш, суна точно ца хаьа, но хьан хаттарехь цхьа 10 шо хьалха хьа а веана юха, кхин шена кехат ца деллера аьлла, юха цкъа а вахана, юха цӀаккха юха веанчух тера ву-кх аса юха. Ну, шозза кехат далаза ву-кх аса, хьан гурехь. И важа Австрера нагахь цкъа а вахана юха по воссоединению семьи хьавеана хила ву-кх иза. Цундела цунна цхьа тховкӀело хила а ца хилла шен. Важа вид на жительство царна Ӏийна иза вукхара. Кхераме ву аьлла дӀакхайкхинчул тӀаьхьа. Со ма аллара, цундела иза кхераме ву аларе, и ша процедурах цхьа цецвала хӀума дац цигахь, цара цунна тӀехь йина харцо ю. ХӀа. Оцу хӀумано дон чӀогӀа вон прецедент ю-кх иза, дуй цхьа. ХӀа, тумсо ас юха запутаться дина меттиг чу хьан суна цкъа Австрера ваг цкъа вахана хила вац аьлча, суна тӀаккха Германера ваг хила. Ас ший еша а ешна тоже сан коьртачу путаница хилла. Яра Австрера ваг, значит, по воссоединению юха веана валехь, яра вахана делахь, цкъа ваханарг. Германера чохь дерг дара суна ца хаьа. Цкъа а вахана, юха по воссоединению юха вар, аз юха цунна ошибка ала гӀерта цунна. ХӀа, ну, ас бохург-м хӀокхунна, и цхьа Дублине и система яц хӀокхунна, хӀокхунна вообще убежище кейс яц. ХӀокху хӀара шен по воссоединению хьа а веана, кхузахь шен доьзал болу дера иштта легализоваться дина Ӏийна яра. ХӀокхунна вообще кхин ситуаци ю. Цундела боху ас цунна, цара и дӀахьажор, оцунах цецваьлла хӀума дац. Кхераме ву алар иза цхьа цецваьлла хӀума дац. Цецваьлла дерг цара и цунна тӀехь йина йолу къизалла яц. И ю-кх чӀогӀа вон прецедент. Ну, хӀунда кхеран, масала, даже отдалённый кхеран подозрение ма ецахь, террорист аьлла кейс хуьлий, тӀаккха любой къизалла ечух тера ду-кх цара. ТӀаьхь-тӀаьхьа кхин вукхо хаьа, кхара хӀун до ца хаьа. Хотя цхьадолу хӀуманаш тӀе вроде бы гуманне бовлуш хӀума ду кхеран, масала, цхьана хенахь хьо даже цхьана за мелкое нарушение хьо лаьцна шаьш валехьа, Хьо иштта наплевательски, хьо относиться деш вале шаьш гича хьуна даш шаьш таӀзар доцург гича, эггара шайна ердаг ма ду шаьш хьуна олий хӀуттарен цара. Цхьа эггара хан йоццучу хенахь цхьанхьа, хӀотта доццучу цхьанхьа буьйсанна 3 даьллачу хенахь кхоссар цхьанхьа вокзале хьо. То есть кхин а задержать вина хьо дийнахь. А до следующего дня хьо держать а ца веш Ӏуьйранна, чтобы нормально дӀахеца. Где-то цхьанхьа 3 даьллачу хенахь хьо цхьанхьа Ӏакхосса, Ӏа лелаш транспорт йоцуш, цхьа а хӀума йоцуш. Оцу метте там шийла хуьлу я погода ца хуьлу, хьо этим наказать воккху цара. Я имею в виду простой беженец хулар, я граница нелегально тӀехваьлла саг хулар или без документов лаьцна хулар. Дукха часто применять еш наказание яра, причём дукхачара, дукха разный Ӏедалш, Голланди, Бельги, немцаш, практически массара а яра. А хӀунда хьадийцарехьа, аза ца магош тӀедехкина кхайна. ХӀунда аьлча иштта оцу хенахь Ӏакхуьйсина волу сага, цунна самоубийство яр кхерам бу аьлла. Иза запретить делина аьлла хезна-кх суна. Иза нагахь санна бакъдалахь, оцу цхьана хӀуманна тӀе ма гуманне бойла уьш. Особенно доза хуьйцуш волу саг вуй, оцунна часто еш наказание яра цара иза. На границе дӀадехьа кхуссуш, хӀума именно буьйса юкъанна саг Ӏакхоссарх цара. Иза хӀинца кхин дагдац шаьш аьлла, иштта тӀелаьцна ду боху кхара. Хьан юха масала цхьацца лагерь ю для беженцев. Цигара волелларг масала ара воккху лагерера. ТӀаккха совсем цхьа леттий, цхьа иштта, цхьа цаьрга хеттича, латарий, цхьа агрессий, цхьа гуттар йоккха нарушение яра иза. Иштта хӀума динарг а буьйса юкъанна ара воккхура. Масала, дукха а баьхна меттигаш хаьа суна. А хӀинца буьйсанна ара ваккха бакъо яц аьлла. Иза лагерь чуьра дӀадихкина. Буьйсанна саг ара воккхехьа, иза до утра он может не дожить, шен иштта а дарвелла, оьгӀазгӀа вахана. Цо самоубийство яр кхерам бу аьлла. Видать, дукха нах йинчух тера ю самоубийство, уьш цундела дӀадихкинчух тера ду цара иза, масала. И цхьа дукха чӀогӀа дарвелла, летта шен сий ца луш верг-м цара Ӏедал кхайкхина, Ӏелиг дӀавоьдуьйтург хир ву цара. Иштта буьйсанна ара ваха бакъо ца еллехь, Ӏуьйранна ара воккхур хир ву цара. Ву, ну, хьалха буьйсанна только так дукха ара бохура, а Ӏедало, а хьакхайкхича, Ӏедало дӀа ца вуьгура. Ӏедало цо уже дина даьлла цхьа хӀума хила деза, чтобы дӀавига, цхьа доккха хӀума. А уьш вовшах тийсабелла, масала, цара цхьаммо вовшах пӀелг хьажийна, окхо суна ер дина, вукхо важа дина олу показанеш луш яц. ТӀаккха Ӏедало хӀума а ца до. Цара вовшах луш показанеш ецахь, Ӏедале цхьа Ӏадал хӀума дац цхьанне. Ну, конечно, цхьа йоккха повреждение елахь, цхьанне корта бохийна, цхьанне ког каг бина цхьа далахь, тӀаккха-м цхьа дагадо цара. А так Ӏедало ца вуьгу саг дӀа. Томса Асланбек вай бохучунна тӀехь цхьана дари дайша са, нагахь санна бакъволу иштта цхьа хӀума дан а дина, инзаре лагерь кертахь со волчу хенахь дагадогӀу суна. Цхьа хӀитта а хӀиттина, хаза нехан санна цунна могушалла гала а яьккхина ца хуьлу, цо хьуна дуьхьал кехат а язйина, иштта хӀума дац, цхьа Ӏедало дӀа ца вуьгура. Вуьшта и ша лагерь цхьа гетто санна меттиг лорара цара. Цхьаъ хилча хьа а богӀу цигара, долу хӀума дуй, и сацдан хьабогӀура уьш. Амма вуьшта цу лагерь кертахь хӀинца цхьа тасавелли, дӀатасавелли цхьа хӀуманаш хилча дуй, иштта цхьа стаг дӀавигар тӀаьхьа цигахь и хӀинца аренца санна, кхечанхьа хӀинца пачхьалкхе урамаш тӀехь низам догӀича муха хир дара? Иштта и низам лардайта, и низамах цхьа жоп деха эр ду-кх вай. И лар ца дича, и хӀума дацара-кх цигахь. Лагерь кертахь иштта болх ца бора, амма ара-м ца воккхура лагере, цхьаммо ара ца воккхура. Цхьа 15 шо хьалха, 20 шо хьалха араваьккхина а ца Ӏаш, араваьккхича яхьало керта гӀолваьлла хьан юха чу вогӀу ма вуй. Машен чу а ха вай цхьанхьа соседний гӀала дӀа а вуьгий, вокзале Ӏакхоссара. Ӏедал къиза догӀура тхо долчу. Я АллахӀ, Дела, суна схьаэцахь танки, вертолёт йоцург ша яга хьаяьлла йоцу цара цига. Цхьа хӀума хилча. Амма цхьа хӀума билгалдаккха деза. Цара нагахь санна Нохчийчуьра цхьаъ дича, дӀавигар вара аьлла хета суна цара билггал. Суна дӀабуьгуш берш хӀун нах бара, цхьа хӀума лачкъийна арахь, гӀалахь, масалан, цхьа туьканаш чохь цхьа хӀума лачкъийна нахе уьш дӀабуьгуш гинера суна. Уьш лагерь кертахь цхьа вовшах тасабелча, амма бахара Асланбек, цигахь цхьа заявление ца яздора. ХӀунда аьлча кхин башха заявление язлой хууш нах бу аьлла ца хетара суна. Ӏаьржа берш бара цигахь, аса нехан санна шорта, церан а дуьйлура шайн вовшах юкъахь цхьацца дойнаш. Иштта цхьа Ӏедало дӀа ма ца бигира уьш. Аса не то что заявление, хӀинца лагерь чуьра белхалойчунна лаьхна масала, чуьра масала, я директоран а лаьа, я саг уже кхунах бале вар гу яра, я буьйсанна витехь, до утра цхьа шина юкъе дов даьлла, ворш, допустим, ворш сторона отомстить даза Ӏа гец аьлла шайна хеташ хилча. Ӏедал хьакхайкхина, яра дӀавига, яра кхераме ву аьлча, вуьгу вац шаьш. Муха вуьгу вац, яра кхераме ву аьлча? Шуна аса кхераме хетарах тхан бакъо яц, цо дина хӀума ца хилча. Я цо конкретно яра шена дина аьлла, я шена тӀекхойкхуш стаг хила веза, юкъо шена угрожать дина ша вел заявление яздеш. ТӀаккха шуна аса тарделлера аьлла, ца вуьгу оха, яра бахьана долуш кхин кхайкха а ма кхайкха олий, йогӀузга а бахана дӀабахана меттиг ю-кх масала. Или, например, къаракъ меллера аьлла масала кхойкху. Къаракъ мелча, лагерь чуьра устав ю цара, лагерь чуьра закон ду цара дохийнарг. Церан мала бакъо яц лагерь чу. Амма Ӏедал закон цара доха ма ца дина. Мел ву иза, бале валар кхерам ву иза, дера ву иза, короче, оьгӀазге ву иза. Тхан лагерехь дара иза, къаркъий, иштта спиртной напиткаш ю, уьш чу ян мегаш яцара цига чу. ТӀаккха цхьаволу белхалочун метта, масала, цо закон, лагерный закон как бы нарушить йина цо. ТӀаккха кхана ламе аса ара воккху, масала, но кхане ламе тӀекхаччалц датта ца лаьа цунна. Ӏедалиг телефон тоьхна, цаьрга хьакхайкхина, уьш дӀавигийта лаьа цхьаволу белхалочун. Вукхара. Вуьгу ма вац ахь, пачхьалкхан Ӏедал закон цо дохийна ца хилча. Ну и что, боху вукхара. Мел ву аса, и, возможно, дера а ву аса, возможно, хӀунда цхьанне коча гӀо ву аса, но цо пока дина хӀума дац. Шайн бакъо яц аьлла, вукхара дӀа ца вуьгу. А кхеран буьйса юкъана лагерь чуьра араваккха бакъо яц. ТӀаккха терпеть ван веза кхеран аса до утра. ТӀаккха Ӏуьйранна ара хьан воккхуш ву иза? Юха и полици кхайкхамца полицига ара ваккхийта ца веза иза Ӏуьйранна? ХӀа, Ӏуьйранна уже шен законный директоро, масала, шен уже шен хьакимашца связаться дой, и шега решение йой. Но Ӏуьйранна директоре ара ваккха бакъо ю аса. Буьйсанна ваккха бакъо яц. ДӀаваха меттиг боцуш, транспорт йоцуш, цо самоубийство яр кхерам бу. А Ӏуьйранна араваьккхича, цо юха хьала а вахана, коьрта Ӏедалиг, юха цхьа кхин лагерь хьайоьхкуш ма юй, и до вечера уже опять цхьана тхов кӀел хир ву аса. Но просто окху лагерь чуьра араваккхар ду цунна, кхин хӀума хир дац. Масала, цо аса Ӏуьйранна аравала аьлча, дуьхьал волий, тӀаккха-м уже Ӏедал а кхайкхина. Уже Ӏедалиг ара ду яр тхан лагерь чуьра аравала аьлча, араволуш вац, а оха яр араваьккхина. ТӀаккха нуьцкъара уже Ӏедало аравоккху аса, масала. И бохург дара сан, иза дуьхьал веача, масала, ша ара ца волу аьлла, тӀаккха полицис аравоккхуш вуй? Ву, тӀаккха-м ву, тӀаккха-м ву. Юха иштта дуьхьал ваьлча-м, юха лагереш ма ю шина тайпана, масала, Красный Крест лагерь юй. Иза интересно ду шуна дӀахаош, дукха нах яц, масала, Бельги, Дани, кхин мичахь ю ца хаьа суна. Нагахь санна Красный Крест лагерь елехь, цара Ӏедал а кхайкхина, иза ара ма ца воккху, только если иза леттий, цхьа агрессийный, цхьа кхечанна цо опасность применить йинехь. Но цунна процедура сеци-кх, масала. Цунна уже всё, негатив йина, пачхьалкхе чуьра аравала олу-кх дукхачаьрга. Хьайна лаьа нелегалом Ӏе, хьайна лаьа переждать де, хьуна тӀаьхьа юьтуш Ӏедал дац, но процедура сецна, и всё, хьуна луш йолу, как бы, финансирование сацийна-кх коьрта Ӏедало. А в этом случае Красный Крест хӀун олу? Всё, хьан финансирование сецна, вале аравала олу. Цо ша ца волу олий, нуьцкъара Ӏедал а кхайкхина араваккха бакъо яц Красный Кресте. Хотя местный Ӏедало цуьнга араваккха боху, но хьаллагера Женевера Ӏедал дуй, цара иза ма ваккха боху. Аса аша воккхехьа, или местный Ӏедало шун аса араваккха аьлла, аса бахьана долуш цхьа ницкъ бохьа, оха вообще оцу пачхьалкхаца къамел тӀаг дац, Красный Крест вообще аннулировать йи оцу пачхьалкхера аьлла. Иштта жёсткий ду, нуьцкъара саг ара воккхуш. Цундела иштта бахьана финансирование сецнера аьлла Красный Кресто, но информация оцу чуьра азулянташна къайлакхоьхьа, аса цаьрга дӀа ма хайта боху. Аса дӀа ма хайта, масала, аса дӀахьо цхьа а ара а варг вац шен негатив ечу, масала. Видите? ТӀаккха ара вала бохуш, цунна тӀе а кхойкху цара. Хьан финансирование сецна, хьо хӀинца уже как бы на средства уже Красного Креста Ӏаш хуьлу иштта волу саг, Ӏедалгара хьалуш хӀума а йоцуш. Ара вала бохуш, тӀе а кхойкху, къамелаш до, хьо ара ца волехь, юха, ну, аса дуьхьал ваьлла, цхьа шина кӀиран, кхунна кӀиран аса дуьхьал ваьлла, дӀаӀайта тӀаккха юха. Ну, делахь дӀаӀе хьайна олий, кхин даьлла ши кхин цунна хӀума а ца олуш, цхьана ахшара аса терпеть а вай. Юха делахь заново процедура дӀайоле, шаьш гӀо до цунна, хӀунда аьлча шаьш заинтересованный бу уьш цунна финансирование хьан юха йолаялийта. Шаьш гӀо до, цхьа а платный адвокат лаца ца веза, хӀума дан ца деза. И процедура дӀа юха йолу-кх. Но аса дан почему-то каждый 10-й, каждый 20-й чоме ца доккху аса. Вукхарна аса дан ца хаьа, информаци церан яц, царна хьахарш тӀе кху ду цхьа кхечу лагерера. Иштта финансирование сецна ара вала аьлча, оцу ша ара ца волу олий, тухий вукхара Ӏедал хьа а кхойкхий. А Ӏедалига-м хьан уже ара ца волу аьлла бакъо яц. Ӏедалига, в смысле, полицера Ӏедалига. Полици юьйцу цаьрга ахь. Просто дашаца дуьхьало йохьу, хьо дуьхьало йинарг ву, цара ницкъ применить бага бу хьуна. Царна дашаца дуьхьал хӀума ала бакъо яц полицейскийчун. А лагерный, масала, директор хулар, кхин хулар, работник хулар социальный, царна, по крайней мере, дашаца ахь дуьхьало йира аьлла, цхьа а преступник вац, тем более ахь бохуш дерг хьо агрессия еш вац, просто ара вала аьлча, ара ца волу хьо. И дӀа вуьсу хьо, масала, хьо Красный Крест лагерь чу валахь, вуьсу хьо, вукху лагерь чу валахь, ца вуьсу хьо. Иштта интересно хӀума ду. Дукха нахана даржо йиш йолчу информаци яц, иза вай нахана дӀахаийча дика ма ю иза. Вай иза-м шас, иза-м цхьа лайфхак информаци ю, в основном. Хьахийтар я тӀаккха и Красный Крест лагереш гӀолехь йолчунах тера ду-кх? Оцу цхьана хӀуманна гӀолехь ю, а так цхьа жимма финансирование, цхьа жимма гӀийла ха а йолуш, чуть-чуть слабее ду цхьадолу хӀуманаш. Но нагахь санна оцунна ара вала аьлла, цунна, например, процедура сецна цунна, из-за Дублина сецна, или даже Дублин дӀа а яьлла, вуьшта негатив шена а сецна цунна процедура. Юха заново цхьа ха а яьлла, всё равно юха уже кхузалох, диъазалох пересдаться деш меттиг ма йогӀу, масала. Вот иштта нагахь санна дахний саги гӀуллакх. И при этом цунна лагерная жизнь ма яц кхин баш зиза, не всех это устраивает. Цхьаволчунна шен цхьа гергара нахий, шен ваха меттиг балехь по-чёрному болх бина дӀаваха лаьа. Но нагахь санна лагерная жизнь цунна устраивать еш, цунна аса Ӏе лаьахь, иштта сагана дика информаци ма ю аса. Аса дӀайийшича а цхьаволчо хьайга прямо дӀа аьлча, ага, дуй техь бохуш, сомневаться до, ши кхара ара вала ма боху, кхара ара ца волехь, хӀунда хӀун хир ду бохуш. Во ара вала хьоьга бохучул дара, просто шен тӀедиллинарг чекхдаккха гӀерташ ву, собар де, хьоьга тахана ара вала боху цо, кхана хьо наоборот, юха хьан гӀуллакхе хьожург ву хьуна аса. Хьуна, чтобы финансирование хьаяккха. Цхьа жимма сатоха хӀума дац, эхь дац хьан царех. Шен болх выполнять шу. Действительно, цунца дов, уьш массо а шен дуьхьал бойлуш, директорш, ассистенташ массо а шен дуьхьал бойлуш, хӀунда ша таким образом муха Ӏаго олу, цхьа хала хуьлу сагана морально. Но цхьа хӀума ду, цара ара вала олу, каждый день олу, при этом нуьцкъара ара ца воккху, ваккха бакъо яц церан. Женевский Ӏедало запретить йина царна аса. В этом вопросе местный Ӏедалан подчиниться дан запретить йина Женевский Ӏедало. Полици кхайкха церан бакъо только если цо агрессия применять еш хуьлехь мем. Цуьнан процедура сецнера, финансирование сецнера аьлла, араваккха бакъо яц. Ну, интересно хӀун ду хьуна аьлча, ас гӀазкхийн маттахь я дуьйцург децара, я дийца бакъо яц. Дийца бакъо яц хӀун бохург ду, Асланбек, хӀинца, масала, дерриг процедура ма ю ахь юьйцург, ну, тӀаккха хьайн дийцича Ӏедал гергахь хьуна цхьа а таӀзар дан бакъо хила йиш ма яц иза? Ну, дуьйцу дац аьлла, тӀелаьцна хилча, тӀаккха ца хуьлу-кх бакъо. Дуьйцур дац аьлла, и тӀелацар муха ду тӀаккха, тӀаккха ма хуьлу иза? информаци къайлаяхьар ца хуьлу тӀаккха, иза и дан йиш ю тӀаккха низамехь? Ю, масала, е болх бина хилча или болх беш хилча, хьай болх бар бахьана долуш хьайн карийна информаци йийца бакъо яц-кх хьан. Со кхетарехьа, оцу Красный Крест хьаькамаш, цара могуьйтур дац, хезна, уьш Ӏедало хӀума эр дац, и дийцинера аьлла. Оцу Красный Крест хьаькамаш цхьа балхара дӀаваьккхина, я цхьа таӀзар дийр ду. ХӀаъ, хӀаъ, оцу царна церан как бы низам духарна хир ду-кх, цхьа доккха таӀзар-м хир дац, иза бахьана долуш хьал цхьа спецслужби, цхьа секретный, цхьа гуттар а хӀума ма дац иза дам. Со кхетий хӀинца цунах, иза казус йолчунах тера ду иза церан. И цундела дон иза кхин балха тӀехь йийца езаш информаци яц, и къайлаяьхча цхьа а хӀума низам дохош информаци яц иза, цундела и казус йолу дела, и ма ала, бах цара шайн белхалошка. Бах, бах, и царна, масала, хӀинца оцу лагерь чуьра цхьа ара ца волуш дуьхьал волу-кх, уже, масала, директорна хаьа цуьнга цхьаммо иза дӀадийцина олий. Ну, хьадийцина ца хаьа цунна, иза доказательство яц юха, ну, хӀума дац-кх олий, иза дийцинехь а, хӀинца иза дийцинарг мила олий, расследование а ца боьлху уьш, цхьаммо дӀа ца дийцча, короче, цунна мичара ховр ду иза. Ну, хотя, возможно, цхьаммо, цхьа предыдущий азылянто дийцина хила мега цунна иза. Ну, вероятность йоккха, что белхалочо дийцина. ХӀунда аьлча предыдущий азылянто чо иза цунна дийцинехь, цу балхана уверен хир вецара иза, хӀа, хьалха чекхдийла а хӀуманаш, а хӀинца чекх ца дийла аьлла. Всё равно цхьа задний лур цо. А кхуза задний ца луш, иза дуьхьал хӀунда волу, шен уверенность йолу дела ма волу иза. А уверенность цунна хӀунда ю, цунна уверенность цхьа уза аьлла, цхьа шозза, кхуза ахь убедить вина, ме саг уверенный ца хуьлу. Сага шен отход уже лаха волу, хӀа, хӀинца тахана ца воккхахь а, кхана кӀира даьлла, ши кӀира даьлла ша ара воккху, олий шена уже меттиг лаха волу саг. Кхера, меттиг лаха волавеллачул тӀаьхьа, юха вукхара а цхьацца подсказкаш йо, кхин а до, важа до, цо хӀун лоху, ма лоху. И чем больше цо меттиг лохуш ю аьлла, мелхо давление чӀогӀа хуьлу цунна. Вуьйтина. Особенно кхин цхьа хӀуманна а хуьлу, масала, отпроситься а дина лагерь чуьра дӀа юха цхьаболу нах. Задолго шена де тӀекхачале, араволуьйтуш де тӀекхачале. ДӀа юха. И если часто дукха дӀаихна волу саг вуй, цуьнга олу: «ХӀей, собар де, хьо ваха меттиг яц боху хьайн. Кхуза оццул дукха отсутствовать ма дина ахь, отпрашиваться а деш». ТӀаккха ю хьан ваха меттиг бохуш, давить, шайга выдавить валуг ву аьлла хеттачуьнга, давить чӀогӀа гӀо цара. То есть давить боху ду, морально давить вокху, всё равно ницкъ Ӏедалан ца кхойку. ХӀунда аьлча цо мел чӀогӀа отпрашиваться динехь а, всё равно ала йиш ю цунна: «ХӀей, собар де, со цхьана хенахь цхьа гергара нах бара оха метте Ӏаш, а уьш шаьш а хӀинца боцуш бу или церан шаьш а, шай а хӀинца меттиг готъелла, хьалха санна дац гӀуллакх, хийцаделла», ала йиш ю цунна тӀаккха а. Но всё равно цо мел дуьйцучух ца тешаш, давление каждый день, через день хьан тӀе кхойкуш, шина-кхоана сахьтехь, вукхара шайн болх бу-кх аса бе аьлла цаьрга. Местный Ӏедало бе аьлла, Красный Кресто ницкъ ара ма ваккха аьлла, но местный Ӏедало цунна хӀуъу де, короче, аса араваккха, давить ве аьлла-кх цаьрга. И цундела аса кхин цхьа баш чӀогӀа аса араволу аьлла гӀерташ шаьш бецехь а давить вокху цара. Но шен уверенно, шен уже, шен цхьа информаци а йолуш, чуьра белхалочо масала елла, воккха вац хьан, са ма гатде бохуш, подбодрить веш. Шен саг ца хуьлий масала, выдержать ца до, морально дӀавоьду цхьаволчунга. Да, иштта цигахь волу и азулянт. Ну, масал дала ду-кх вай, нохчи валахь. Да, оцу нохчичуьнга хьааьлла кхета хир ма буй, что цигахь оцу лагерехь болх беш волу нохчи белхалочо аьлла хир ду цуьнга, я, масала, цхьа афганец валахь, афганцо аьлла хир ду олий. Йо, иштта шайн белхалочунна цхьа тӀеӀаткъам ца бо цара? Ну, гуьйан, церан доказательство ца хилча, цара даже вопрос а хоттуш дац цара, эрна хӀунда хоьттуш ду иза. Доказательство если ецахь, и даже если хилча, юха бо хӀораммо, хӀора шен-шен къоман нахана оза безам, всё равно бага, база Ӏаг боцийла хацан. Цхьа явно, откровенно гуш лаьттачехь, оза безам ма бе боху цара. Къайлахь уже нах хӀу лелорг ду, церан кара дан ма дац и, дан хӀума ма дац и церан. Цхьа явно, откровенно хьо оза безам беш хуьлехь, тӀаккха бакъдеш, ю цара взыскание, масала, хӀунца, цхьа азулянт машен чу а хавина, цхьана дӀавига йиш яц, тӀаккха юкъера ахь нохчий там машен чу хаваш, кхин ца хаваш, дӀавуьгуш, хьавуьгуш, ахь хӀума леладахь. Аса дӀагучудолехь, аса дезаг дац, аса там йоккха нарушение ю аьлла балхара дӀаваккхал хӀума ду, цхьа уза гучудолехь. Опять-таки, нагахь санна хьо цара ца ниттош валехь, аса гучудаьллера аьлла, шайна просто ца дезалехь, хьахайту дӀа а вукху вац. И муха боху, хьайн машен чу хаа йиш яц иза? Я муха, масала, хьо цхьана воьдуш ву, туькана воьдуш ву, и ву туькана воьдуш, хьо хьайн цӀа воьдуш ву, иза дӀакхета, ва цу некъа ца уьттуьг, и чу а хавина, оцу туькана вига йиш яц иза? Иза категорически запрещено ду, причём запрет окху 10 шарахь, хӀора шарахь хӀинца кхин цкъа гучудолехь, аса динарг балхара дӀавоккху ма бохуш, всё равно нах чу хуьйшуш болуш ю, хӀинца гучудолехь дӀавоккху бохуш, хӀинца уже окончательно бакъдан дезаш. Последний раз цара дукха чӀогӀа дийцина, массо а кхерам белла. ХӀинца особенно чӀогӀа уьш хьанна кочу боху, балхара цӀа воьдуш волу саг вуй, шен цӀа воьдуш. Цунна царна азулянтана цхьанхьа по пути ма хуьлий, цунна автобусана ахча лучул, чу белхочо царна ша аса метта дӀавуьгу вецара ахь олу. ТӀаккха отказаться ца дан, ахь дӀавуьгий, всё, нарушение ю аса. Масала, ахьа цхьа къайлахь, хьайн цхьа тешаме волчуьнга хьаллаге делахь, собар де, кху лагерь хьалха хаттахо чу хаа вац аьлла, ахь цхьа хӀума олий. ТӀаккха уже цхьа къайлаволу ду, хьуна тӀехь иштта цхьа секретный служба охотиться деш ма бац уьш. Иштта хӀума хуьлу. Ну, иштта хӀума вообще къайла а ца кхоьхьуш, ахь прямо наглую царна хьалха ган а гуш. Ахь леладой, масала, ну, хьуна поблажка еш могут сказать, по крайней, хьалха могли сказать, хӀинца-м строго а даьлла, вообще поблажка яц цара. Могли сказать, хьо хӀинца лелош валахь, явно оза безам хуьлу, делахь массо а лелаве, юкъера нохчий ца лелабеш. Дика ду делахь, хьал массо а лелабо хьо волавелча, тӀаккха кхин йоккхох, с одной стороны, еш нарушение ю ахь. ХӀунда аьлча хьан законо хьо вообще цхьа а чу хаа бакъо а ца ло. Общий Красный Крест законо. Я царна телефон номер яла, ну, цаьрца дистанцию держать е боху хьоьга. А местный, допустим, Ӏедалан, местный директоран или кхана, цул доккхох ду, ахь оза безам лелабахь, хотя бы оза безам ма леладе, хьайна дӀа бика хьа барк бе, тем более по пути дӀавоьдучу хенахь. Но в случае чего, новкъа цхьа акцидент хуьлехь, кхин хуьлехь, смотри, аш ша дага хьан коча дисна хьан, шаьш цхьа а хӀума отвечать дерг дац хьан, хьайн боккха бала хилар, хьайн кхерам хилар осознавать делахь олий. ДӀадуьтура цара хьалха. ХӀинца жёстко тӀедаьккхина, цхьа а я хьайн къомах, я нехан къомах цхьа а саг машен чу вообще ма хаве, телефон номер категорически ма ло. Аьлла иштта, цхьадолу хӀуманаш ужесточать до цара. Ужесточать до аьлча, аз дина аьлла, гуча а ваьлла, цхьанне а таӀзар дина гуча ца даьлла, просто цара аз дукха, слишком дукха дийца а дийцина, кхера а белла, массара, массо а сойцнакх машен чу хьалха, масала, саг дӀавигнарг уже кхин дӀа ца вуьгу цхьаммо, иштта массо а дӀакхерам белла. А цунна бахьана и сел чӀогӀа цара и ца магадар, оцу азулянтаний, белхалочуний юкъахь цхьа гергарло тасадаларна кхоьруш, цуьнан цхьа информаци араяларна кхоьруш, и дуй иза, я цхьа кхин бахьана ду цигахь? Ну, цара ер ду аьлла бахьана аьлла, конкретно бахьана Ӏа ца дуьллу, ну, конечно, уьш дукха а ду, цӀа далехь гергарло ду, тӀаккха оцу бахьана долуш, ну, информаци разглашать дар, иза доккхох ду, тӀаккха оза безам бар. То есть, ахь, цаьрца массаьрца а чӀогӀа равноправие хила езаш ю. Царна, особенно царна ган а гуш, оцу азулянташа шайна ган а гуш. Цхьаммо хьа а вина жаловаться дой оцо, масала, шечарна оза безам бо или кӀайчарна оза безам бо, цу Ӏаьржачара, аз ма олий чаще всего. Аьлла, аз хуьлехьа, ну, жаловаться динера аьлла, аз обоснованный жалоба ецехь, хӀума а хир дац, дуьйху, аз обоснованный елехь, оза безам баша а валехь. Аз нарушение ю тӀаккха. Хьо цаьрца цхьаьна гергарло хуьлехь тӀаккха хьо, естественно, ахь внутренний белхалошна юкъе хила езаш йолу информаци цаьрга дӀалуг ма юй ахь, масала, хьан цаьрца долу гергарло, хьо как бы яра белхалой вовшах шай цхьа спецслужбаш санна чӀогӀа ецехьа, шай иштта цхьана бертахь хила езаш ю уьш, оцу азулянташна. Как бы иштта цхьа два противоположных лагеря санна хила безаш бу ерш. Цхьана а хайна даже йоам яа йиш яц, масала, оцу азулянташца цхьаьна, столовочу, масала, шадерг раздельно хила дезаш ду. Иштта, ну, хотя хьалха цхьана на беседу хьай чу кхайкхича, оцу метте цхьаьна цунца кофе мала а, беседе а аза мегаш ду хьуна, но цхьа слишком тесно, цаьрца комнате чу, например, чу а вахана вагӀа йиш яц. Категорически запрещено ду ас церан комнате чу а вахана, тем более хьо цхьаъ вуьтехь. Хьайца цхьаьна в качестве свидетеля кхин цхьаъ хила веза хьо церан комнате чу цхьа проверка хӀума дан воьдуш хилча. Иштта, оцу разглашенина а ду, и юха кхин цхьа хӀуманна а ду, хьо как бы царна тӀелаьтташ ма вуй, оцу азулянташна тӀелаьтташ, тӀаккха юха, пользуясь властью, ахь царна тӀе цхьа ницкъ бар кхерам ма буй, там, харассмент хуьлу, кхин хуьлу, или ахь чем-то купить бохуш, не обязательно запугать, а чем-то ты их можешь подкупить и использовать. Ас хьоьга ца дайта, короче, аза а ду цига. Бельгехь азуль процедурехь болчарна, лагерьшкахь болчарна шорта пайдехь информаци ю кхара. Кхин йолу меттигашкахь суна кхин ца хезна, боху дича цхьа. Данехь ю элира ма суна, кхин Данехь дерг ца хаьа суна. Дани ю аьлла хезна-кх суна, Красный Крест лагереш. Точно ала хул. Ну, билггал со Польшехь хилла, лагершкахь Польшехь билггал яцара уьш. ТӀаккха кхуза Швецехь со хилла вац, амма хилларш бевзаш шорта кхузахь а яц уьш. Германехь Мухьаммад тхан нана уьш лагерехь хилла цигахь. Красный Крест лагерш яцара. ХӀора пачхьалкхехь ший-ший цхьацца нюансаш хуьлу. Бельгехь мелла а. Вайшан цхьадолу хӀума, цхьадолу хӀума цхьана пачхьалкхехь аьтто хуьлу. Цхьа мелла нюанс йолуш цхьа хӀинца вайшан Бельгехь Красный Крест лагерь чуьра ара ца вала йиш йолуш цхьа моменташ хуьлу, амма цхьа кхидолу хӀуманна тӀехь хала хуьлу. Цхьа кхин йолу пачхьалкхехь, хӀинца масала Германехь, массо а агӀор оцу Ӏедал контролехь хуьлу хьо, амма социалан дика чӀогӀа дика ду цигахь. Уьш долу хӀуманна рицкъаца, оцу стагана мел оьшург хуьлийча. Кху Швецехь, Бельгехь цига социалан дика дац, цхьана а дац, Германехь санна дика ду суна. Суна дуьйцуш Норвегехь ду, Норвегехь дика ду бах. ХӀора пачхьалкхехь ший-ший цхьацца нюансаш хуьлу. Бельги эггара, Западной Европера эггара вухох условия хетар суна лагерный условия. ХӀунда аьлча массо а лагереш ала мега долуш 95% трёхразовое питание яра кхуза хьалха. Соответственно, ну, питание яц кхин идеальный, ма-дарра аьлча, юха, аса шаьш лор бохуш, цхьана хенахь там 3-4 сом дара, хӀинца 7 сом ду кӀиран луш, кхин ахча а ца луш, хӀунда аьлча шаьш трёхразово луш питание йолу дела. А хӀума дара кхуза, окху все эти годы хьадийнера, аса хӀинца цхьа ши шо хан ю-кх аса хийцаделла кхуза, ши шо, кхо шо, иштта жим-жим хийцалуш хьадоккхуш ду аса, окху все эти последние годы. ХӀинца дукхох йолу лагереш, практически наоборот, 90%, хьалха 90% юург луш яра, хӀинца 90% Йоаман метта, 70, точно аьлла ца хаьа суна, уже больше 70 хила деза кӀиран. Ахча ду луш, шаьш йоам эца аьлла оцу ахчанах. Трёхразовое питание ду хӀокху лагеряшка дӀайихкина. И тӀехь йиснарш а дӀайохку бохуш дуьйцуш ду, дӀа ца йоккхуш, йисина цхьа йолу лагеряш. И хӀинца трёхразовое питание дӀа а иккхина, ахча дала доладелча, тӀаккха-м бельгийский лагерь, немецкий чол, вукхох юкъара децара ас, даже, может быть, гӀолехь а хирг ю. Германехь дика хӀун ду? Германехь хьо лагерехь ялх баттахь бен ца Ӏуьйту цара. Цул тӀаьхьа хьо и цхьайолу латтанаш тӀехь хаьми дехьа воккху, цхьадолу латтанаш тӀехь хӀусам чу я квартире дехьа воккху. Цундела и ду цигахь плюс. ХӀунда аьлча ялх баттахь са а тухий, цул тӀаьхьа и хаьми я хӀусам чу хьо дехьа ваьллачул тӀаьхьа цига социальный пакет ду хьуна, дала дезаш долу ахча, долу хӀума хьахуьлу хьуна. Иза ворхӀ туьма дац иза, но дика хьуна тоъал ахча ду иза. Цигахь санна дуккха цхьанхьа ду моьттуш вац. Цундела в этом плане дика ю Германия. Ну, Бельгия бахьа дагахь, в течение месяца лагерь, который аравало, если у тебя есть работа, когда ты захочешь, в то же время ты можешь сразу выйти с лагеря. Ну, в течение месяца аравало аьлла, это цхьа процент хирг ву, в течение месяца волуш. Хотя, если взять, вон шен французский мотт шера хаа хууш хьабохуш, тӀаккха французский зоне кхаьчна волу цхьаболу африканцаш уьш в течение месяца ца бовлахь, там два-три бойла меттигаш ю. Но вайнех саг вуй, аз в течение года валлург ву аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча балха бан разрешение ю, во-первых, хьуна кехат хьаделла, статус хьаелла, саги санна разрешение яц аса. Временное разрешение ю, оцу временное разрешение не каждый работодатель готов тебя взять, хӀунда аьлча хьан аса аннулировать йича моменте хьан разрешение дӀайолуш ю. Зачем хьо к чему-то Ӏама а кхиа а, то есть мила-милох балха ца вахало оцу временное разрешеница. Ну, самое ахь дийцарг суна первый раз хууш ду ваша. Но я знаю моменты, которые люди приезжают, они даже в лагерь даже не хотят, они сразу же уходят и как разрешение получают, сразу работают. Ну, я вот в течение 10 лет я никогда не слышал, что из-за оранжевой карты кого-то на работу не убрали. Он вот на камионах работает, в Нохчи-Берш, каждый второй человек, и у каждого второго человека оранжевая карта. И в лагере не живут. Я знаю, кто две недели был в лагере, кто неделю был, кто два месяца был, кто месяц был. И выходит, главное желание работать и главное иметь желание быть одному. А есть люди, которые, как говорится, ждут подачки, и они годами за годами буксуют в лагере. Я вот так на это смотрю. У кого есть разрешение на работу, я имею в виду, а у кого разрешения нету на работу. Дела, оцу лагерь чу Ӏаш болу нах буй, шайн болх бан мечтать деш, болх кара а ца беш, хӀунда аьлча мотт хууш ца хилча, хьуна цхьа а болх а карург бац. Цуьнга дӀа а гӀой, иштта хьо подачки ждать деш ву аьлла, цуьнга юьхь-дуьхьал а къамел ахь дича, ца во, ца во, короче. Со дурко воккхура къамел дина, хӀунда аьлча подачки ждать деш бац нах, оцу лагерь чу ца Ӏе, любой болх бан реза бу нах, лагерь отвратительный меттиг ю. Мичча а болх бан нах, не от того, что уж убеждённый бездельникаш бу Ӏаш бохуш. Да, шен уже статус хьаеллачул тӀаьхьа дукхох болчу нахана шена хьалуш сацаьлла хилча болх бан, может, ловш хир дац. Но лагерь чу ца Ӏе, ну, знаешь, любой болх бан реза ву, практически 99%, ца хаьа суна цхьа убеждённый, цхьа по воровским понятиям ас Ӏаш вецехь, лагерь чу, чтобы аравала, любой болх бан реза ву саг. Лагерь чу отвратительный, унизительный меттиг ю. Тюрьма намного более комфортный, более гӀолехь хӀума ю, чем лагерь. Цундела оцу лагерь чуьра аравала, хьуна мотт хууш ца хилча, на камион разбежался ты, сразу же на камион кхуза хьавена а вала. Мича хьо камион тӀе хаийта, хьуна даже мотт хууш ца хилча, Смотри, Ваша, ты сказал то, что я сказал на подачке. ты это оформил на другую сторону, да. На подачке я это говорил, имею в виду. Я как услышал, так и оформил, оцу лагерь чу Ӏаш болу нахана ма дуй ахь бохуш дерг. На подачке, не, на подачке я это имел в виду, что как бы бесплатное жильё, как бы питание бесплатно. Пока вот имеется бесплатно, вот это я имел в виду. Ну, на подачке ты говоришь, савена воля, комменты. Ну, я хочу сказать, брат, ты недавно живёшь в Бельгии, поэтому имеется в виду, извини меня, я думаю, ты недолго приехал в Бельгию. И ну, ты так думаешь, вот, ну, думаешь. Ну, ты чуть-чуть не разбираешься, я вот вижу, да, вот почему, потому что, ну, могу я прямо сказать, вот, ахь дуьйцург я в течение 10 лет нигде не видел и не слышал. ТӀаккха лагерь чу Ӏаш болу нах, тӀаккха хазахетча Ӏаш бохуш, уьш лагерь иштта мерза хатта-кх царна, аса хатий, курорт ю-кх иза. Аса бохуш, хӀун деш Ӏаш бохуш, объяснение хьалон суна тӀаккха, хорошо. Ас хьалон объяснение. Лагерь чу Ӏаш болу вай болу нах, кто-то баккхий нах боху ас буьйцург шуьца, под 50 лет, под 45 лет ду. И кегий нах а бу цига Ӏаш. Хьажал, ас объясню до. Тем более камион тӀе воккха саг а вахалург ву, права шен ю цунна, масала. Я хочу тебе дословно сейчас объяснить. Смотри, есть пожилые люди, которые в лагерях сидят и так далее. Почему? Потому что чуть-чуть с языком проблемы и так далее, третье, десятое. Вот они, да, вот сидят, я их понимаю. Но когда молодёжь сидит в лагере, ну, я тебе могу, знаешь, как сказать, я тоже был в лагере, кто-то наркотой связан, кто-то с тем связан, кто-то с этим связан, кто-то, как ты говоришь, по воровским понятиям живут, мало ли, а кто-то всегда любит долг, деньги просить, мало ли. Вот такие моменты есть. Так что я и в лагере был, и везде был, я много моментов видел. Я именно, я что делаю, я пожилых людей, я их понимаю. Учить языком и так далее проблема, да, вот я их понимаю. Но я от 20 лет до 38 лет. Хьажал, хӀума тӀе желание йолуш вац, ас просто со дагахь нахаца полезная информация делиться деш вара со, оцу лагерь чу боркаш бу дуккха а нах. Не, и царна дӀалу информация хьайна, иштта чӀогӀа дика хаа, царна арабала, цара хьуна, короче, инзаре чӀогӀа хьуна благодарный хир бара-кх уьш. Царна дӀаала, в течение месяца ара муха вала веза, доккха гӀуллакх дара царна. Ас объясню догӀу, хьажал. В течение месяца, я сейчас тебе объясню, послушай внимательно. У тебя есть водительские права, именно пожилые люди, я имею в виду. Царна, и у них водительские права, если есть, с России ещё до 2009 года, они имеют право пойти в этот Gemeentehuis, там поменять свои права, и плюс Е категория, я тебе объясняю. Месяца арабаха способ яра ахь соьга юьйцург аьлла. А правительские права менять йолу любой кхуза хьалабийна берана а хаа, известный как дважды два ма дийца, небо партия. Смотри, любой чун хаа, хьан праваш поменять йо, ну, а праваш поменять йича, хьо балха дӀа ца оьцу, а праваш яра аьлла. Праваш яра, дукха хӀуманаш ду цига дезаш. Хьажа, ахьа ма алавий, ты вообще ючу вац, смотри, ты вообще ничего не понимаешь, брат. Давай я договорю, может, кому-то эта информация будет полезна. Смотри, я тебе что хочу, именно пожилым людям я говорю. От 40 лет до 50 лет, даже от 30. Если у них водительские права до 2009 года, они имеют право пойти поменять, и 5 дней у них код 95 они дают, и ноль, если язык знают, не знают, транспортной компании неинтересно, хьо аба алха иш ханча, хьо палет, хьо поддон луш ханча, да? Именно я знаю таких пожилых людей, которые работают, не могут на французском, на нидерландском, ни А не знают, ни Б не знают, и работают. Если ты не работаешь, ты никогда не сможешь выйти с лагеря, первое. Второе, есть люди, которые взяли позитив и по 4, по 5 месяцев сидят в лагере, их в оконцовке выкидывают с лагеря. Что хотите, делайте. Как ты говоришь, я хочу тебе сказать, ты сидишь в лагере, когда-нибудь меня государство вытащит с лагеря, такого в Бельгии нету. Если ты хочешь выйти, ты на работу устроился, 2 месяца поработал, за 2 месяца свою зарплату показываешь и снимаешь квартиру, и всё, ты выходишь сам себе. Вот это я хочу сказать. И ты говоришь, права менять, это 2 плюс 2, ага, моди. Смотри, 2 плюс 2, это хоть не все знают. Идёшь, права поменяешь, С категория, он, медицинский справка дало, сразу же, если у тебя права до 2009 года, хьо аккуратненько, код 95 сдавать, у тебя второй курс, не длинный курс, короткий курс, 5 дней ты учишься. Если у кого права, человек, когда водительские права получил в 2012 году, после 2009 года, то у него длинный курс. Чтоб длинный курс, сдавать ему надо, и язык учить, я должен, и экзамен, и так далее, третье, десятое, 3 месяца он должен учить. Если до 2009 года у тебя права, ты не должен ничего, ни экзамен, ничего, ты просто 5 дней сидишь на уроках и просто слушаешь. Даже тебе на русском языке тоже объясняю, да, и всё, ты работаешь. Когда у тебя длинный курс, тогда ты не можешь код 95 сделать. Вот это вот, может, эта информация для многих будет полезна, но то, что ты говоришь, что с лагеря выйти надо и ждать государства. Бельгийское государство тебя 100 лет даже оставит в лагере. Им не интересно тебя вытаскивать, затаскивать. Ты вытаскиваешь сам себя из лагеря. А то, что здесь один человек сказал, что после 6 месяцев в Германии вытаскивают из лагеря, это государство Германия немецкое сама тебя вытаскивает, имеется в виду, лагерь ара воккху, ма гӀоле. Государство. А Бельгия государство неинтересно, а чё, айча, ара, айча, а позитив ела даже, они тебе квартиру не ищут, они просто тебе говорят: «Выходи сам, ищи, ищи, ищи», говорят тебе. Вот такое здесь вот. А молодёжь, я хочу прямо сказать, да, вот, у нас молодёжь, одиночки молодёжь, я так скажу, одиночки молодёжь, здесь пытаются к чему-то добиваться. Которые с родителями сюда приходят, молодёжь, и они чуть-чуть по-другому себя ведут. Я плохое не говорю сказать. Но я, как я заметил, многие одиночки, они всегда к чему-то пробиваются. А кому-то, когда вот примерно, я что хочу сказать, когда ты кому-то пацану говоришь, человеку говоришь вот так, вот так, вот когда я в лагере был, я когда посоветовал ребятам вот так, вот так. Когда я в лагере был, или мел Ӏийра хьо лагере? Мел хьо? Что? Что, в лагере 2 месяца Ӏийра. Через 2 месяца рабочее разрешение санна аравелира хьо? Разрешение санна, ну, Ӏаржа болх карийра суна сразу. А, гуян, Ӏаржа болх царна, официальный болх ма ца карийра хьуна тӀаккха, получается. Ну, со иза уже юхуш вара, ма гӀоле, официально разрешение яцара, Ӏаржа болх карийра суна, разрешение ма ялна, сразу со цу тӀе официально оформить ца деза. То есть кху Бельги хьавеана мел хан дӀаелира хьо официальный балха аравала? 4 бутт. 4 бутт дӀабаьлча уже балха, мотт Ӏемара хьуна оцу 4 баттахь? Ца Ӏемара. Ткъа муха аравелира, мотт а ца хууш аравелира хьо балха? Мотт вообще ни б, ни а, ничего я не знал. А хӀун балха аравелира хьо? ПостТоннель. ХӀун? ПостТоннель. Аса хӀун ду, ма кхета, ма ца кхета. Ну, брат, ты не знаешь даже самую главную фирму в Бельгии, ПостТоннель, который неделю кто в Бельгии живёт, он тоже знает. Извини, ты даже ПостТоннель не знаешь, что такое. Цунна ца хаьа, иш ма ю цунна, хьайга хаттар дича, жоп ло хьуна, ца хаьа ца бохуш. Ну, нет, а ты как произносишь, как будто посттуннель, пост NL, ала, post.nl, юкъа ючек, хотя, ну, голландский почтовый фирман болх беш ву хьо, кхетий со, а пост NL. Туда я устроился, я не знал ни б, ничего я не знал, я как кирпич был. Водитель устроиться дира, дири? Дир. Хьавеана 4 бутт бала. Хьавеана. Давай я тебе примерно. Через 4 месяца кхуза хьавеначул тӀаьхьа водитель ПостТоннель, код 95 еккхира а за это же время, еккхири? Смотри, я тебе сейчас объясню. Я приехал в Бельгию. Я по-чёрному так подрабатывал. Я нашёл, связался с одним человеком. Он мне сказал, вот человек ищет работу. Я там тут посмотрел. Я поехал посмотреть на другую работу. Ну, молодец, ву хьо, флаг тебе в руки, чӀогӀа дика, удачная, короче, карьера йина ахь, иштта хьо санна, иштта дукха наха бойза хьуна, бойза, иштта любой чунга далокх, иштта хӀума далой. Вот, со иштта посоветоваться дина вахана цхьанна. Ну, нет, ну, нах иштта хьавеана 4 бутт бала, кхибарш иштта арабовла кхуза, бовлий иштта? Ну, смотри, я тебе объясню сейчас ещё один момент. Вот 2 года назад в Бельгии был очень сильный хайп насчёт солнечных батареек. Ты знаешь, именно в этом году сколько вай нохчий бераш из лагеря Карта вышли, по-чёрному они работали, ни разрешения были, Дублин был, всё, они По-чёрному, мне вообще не интересно, по-чёрному болх хьо легализоваться ву хьуна, цхьа а хӀума ца до. Ну, смотри. По-чёрному хьай уже легализовать дина, хьай гӀуллакх дӀанисъелчул тӀаьхьа, хьайна дополнительный заработок егга, но на это ориентировать ма бе нах. Хьо кхуза хьавеана а валла, бутт балла, саг ара волу ахь бохуш хилча, иза ма дуй суна интересно. Ну, смотри, я тебе объясню, ты мне объясняй, объясняю тебе. Хьажал, ты приехал в Бельгию, у тебя Дублин и так далее. И непонятно, когда у тебя Дублин уйдёт, не уйдёт. Может, у кого-то через 6 месяцев, у кого-то через 4 месяца, у кого-то через 12 месяцев уходит. И ты будешь ждать, сухарики кушать в лагере. Я лично не буду. Я лучше буду это время не в лагере или где-то проводить, лучше я буду зарабатывать. Люди здесь пытаются зря время не терять. Хоть по-чёрному, но пока они здесь не освоятся. Я хочу, вот смотри, которые я знаю, ребята, которые зубами чёрную работу делали, они здесь все пробили, всё, альхамдулиллах, были. А люди, которые, я чёрную работу не буду делать, так я легализоваться не буду и так далее, третье, десятое, они до сих пор буксуют. Вот я то, что я вижу, я тебе говорю. Вот. У меня вот человек, один человек был, 53 года ему был. Я просто был в шоке, как этот человек работает. Он, да, у него было 50 го йоккха энергия. Вот этот человек, он как танк везде шёл. И этот человек пробился, всё. Как я, вот я посмотрел на него. Короче, молодец. Во, а чӀогӀа дика пробиться дина, и ай динарг де боху, хаза хьехар ду, а нахана действительно. Я не возражаю. Массара иштта арабовлий, в течение месяца или 4 месяца нах арабовлий, ахьа сан чӀогӀа дика хӀума ду-кх аса бохуш дерг, цара аса дохьа. Не, если человек хочет выйти, да, вот смотри, я тебе объясню. С лагеря хотят все, хочет боху, мало, хотят все. Не, лагерь чу Ӏело, смотри. Оццул хьарбойла бу аьлла хета хьан нах. Хотят все, но хотят, как в Германии, именно, как говорится, в Германии немцаш шаьш лагерь ара ма ваккхий, а Бельгехь хье ваккха ма ваккха, ци лагерь ара. Вот. И тем более лагерь-то Бельгия вообще чуть некомфортно, очень дискомфорт здесь. Мел хан йолу кхузахь вовлу? И немцош лагерь кертара араваккха боху, немцоша лагерь кертара араваьккхинчул тӀаьхьа сага хаьме вогӀийти. Вот мы же об этом говорим, мы говорим об этом, о чём мы говорим. Лагерь араваккхий, вот ты уже приватно сам отдельно живёшь, а в Бельгии такого нет. Не, ца вуьйцу, приватно Ӏаш вац хьо. Ну, в Хайме, да, я понимаю, в Хайме. Хайм приватно, общежитие. Хайм. Ас дуьйцур ду Германехь долу хьал. Германехь хьо цкъа лагерь кертахь ву, ялх баттахь лагерь кертахь латта ву хьо. Со хьавеанчу хенахь иштта дара иза, хӀинца низамаша цхьа жимма хийцаделлий хаьа. Ну, я тоже жил в Германии. Я 2 года был в лагере. Хьо ял бутт баьккхинчул тӀаьхьа хьо хайме вогӀуьйту, хайм хӀун ю? Хайм общежитие ю, гӀазкхийн маттахь аьлча. Цигахь беженцаш бу Ӏаш. Оцу хаймехьа хьуна нагахь нислуш йолу хайм хьан лагерь йолу гӀо хуьлуш ю. Ну, квартирный хаймаш ма хуьлу семейкинчарна. Иза мел чӀогӀа нагахь бен нислуш хӀума дац, хьан дика хайм нисъян, дукхахьолахь еш, вон ерш ма ю уьш, иштта цхьа хаза меттигаш яц уьш Ӏаш, иза дика хаймаш нислуш. Ну, да, я понимаю, смотря амма ас со кхин хӀун ала гӀерташ ву, и хайм хьуна нисъеллера аьлла, хьан дахар дӀанисделла, хьан кехат нисделла хӀума дац иза. Хьо хайме ваьлча, хьан хийцалуш дерг хӀун ду? Лагерь кертахь, масалана, стагана ахча кисан, цунна цхьа 100 евро, масалан, ахча ло, хӀунда аьлча яа хӀума цигахь луш ю олий. Амма хьо хайме ваьккхича, хьуна на основании соискания убежища, Asylbewerberleistungsgesetz олу цунах, цунна тӀе тевжина хьуна луш ахча ду. Ахча хьадулло хьуна. Амма хьо хайме Ӏаш ву, хьуна я болх бан бакъо яц хьан, я кехат а дац хьуна делла. Хьан ВНЖ-ца, хьан и Aufenthaltsstatus олу кхузахь цунах, твоё право на пребывание, хьо лагерь кертара араваьллера аьлла, хьан хийцалуш дац иза. Хьо иштта хьайн тхов кӀел ву, оцу жоп даллалц Ӏаш ву, нагахь санна хьуна негатив еанехь. КхидӀа оцу хьайн негатив, масалан, кхеле олий, къовса а къовсий, оцу хьайн хайме Ӏаш ву. Суна хаза нехан санна дукха нах бу иза, суна мел вевзаш хилла саг хаза нехан санна болх бан лууш, мотт Ӏамабан лууш, массо а агӀор тӀегӀерташ вара, амма я и мотт а ца Ӏамабойтура цаьрга, я балха арабовла бакъо а ца лора царна. Ахь бохуш болу, масалан, Ӏаьржа болх араваьлча, и Ӏаьржа болх уггар хьалха цхьанхьа карабан а беза иза. ШолгӀа и кара а бина, хьо цига ара а ваьлла, юха и Ӏедална и гуча а далахьа, тӀаккха и хьан кехат далар дицдан мегар ду хьуна ахь кхузахь. Хьуна цунах бехк-такхам гӀуллакх а дина, хьуна хаза нехан санна дуьхьал дохкур ду-кх иза, масалан, Германехь. Да, я понимаю, со кхета и хӀумаш дац. Но цхьацца болчара, ас лагерь кертара араваккхар, говорю, кудар, это что означало? Имеется в виду, ну, и хьо и санна тюрьма, как бы лагерь, бачкарта уч ара волуш, иштта дац, как бы общежитие, ну, у тебя своя комната, общая кухня, как имеется в виду, ты в столовую не ходишь, чуть-чуть там, им, лагерь аравалар, Германия. А чуть-чуть мича Ӏийна лагерь кертахь, Германия, хӀун лагере Ӏийна, набахташна юкъа? Мекленбург. Дела, со Бамберг олуш гӀалахь лагере Ӏийна, тхан лагерь набахта яцара, хьайн паргӀатчиг чуьра хьайн лууш хенахь, буьйсан, Ӏуьйран, делкъан аравала йиш яра, лагерь чу вогӀуш хенахь лаьтташ security, уьш хуьлура и ларъеш. Хьайн кехат дӀа а гойтий, чу вогӀура, ара а вогӀура, цхьамма дац хьо цига чуьра ара ца волийча, я цу Ахьа юьйцу лагерь, со хилла Фридланда, Фридланд дош лагерь, ахьа юьйцург сан иштта яра иза ма вале. Но оттуда цига дӀавахийтинчу хенахь со, Мекленбурге вахийтира со, цига и баш де очень как в тюрьме, как набахта санна лагерь яра цига дац. В этом лагере как бы стресс, ну, хӀумаш хӀокху цига дац. ТӀаккха цу лагерь ката араваьккхинчу хенахь, алар так со хӀу общежитие санна хаам йоккху дац, более тебе там спокойно, алар, ца ма вале уже, ты можешь там и АВК получить, АВК-карт можно получить, и у тебя когда адрес тоже уже не в лагере, адрес у тебя, ну, в этом Хайме. И что хотел я ещё сказать? Ну, более привилегии у тебя уже появляются намного, да, вот, ты можешь прямо уже к доктору своему семейному пойти. Ну, много привилегий ещё. Бельга, армацо хила карта. Хьанна арвало, государство, хостама до и аларца. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Дани, вари, мила вара? Ну, вара. Ахь дуьйцуш долу дукха хӀумаш нестыковкаш ю цига, а мел хан ю хьо Бельгехь волу? Со Бельгехь волу 2018 году, со Бельгехь волу. Ну, Европа волу со 2014 году. Вот со Бельгехь волу 15 шо сов хан ю, кхин дукха ханаш бу лагерь чекхвелла ас. Боху, именно лагерьшкахь долу хьал, ахь дийцина долу хӀумаш аьттехьа цхьаьна догӀуш дац уьш? Примерно хӀун дац? Примерно разрешение яри. Разрешение, это было в 2012-м, иштта цу юкъахь дара иза. Иза хьо хьан ма кхаьчча, луш яц, я кхаа баттахь собар дан деза хьан. Кхаа баттахь собар дой. Кхаа баттахь собар дой, кхаа баттахь собар деш, тӀаккха луш яра хьуна. ХӀинца дӀакхайкхо ма ду, хӀинца дӀакхайкхо ма ду иштта. Ну, ахь боху сразу цхьана баттахь аравало, шина баттахь аравало, ну, ас боху цхьана баттахь, я тебе, знаешь, прямо скажу так, чтоб харц ма хуьлу, чтоб честно было. 40 дней я где-то был в лагере, аравало, со ма хуьлу. А разрешение на работу мне дали через 4 месяца. Не, ара ма ваьлла цигара. Со Красный Крестера ваьлла ара, суна хӀокхахь Ӏа ца лаьа, суна хӀара лагерь хийца лаьтта, хӀокхахь хӀара гена ю, суна аша гергара нахана уллехь цхьана кхечанхьа ваха волу со лагере аьлла, прямо цаьрга дӀа а аьлла, цу чохь подписать йина ара а ваьлла, дӀавахана со Красный Крест. Юха хьа а веана, Брюссель центре хьа а веана, цигахь суна новый лагерь еза аьлла, цара жима собар а дайтина, цхьана кӀирнах, шина кӀирнах оьшу. Юха новый лагерь кхечу. Короче, в течение 3 месяцев пхи лагерь хийцина ас, юха эс пятый лагерь на 2 года висина со. Ну, хӀинца ас балха даӀватар аларг хьо нийса хийтина вац, меца ас балха даӀватар со. По-чёрному а юьйцу вариант, чӀогӀа рискованный вариант, тем более Бельгия. Ну, суна и ца хета, ма гӀоле, хӀинца, гуш шуна, хьажал, хьажал, он тебе как бы удачно удалось это, но почему, массарна нислуш хӀума дац хьуна дела. Почему мне, почему тогда это мне неудачно, а всем, я тебе объясню, вот в Бельгии шла, ты это лучше знаешь. Вот 2 года назад в Бельгии был очень сильнейший хайп насчёт солнечной батареи, а так же? Из дуккха дуьйна из хӀунда аьлча уже обновление ю церан, дӀа полностью здание что. Со специалист. Дони, цхьа вопрос хаттийта, хьан работодатель мила ву, вайнех вуй хьан, хьуна болх белларг мила ву? Ас работодатель Бельги венча, цӀа болх биг бац нохчашна, хӀуьлуьйчу. А, бац, ага. Дика ду, всё, дальше хьадийца. Хьажа, вообще, ну, со солнечная батарея, говорит, со. Солнечная батарея, со Бельгия мел ву, цӀа никогда в жизни хайп хила яц. Последний ши шо хьархе сайн, кхе цӀа хила яц. Очень редко. Вот 2 года назад очень сильнейший хайп был насчёт солнечной батареи. Любой нохчи ву, любой нохчи. 3-4 шо ду хьуна йолу. Муха? И хайп йолу 3-4 шо ду хьуна, если что. Ну, шин шара хайп хила кхе, со специалист по солнечной батарее, ма гӀоле, как бы сказать, 200 панелей, 180 панелей, яккхий проект чеш, да, все контролирует деш. ТӀаккха что, суна кӀезиг дика хууш дан хета, суна ша батареяш цӀе долу хӀума дац. Хайп шин шера, цхьана шера, ах шера ме лаьттина яц хайп, моле, ши шу хьарахе яра ялак. Хайп мо яр, вот знаешь, хайп олаг мас мо. Когда ты по автобану едешь, ты только видишь кабинеты, и наверху видишь, ты всегда на любой кабинете, на крыше ты видишь профиля. И вот ты заезжаешь в Антверпен, каждый второй бус с профилями. Это что означало? Каждый второй человек занимается солнечными батареями. А сейчас тебе надо искать такого бусика, мало ли, что у кого-то на крыше профиля, мало ли. Вот когда вот эти профиля, эти солнечные батареи когда были, каждый второй нохчий по черному болх беш вара. Каждый второй. Вот я где только не встречал, все работали по черному. Бельга, знаешь как, брат? Ты людей видишь, о, суна штраф туьйхни, короче, я штраф сон гана я тринце, кехчун проблема хеге, о, штраф. Обычный штраф туьйхни. Ты на машине едешь, штраф тебе штраф туьйхни. О, сон проблема хеге. А поезд, а вахш во, о, сон штраф туьйхни, билет дац сога, о, со кехтан проблема хеге, сон ер хеге. Ну, мне вот эти вещи, я понял бы, если так он сказал бы в Германии, мало ли, но когда в Бельгии такие вещи кто-то говорит, мне, знаешь, либо этот человек чуть-чуть не изучил Бельгию, либо кто-то ему сказал, что он штраф, что проблем, что он кхедек дон, ер дон, вуж дон, вот, иштта олу, короче, да. Примерно, ахь дуьйцург иза да, ну да, ахь вохинц, а по черному болх беш хьалецинчу штраф ту, а по черному болх беш хьалецинчу минимум 350 евро штраф ту или 500 евро штраф ту, первый раз дон. Я работодатель ту где-то 10 тысяч штраф. А второй раз лецинчу он 2500 евро штраф ту по черному. Иштта. Хьуна цхьа хӀума ца дойшу тера ду. Лагерехь даьш хьан характер юй, хьан характере хьовсуш. Просто хьан характер передавать ю-кх цара. Не то, что ахь йина йолу нарушение. Просто хьан характер передавать еш ю-кх цигахь. Сайн лично тӀенисделла, лично соьга хьадийцина хӀумаш ду-кх уьш, суна, как бы, гӀо деш хилла йолу бельгийк юй, цо ша ассистенткига связи ялийра, иштта хьан ассистентка йистхилча, хьо иштта вай, вуьшта вай, шайга массо а хӀума хьадийцира, хӀара важа даже хьоьх йолу информаци иштта дӀалуш ю хьуна, хьан каждый даже хьан поведение цигахь лар тӀехь хилийталахь аьлла, суна совет делира, примерно, бельгийко. Ас и далка бисси до, лагерь карт, именно лагеря йолу бази, вот цу чохь хьан полный и ялак сохранить еш. ХӀунда еш, кхечу лагере вахча кхидерг дахча, чтоб бухахь ты знал, кто. А лагеря еш хӀума, цар до комиссариате дӀайоуьйтуш яц цунна. Ой, вот я это хочу тебе сказать. Мол, чисто лагеря йолу бази, вот ты вот прибыл в другой лагерь, да, вот, и чтоб раз посмотреть, и, ну, вот, посмотреть на твой характер, да, вот, на твою психику, да, вот, кто ты, буянить, не буянишь, или какой, или ты куришь, или ты балуешься наркотиками и так далее. И поэтому по этой информации они тебя заселяют потом в камеру, там, где ты с кем можешь общий язык найти, мол, я говорю. Но хьуна кехат далли, решение цара елли, они могут всё это, как бы, информация заполучить, хьо хӀу стаг ву, пайде ву, вац, это запросто могут делать. Не, по черному болхам любой чо баг бу шен, штраф тухар ца хуьйр шен хилча, по черному болхе вообще проблема ю аьлча, бац из на постоянной основе. Даже если цхьаммо болх бан вола оле по черному, цхьа шин дийнахь олу цо, кхо дийнахь олу цо, цунах теша хьо лагерь чу аравар гуац хӀунда аьлча, шин дийнахь, кхо дийнахь болх бан бу, а дальше что? Лагерь чу что аравала, саган постоянный контракт болх беза. Не, в этом я с тобой согласен. Бельги вала хьалха Германия ма яьккхина ца ха, мел яьккхина цига, ши шо, кхо шо. А ши шо даьккхина Германия. А шин шарахь Германия ца карийра хьуна болх? Германия карийра. ТӀаккха болх а карийна ша Бельги хӀунда веара хьо тӀаккха? Ну, Бельги сайн цхьа проблема хьан веара со цига. Каждый саг, примерно, хьо цӀера хьан хӀунда веана? Хьайн болх беш Ӏаш ма вара цхьа. Не, я имею в виду, кхуза хьан веана а валла, устроиться, укх Бельги чӀогӀа сиха дина, а Германия хӀунда ца дина тӀехьа за 2 года аьлла. Ас дар суна интересно. Ну, Германия проблема хилар кхуза. А кхуза почему-то раз аьлла, короче, цхьа а проблема ца хуьлуш, за 4 месяца, то есть максимальный, минимальный срок. Ну, смотри, я тебе объясню. Болх дӀа витина хьо юха PostNL бина а болх и вот фотовольтаик бина а. Чинахь декларен тӀехь юха хӀунца PostNL тӀе башу элира, юха хӀунца, Ас, братан, дукха болуш бина хьо, ас хьо, мега бе дегири ца кхетни хьо, вообще цецвер ву ма гӀура, вообще ас дуьйцург хьан ду меттар ду, да? А, белхаш дина, а, белхаш дина, доьшучара деш, иштта по-разному направлениеш. Ну да, это има ди. Но со-м алар куда, хӀокхо ма бохи, ахь пост нела борх бини, сонж батрейши кхайгини, ас антиквариат. Би пост бу, вот би постана чёрный белхаш хуьлу, ну, например, суна предлагать деш. Амазонах ду, Амазонах ду. ХӀинца ду хайош предложить бина суна цхьанна болх, белхо везар шен, по чёрному болх биг болуш. ХӀинца примерно по какой сфере алца, Голландия дар. По чёрному белхо везаш. И по какой сфере хочешь, можешь хуур ду, цунда не хочу я сказать, но Голландия болх бо, желательно, кех тума йоцуш вег везар шен боху, цхьа хӀунда цара именно дика болх бо бохуш. Ну да, вац цу саг веца за копейки. Не, ну, вац цу саг хӀунда, хьо уже, хьо 10 шо хьо уже Ӏаша олуш, хьуна мотт а Ӏеман, ахь болх, ахь масайтта разный болх бича а цецвала саг вац, вай дуьйцу дагама, кхуза хьавена а валла, мотт а ца Ӏеман саг. Ас дуьххьара хьо соьца къийса хӀун дан волавелира, ас когда хьоьга сразу ма элира, кхуза масала французский мотт ховш хьабогӀу-кх африканцаш. Суна байна цхьана юкъера, цхьана наггахь вага, дукха яла балха ара волуш. Царна юкъера. И то массо а ца валла уьш. Шен французский мотт ховш. Шен французский мотт ховш. Африканцаш буй, шен французский мотт ховш на уровне местных. Даже уьш массо а ца бовла ара, но бовла. Есть процент, который, как только разрешение на работу хьаелли-кх, ара бовлуш. А дукхах барш шарахь, шин шарахь а болх ца карабаш лела. Но рано или поздно болх а карабой, уьш ара бовла всё равно. А нохчи вуй, как правило, цунна первый аравала никъ, и не только нохчи, гӀазкхи хулар, любой кхин мотт ца ховш хьабаьхкина, масала, сирийц хулар, кхин хулар. Цунна оцу лагерь чуьра хьалхох кехат хьа а делла мем, оцу чуьра ара ца волу-кх 90%, хӀунда аьлча мотт ца хаьа цунна. Ас Ӏеман, ас валла, ас Ӏеман волчу метте цо уже, всё, уже дӀа лагерца смириться а дой, юха кехат хьаделлачул тӀаьхьа иштта ара волу ас, хӀунда аьлча хьан бохуш болу никъ хьал цхьа вундеркинд хьо царех цхьаъ хирг ву ца хаьа суна. Со вундеркинд вац, вообще со, Не, ну, ас юха бах, со нах сан жижиг саг го со, да, ну, почему-то мотт ховш хьабаьхкинчарна юкъера, ас юха бах, мотт ховш хьабаьхкинарш буй кхуза, редкий болуш. Царна юкъера каждый десятый мем вац сиха балха ара волуш. А мотт ца ховшчарна юкъера это 1%, чтобы мотт а Ӏамийна, чтобы хотя бы в течение первого года ас балха ара вала. Или кхуза цхьа бойуш нах а хила, цхьа дукха нах, цхьа гӀо а дина, цхьа, короче, йоккха удача хила еза ас. Со-м хьан иштта удача хьан хиллехь, молодец, баха со. Просто я удивляюсь, хьо кхуза иштта удачливый хилча, Германия хӀунда ца хилла хьо иштта удачливый? Ну, кехат деллачарна совет дала меги? Кехат делларг вуй любой. Цхьа жимма цуьнан деша желание ялахь дац, ас цуьнга доьшуьйтур дара сайкач. ХӀунда аьлча любой Россияра цхьа согласен. Россияра любой хӀинца хьавеаниг вуй, тахана вай расценкаш хьажа со. Обычно средний лакхара хохарска волуш олу цара. Цуьнан дешарна минимум 20 тысяч, 25 тысяч евро за год оплата цара яла езаш нагахь санна шайн карманный расходаш царна кхуза хьабогӀу деша. А хьуна бесплатно ду иза. Ты просто платишь за год, цхьа мел ду, 200 евро ду, 300 евро ду, и ло, плюс хьуна луш стипенди ду каждый год, как бы 4-5 тысяч евро, смотря хьан учёбе хьажан. ТӀаккха самый высший лакхара деша йиш ю после шестого уровня хьан языковой ялахь нагахь санна, французский, нидерландский не имеет значения, хьо муьлхха нагахь санна фламандский зонехь доьшуш валахь. Нидерландский шестой уровень лакхара хилар гӀолехь ду, и хилча бен цхьа всегда ца оьцу. Соьга хаьттича, ас доьшуьйтур дара сразу балхо сиха а ца луш, хӀунда аьлча кхузара дӀавахчий, цӀа вахчий, мича вахчий специальность, цунна оьшуш ю иза. Ну, примерно, ас свой усоветовать дара кехат дан баккхий нах буй, цига иза мотт хууш берг, да, под 45, под 50 лет болчарг. Я им что хотел бы сказать, какой-нибудь вот базовый, чуть-чуть такой базовый, да, вот, скажем так, на 20% язык себя выучить и пойти поучиться, до наршо, болх бац, поучиться, там за 3 месяца можно подучиться и законно, и там язык, такой языковой барьер очень сильно не нужен. Там хотя бы 20-15%. Главное, тебе вот человек мог позвонить и сказать, что у нас такой-то дверь, надо открывать его, ждать. И на арш, ждать любой дорогу, вот. Это очень легкая работа. И есть там люди, которые язык не знают, работают. Лёгкий практически ша болу белхаш бу кхузахь, кроме водителя. Кхиболу кофе молуш дӀайолахь хан ду кхузахь балхахь. Примерно техникара хуьлийла, кхин хуьлийла, смотря мича нисвелла хьажа. Тем более, цхьа йоккха компания нисвелла, цигахь просто эс кертахь волавелла йиш дӀайолахь хан. Иштта меттигаш ду кхузахь. Да, иштта меттигаш ю, согласен. Просто суал, что я хочу сказать, и насчёт лагеря доладелла дац, лагерь туда. Просто со нийса хетар меца, лагерь тара аравала, суал гудар, болх хилча вало, юха цо ма оха, цхьа шин-кхаа ден борх бохуш, лагерь тара аравала йиш яц, это тоже правильно, но имеется в виду, некоторые люди находят стабильную работу, некоторые находят, это тоже зависит это. Но если у тебя есть специальность, Некоторые вообще не находят. Да, в Бельгии квартиру найти очень сложно. Если у тебя есть специальность, примерно постройки, да, вот, если ты можешь фугу делать, если ты можешь, примерно, скажем так, кладку какую-то можешь сделать, если ты можешь клинкер ставить, если ты можешь что-то, если у тебя есть специальность, то ты уже можешь как-то и стабильную работу тоже можешь найти по этой сфере, по чёрному. А если И стройкаш уьш массара иштта балех бел бац. Лучше образование, массара уьш дешаш, кӀентий массара вот это. Вот, VPN бен мо ан ма бийци ши бол. Ну, у меня есть... Ас собар ден дешан юкъа да, ден дони вара. Ас боху куду каждый тароник куз хьаве веник. Или охран, или стройк, вана кхи, цхьа интерес йолуш хӀума да дац, олу кха, цхьа редкость ю кха, цхьа инженер, цхьа лакхара деша деш, балха волуш, стаг чӀогӀа редкость хиннаб суна кхузахь. Ну, брат, я тебе скажу. Стройкой и водитель, и охрана, вай кхи способность йолуш ду те вай. Валла, лиъча хьан, любой хӀума далуш ду кхузахь. Да, балха дӀа а специальность хилча, балха дӀа а хала ма дай кхузахь. ХӀинца, пример, сан накъост ву кхузахь, высшее образование ю цунна дийшина, короче. Ну, и валаг болх беш лагерь картахь ву-кх, замдиректора ву и валаг. Имеется в виду, по своей специальности на работу устроиться ему очень сложно оказалось. Хотя он знает очень чётко язык, может, сама, ши мотт хаьа цунна, французский, нидерландский, но по своей сфере на работу, чтобы устроиться, ему очень сложно, и он там не справился, и пришлось ему в лагерь работать, в лагере вагӀа и болба. И как-то получилось, что он уже как-то в замдиректора пошёл. Ну, и заранее хьажалуш ву белха, йоккха и оцунах, и харжам мичахь бу бац хьажа хьожа, иштта вучу хьо деша вучу. Просто хӀара дика ду аьлла, хьо дӀавахча, цуьнан последствия заранее изучить ца еш, хьо бо, хьо деша, деш ма ваьлла, и бох ца карош, случаеш гина суна хузахь. Ну, инженерш деша а доьший, цхьа направление деша а доьший, ша деш йолу направление кара ца еш, цхьа вуда а вуди, совсем ша, вообще ша ойла ца йина направление балха вуч, иштта меттиг шорта ю. Ну, я посоветовал бы, кто учится, кто хочет учиться, им тоже, чтобы на архитектора они поучились, да, вот. То есть примерно, хӀинца ши кӀант, кхавек деша вуьйтуш стаг хуьлу-кх дац. Именно, вот именно в Бельгии, хьо дукха хан йила Бельги Ӏаш волу, ты, наверное, заметил, и ша Бельгехь мел волу архитекторш и чӀогӀа, и по строительной компании, кто работает, они все переезжают в Испанию. Вот. Со волу дукха хан яц кхузахь, 25 шо хан еш бу, и цхьа КамАЗ ваьккхича, машен ваьккхича, сразу цу тӀехьежна тӀера ваха ца буьсу. Ну, ахча даккха луучун, иштта дика вариант ю, сразу ахчанца бала болчун. Знанешца бала болчун, дезаш дика вариант ю кхузахь. Ну, ситуация муха хьажал, братан, я тебе объясню. Цхьачар, примерно, я знаю человека, который вот по сценарию пошёл поработать. Он поработал, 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 домой позвонил, у своего брата деньги занял, у своей сестры деньги занял, и бах, себе открыл уже zelfstandig. И он там и тут все долги отдал, и сам у него уже своя компания есть. Примерно, что я хочу сказать. Человек, он был двоечником дома, и сюда приехал, ничего не знал, и сюда приехал, здесь человек отучился, высшее образование, и человек просто сидит в лагере, работает, а этот человек не знает, цунна сен дика мотт ца хаьа, цунна цӀа хьан яцар, цунна удахь яцар, ну, у него есть своя фирма уже в Бельгии и ездит на хорошей машине. Что я хочу сказать? Это просто кто как находит себя, алгӀар ца ма олий. Значит. Фильм дӀаелла хала дацара кхузахь, любой цхьа жин фильм дӀаелла хала дац, и дӀалело хала ду, иза дӀалело чӀогӀа хала ду. Цара хьо цецвоккху хьуна, хьан шо дӀадаьлча хьан ду, дика гулла дойти ахча, тӀаккха хьо цӀаккхара хьан лар тӀехь бухгалтер цхьа оа, цхьа хьо цецвоккху цара. Ну, как говорится, чтобы чем-то жертвовать, чтобы что-то приобрести, надо чем-то жертвовать. Вот, чтобы чем-то жертвовать, надо хорошего бухгалтера найти. Значит, если у тебя есть такой разумный, который умеет делать лазейки, бухгалтер, то ты можешь пробиться. Или тебе надо в лизинг, там здесь, примерно он себе кабинет не купил, он специально лизинг взял, чтобы год пройдет, чтобы большой belasting не отдать. Значит. Лизинг, и шу ю, йийцар цхьа дешнаш ца кхета. Сан ойла еш ладугӀуш Ӏаш вара, Голланди, Бельги де ваьлча, переезд чу дар теша бохуш, ойла еш вара, сан жима объяснить дехьа, сан дуьйцу дешнаш тӀехь ца кхуьу. Лизинг, прокат машин. Разный ю уьш, ахча. Процент, а. А, примерно. Хьаэца йиш ю, по-моему, Короче, лизинг это что означает? У тебя фирма, ты хочешь на фирму прокат взять своей машиной, лизинг машины, за страховку, за акцидент, за это ты не платишь, уже лизинговая фирма об этом беспокоится. И если где-то поцарапал, что-то, ну, имеется в виду, когда у тебя в фирме машины от лизинга, у тебя голова так сильно не болит. Ваша разный, он стандартный, яц он иза, Ӏаюьйцан. Не, разный, имеется в виду, как ты оплатишь, алгар цамоли. Да, да, дукхо я гичте яц он, Ну, тарифы ты можешь себе выбрать. Есть такой тариф, есть такой тариф, есть такой тариф, разные тарифы. Ты подходящий себе тариф берешь, примерно один из тарифов, алгарца. Короче, в аренду оьцуш машен ю-кх ас, проще аьлча. А, прокат. Аренду оьцуш машен, за страховку, за все, как бы уже не ты оплачиваешь. То ты Долгосрочная аренда, её выкупите, ещё Да, выкупите. А машен эца эц, нисти йич, пхи шарахь налог списать дало хьоьга. ТӀаккха иштта выгодно ца хуьлу иза. Хьан примерно цхьа 150-200 тысяч доход хилахь, цу тӀера ах Для этого много лизинг берут, и там берут, и здесь берут, и машину берут. И примерно есть такие моменты, вот, у тебя фирма есть, когда год заканчивается, ты берешь себе там iPad, хай по работе, да, вот, на фирму ты покупаешь, бах, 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 надо, не надо, короче, да, вот, и все купил. Даже некоторые люди покупают себе шкафы для журналов, чтобы сделать так, чтобы belasting не платить зря, да, вот. Некоторые люди что делают? Специально покупают телефоны для своих рабочих, да, вот, чтобы у них отдельный телефон был специально для того, чтобы большой налог не платить, большой. Ну, а мел эцал хӀума кхо шо дӀа а деа хьуна контроль яра юха. ДӀа а лиш йолуш хила езаш ю хьуна, хӀокху хӀуман эца, хӀокху хӀуман оьшуш яра суна аьлла. Просто так шайла хӀума на фирму нельзя там. Не, на все нельзя, но когда вот у тебя все как бы совпадает, для этого же я же говорю, что у тебя должен быть разумный бухгалтер, который не будет плюсовать и не будет минусовать. Имеется в виду, порасчетливо, да, вот сколько работников, столько телефонов, примерно, сколько работников, столько машин, сколько работников, столько примерно компьютеров, примерно у тебя, примерно ты можешь взять, у тебя одного фирма, примерно ты можешь себе два айпада взять, самых дорогих себе и для своей жены, да, вот почему? В том, что жена тебе помогает. Я не справляюсь, но жена помогает. Для этого нам надо два компьютера. Почему? Потому что когда я в отъезде или там, то жена мне помогает. Вот это помогает, вот это тоже проходит. И тумса хӀу боху баш хаа мегаш дац, разводила однажка, цӀенаг на бабки ахча доккхун иза кхетта вай цхьа. Ша хӀу боху беш ву теша, тумса интересно дара хьуна. Диамант слухаш ву, может. Тумсо блогер ву-кх. Чат йо, голосовой эфир йо, нагахь видео йоккху. Вот этот парень в моём вкусе. Иштта атта белш дан мегаш дац теша вай нохча постоянно цхьа водитель хир, руль хьийзош, стройкашка. Вай цхьа азулянчан, Атта бац сон иза. Азулянчан цхьа пайда долу къамел дан а долу, бизнесменаш тӀе ма девлла вай. Вайн юкъахь бизнесменаш дукха ма бац. Азулянчан пайда дерг дийцийта вай. Кхин цхьаъ ала гӀур со вайчаьрга дац. И вай бераш хӀух цхьа, и оха машенаш дӀахоьхуш. Я бы хотел бы им сказать, чтобы они свои лица чуть-чуть попроще, чтобы сделали, да, вот. А то, когда нохчий шайсен, нохчий гич, а то они свои рожи делают как кирпич. Цхьа а цхьаьна кхуьйруш вац хе, лицо вац ла хевег вац, все из мяса. Если люди... Брат, и аьлла, ша меттавогӀур ву аьлла хийца суна, хӀинца хийцалур бу аьлла. Не, хьайх лаьцна, вацана, хьо кхуьйруш вац аьлла. Масала, ма, со-м кхуьйру, масала. Не, примерно, Испания хула веч дац. Нохчи гон дац, хӀинца салам хусура къолац. Он такую рожу делает, тебе приходится машине там, да, вот, да. Ну, вот, ну, салам кхийса ца кхуьйсуш, дала деза. Вахам салам, ну, имеется в виду, я салам дала, и то гвас, салам дала, гвас, салам дала, да. И что? Да, можно же сделать такие милые рожи, нормально, да, вот? ХӀинца хой аьлча суна муьлш стаг беа хаьий шуна. И цхьа Instagram чохь шорта къоце, цхьа и забари видеош йоху цара. Цхьа шина къост вац вай цӀахь хӀинца. Хаза нехан санна, нахала ваьлла-кх и шиъ. Чолхе самукъадолу гӀош. Цхьа массо а хенахь вовшах леташ хуьлу-кх и шиъ. Хуьлу чӀогӀа интересно ву, особенно цхьаъ цу иштех чӀогӀа интересно ву. Дони, цхьа иштта верг нисвелий те шуна? Хьан верза, йо? Просто, ну, сом алар, куда хӀинца, суна схьагина болу, машалла, цхьаболу нохчий дац, суна тахана сен дагадогӀу, я когда только начинал, нохчий баккхий мужик, женщина, со аха, хьажал кӀант, иштта догӀу, вуьшта догӀу, мне читали такие, валлахӀи, Дела реза хилла царна, дац. Они очень такие, да, вот, мозги конкретно двигали, да, вот, нормально советовали, да. Что-то времена изменились, я думаю. Имеется в виду, люди, которые на больших машинах раньше давали советы молодым, а теперь люди, которые на больших машинах делают свои рожи как кирпичи, а люди, которые на земле ходят, их пугают, что ли? Несправедливо. Не, да, я согласен, несправедливо, но мы же все из мяса. Кого-то если прищипнут, каждому больно. Шай бельгийский вайб ю шун шуьйцург. И Бельгехь вай дукха долу дера. Ша Бельги жима йолу дера. Цундела иштта го шуна и нохчий, дечиг беттоший хӀуманаш. Кху Швецехь хьо нохчий цхьана дечиг батт я молла батт йолуш хьайна гича, хаза ма хета кхуза. Суна бакъдерг аьлча, Бельгехь иштта дукха га ца гина, и дац. Суна большинство Франции и Испании, большинство я вот видел, да, вот. Примерно Бельги чохь, каждый чун по именам, если не знать, лицо увидеть, сразу ты можешь его знать. Или на свадьбе, или где-то. Хьо хӀун машен тӀехь вара, брат? Хьо хӀун машен тӀехь вара, цари дечки баттича? Со бакъдерг аьлча, титре Peugeot, это Peugeot бус ярах согахь. Йийр ю дера, тӀаккха цхьа ахча дехьа вал моьттуш. Ну, юххе ца ваьа, дечки баттина хир ю. Ну, хотя, чун машен езам яра и са бус. Са яцара, балхара бус яра и. ТӀаккха тем более, вообще цхьа миска саг даний доцуш ахча дехьа вал хьуна дагадеана хир ду. Ну, а машен тӀехь воцучун муха ю цара, бат машен тӀехь воцучун муха ю те? Не, со бакъдерг аьлча, суна Испанехь суна гича, со вистхуьлуш вара, и кхузара воций хаьара суна, французский номер шера цунна дац. Ала вуьйту шуна, со цунна ботта гайна дӀа вистхуьлуш вара, вац, дӀа ваха вуур ву со сразу, да. Сайн базар дана яра со дӀаваха, дис, да. Делахь, белгийчунна-м Ӏовдал хета хьуна иштта нах гича а просто цхьа. ТӀех совнаха хӀумаш лелош болу нах буй кхузахь, просто Ӏовдал хета. Не, салам дала. Ахи, цхьа обобщать ма де, ва кхобеш, иштта ма ца хуьлий. Там, цхьа шозза гинарг, хӀора саги ший цхьа восприятие ю. Европа мел со лела, но и хӀумаш-м ца го суна. ХӀорчал кӀентий го суна шайн гӀуллакх деш. Не, гӀуллакх деш кӀентий, со ела локхий хуьлу. Со ма алгӀайра куда, Ас яккхий машенаш, иштта кура машенаш тӀехь болчу бергаш буьйцу ас, иштта дац. Со бен вай хӀунда дӀабуьйлуш, окху лагерь чу цхьаварг Дублин тоьхна ву, цхьаварг депорте кечвина ву, цхьаварг Дублин яц, хӀума яц, даже рабочий разрешение ю цунна, мотт а ца хаьа всё равно. Иштта царна цхьа хӀу хьехар дагдар техьа аьлла, хӀума дийца буьйлабелла, вай уже машенаш ма Вай уже Гелендвагенаш тӀехь шайн тӀе хьехар хьаделлехь, царна кхуза болх подсказать бан, кхуза специальный работникаш бу для этого. Царна болх а подсказать бан бу, царна любой болх а карор бу. Шайна лаьцна деша а доьшуш ду, милох болх бан беза, милох дешар дан деза цара, вай хьехар ла а догӀу дац, ChatGPT-г хеттича цо а хьаар ду, милох мичахь зарплата ду, зарплаташ массанхьа почти цхьатера ду. Ас дац царна интересный дерг. Царна куда бежать, стоит ли бежать или вообще шаьш хӀун дан деза, ас ду царна интересный. ТӀаккха Бельги, масала, хьавена бутт балла, кхуза болх аравала йиш ю аьлла, цу балхах уьш тешна верг Германера, Швецера, масала, Польшера, ша ву кхуза верг хьавогӀахь, царна болх обеспечить болуг буй техьа вай, буй техьа царна иштта сиха болх? Негативаш йолчу наха. Негативаш йолчу наха йолу ситуацияш объяснить ма хир ду вай. Цхьа а мега даре, сомнение вуй хьайшана, вот насчёт работы, бехк ма билла юкъа брат. Вот я себе вот это ещё 5 лет тому назад вот это сделал такой, да, вот, я или кто-то, разницы нету. Когда ты вот, любой кто, вот мой брат, ты приезжаешь в Бельгию, это не ты выбираешь Бельгию, Бельгия смотрит, сможешь ли ты выжить здесь или нет. Иштта ярх самоле. Я, имеется в виду, страна сама тебя выбирает. Иштта цалах, мол, имеется в виду, я себе такую задачу не сделал, что я здесь я буду исправлять, всё сделаю. Я сделал, я должен быть сильным, чтобы эта страна, в этой стране, чтобы эта страна меня приютила, да? Вот это я вот себе Ну, сделал, да? Сильным, вот сильный саг, допустим, Хьо Не, я говорю, морально, я говорю, морально. Болх мотт ца хаьа цунна, хӀумма ца хаьа цунна, хӀун де цо? Я морально, боху ас, морально, говорю, морально. Дони, Дони, хьоьга цхьа дика курс йоккхур яра хьуна. Хьуна дика коуч вара. Хьоьга ла а догӀуш мотивировать ца деш, аш вукху кхузахь. Иммигранташ мотивировать беш специальность хилча дика ма дара, боху. Кху дан водиг боху ас. Наоборот, дика даг боху ма бац цара, мотивировать. Цхьа курс юхкуш берш буьйцу ас, кхетий хьо, цхьа интернет чохь хуьлу, бол ахча муха даккха деза. Цхьа психологаш хуьлу уьш. И коуч, цхьа коуч болу вара кхо. Болур бара кхо. Не ты Ментор, ментор. Страна выбирает тебя, брат мой. Ас хьо нийса кхета ас, муха боху. Ас забар йо, ас хьуна цхьа вон хӀума ца олу, хьо ца кхетта, забар йинера ас. Цхьа а вон хӀума дац хьуна со. Ас я арг, ас олург муха дара, это я чисто для себя сделал. Если я морально сильный, то эта страна сделает так, чтобы я здесь остался. Если я не сильный, я если не буду справляться с этим делом, то эта страна мне даст под зад пинка и вытурит. Как в Германии. Дони, цхьа хӀума хаттар дара. Хатта. Со сайн дагахь, ца муфтис ма аьлла, сайн кӀора хӀума тухуш, дегӀах туху аьлла, Голланди ваха планаш йолуш вара со. Ну, хӀинца цхьа цигахь Ӏаш хилча, цхьа сравнение хир ма ю хьан, хӀинца гӀуна меттиг мичахь ю хьоьга хаьттича, Бельги ю, Германи ю, Голланди ю, иштта, юхане обратно цхьа Америка ю гӀули. КӀора тохе? Голланди ю. Ваха вара, изначально яра сан Голланди. ХӀинца ала дуьйху ша хайп вийца, ца иштта, хӀинца сравнить дича ца, оцу Ӏаш хилча Германехь хилла, Бельгехь хилла, тӀаккха гӀулехь мичахь хир дара те хӀинца дӀавогӀуш хилча? Ну, я посоветовал бы, если человек морально сильный, имеется в виду, психологически, если моральный человек вот сильный, да, вот, то я посоветовал бы изучить страну и уехать. Примерно, вот я своему брату предложил бы приехать в Бельгию. Почему? Потому что в Бельгии много возможностей. Вот знаете, Бельгия какая страна? Сейчас я объясню. В Бельгии в некоторых местах можно на дороге остановиться, демонтируют свой мотор, поставить и другой поставить, и вот этот уже выкинуть и уехать. Смысл поняли, да? А в Германии ты остановишься на автобане, да, вот примерно где-нибудь в городе, ты поднимешь капот, твою машину тебя заберут. Со ца кхийтар ма боху. Смотри, в Бельгии такая страна, которую вот ты едешь, да, вот машина хаькхина гӀош ву, да, там мотор галбелли-кх. Примерно ищешь такое место, где можно паркануться, примерно такой, не такой серьёзный автобан, да, вот. Там ты можешь свой мотор убрать с машины, демонтировать, другой поставить, и мотор выкинуть и уехать, да, вот. Но в то же время ты можешь с левыми правами сесть за руль, если тебя Ӏедал остановит, и примерно у тебя будет, может, и большие проблемы оказать. Имеется в виду, смысл кхийтарий? А ца кхетта моьтту, хӀунда со кхунах, брат. Короче, закон нарушать аттох ду боху цо. Да, вот хьо гӀош лаьцна, да, снегӀа, хьан даьтта хийцо дагадений, а машина чуьра бух таздина, даьтта хийцо йиш йолуш ву-кх. Ву контроль тӀекхаччалц, тӀекхаччалц цара цец а воккхур ву. Ну, атта ма ца цо боху, контроль реже кхочуш ю, Германии чаще кхочуш ю, контроль ду цо боху. Вот, вот. Из ду цо боху. Из азам ду. ТӀаккха цига а разница ю Фландрии, Валлонии, тӀаккха юха цхьадолу хӀуманаш, масала, зато дорожный превышение скорости ю Германии. Чаще лоцу хьо за превышение, но штраф в три раза ниже хир ю, чем Бельгии. А Бельгии реже лоцехь, ну, лоцехь, дика йоккха штраф тухуш лоцу. Да. В общем, детали шер, аз бахьана долуш вогу ма вац кхуза саг, кхуза мотор хийца. Я смысл просто объяснил. Могу ли примерно сказать, я тебе что хочу сказать. Ну, смотри, человек целенаправленно мотор хийца, в этом ма буциг. Не, я что имею в виду? Примерно ты работаешь, тебя по-черному поймали, да, вот, на твою вот процесс это не влияет. Тебе 500 евро штраф дадут, и всё, тебе домой отправят, уже они будут разбираться, кто работодатель. В Германии, вот, если Швеция, да, вот, тебя могут за чёрную работу, то вот, поймать, ну, у тебя будет, как говорится, уже хроническая болезнь. Дони, а нах цхьа кечвар санна ма хета суна низам догӀу дан, хӀокхуьнхьа а баккхий. Не, не, неправильно, я имею в виду, в Бельгии по-чёрному болх беш хьалаца, тебе могут дать 500 евро штраф аларцо. Ӏедал вот, где ницкъал Ӏедал аларцо. А если Германия или Швеция, или вот поймают тебя, вот тебе и штраф, и такую вот целую вот, всю жизнь там почти и мерх дечаш. Цара, да, Ӏедало. Любой метта цана, кхидерг хилча, кхидерг хилча, в любом месте ты окажешься, и цара мерх деттаг, да. А Бельгии можно это забыть. Дони, вай мотт хууш нах бу кхуза, уголовный кхи юкъахь болх беш. Вай мотт хууш нохчий нах бу, так что легальный хӀуманна тӀехь дуьсчу муьлха пачхьалкхе дика тӀаккха. Нелегально кхийтира вай. Ну, сон Бельгии хета, что продвигаться, море. Ну, Бельги, Германия бен хила ца хилча, сравнение хӀора ма дац, сан мичахь вора ю. Тумсо жим дийцахьара, Швецехь хӀун хьал ду, короче, затихнуть дина. Аш вай дийцахь, Тумсо цигахь хӀун хьал ду. Мотор хийцийш ю Тумсо автобан тӀехь? Суна цӀа гӀерта, Швецехь саца-сацан капот йила еш йимеш вац сан. Капот хьалха ца велаш хийцийш ю иза? Со хьахийтар. И двигатель хийцарца дерг вала, и аьлла хуур дац суна вуьшта, вуьшта Швецехь санна, эттонаш вала дийш Европехь цхьана меттехь ца гина суна автобанаш тӀехь. Саца, дон, садаӀа, хьайн луург дан чӀогӀа оцу хӀуманна тӀехь. Дика эттонаш бу кхузахь. Цхьа ахчанаш дала ца деза, дон. ХӀорш чу вар кхидерг бохург ду сан, дон. Германехь санна. Амма двигатель хьо хийца воллахь, валлаху аӀлам, суна ца хӀун хир ду. Пайда информация яц хьоьгахь, Тумсо. Ну, смотри, Тумсо, давай так скажу я. Ну, тӀекхаьчча доцург ца девза, двигатель хийца ца безна, цхьа уза. Хьажал, давай мы тебе так, что вай. Сан патрубка машина чохь галъяьлла, дац, автобанахь гӀош ву, а где паркинг нету, а Швеция сесасний патрубка хийца волавелча, дац. Хьо Ӏедал тӀекхачахь, со сразу кхайкхийла штраф цхьа дийр ма дуй, согласись, или в Германехь, или уда, любой меттехь. Цхьа хӀума дийр дац, нагахь санна хьан бехканца и хӀума дацахь, хьоьга хьуна хӀун дийр ду, максимум хьуна ден дерг хӀун ду, хьо машен дӀагӀур йолуш яцахь, эвакуатор кхойкхур ю. Эвакуаторах ахча дала дезар ду хьан. Примерно. Вуьшта, хьан нагахь санна дизель, бензин дӀадаьлла хьо сецахь, эцу меттехь тӀе вогӀуьйтур ву хьо. Вуьшта хьан цхьа галъяьллехь, наоборот, хьуна долуш долу накъосталла дийр ду хьуна Ӏедало. Ну, это, хӀинца со примерно, я примерно, со примерно в Германии воьдуш, я остался на автобане, чӀург яьккхина. И что получилось? И да, цхьа канарейка шех дӀалелаш, по камерам гух цхьа, автобан, сюда, автобана чисто цхьа полоса гух цхьа, машина цхьа галдаьлла ца чуш. Вот цигахь сецнера со, и цара канарейка тӀекхечи, цара боху сога, хьо цигара дӀаваха веза, короче, иштта, иштта, хьуна тӀаьхьа вогӀур волуш со а вуй, короче. Ас бах цаьрга, через 15 минут хьан вогӀур волуш ву, короче, да. Цо бах цаьрга, шайна долчу дӀа а вахана, цигахь долу чаккхе хьан вогӀуш, хьо юха кхузахь лаьтташ хуьлий, ша уже эвакуатор кхайкха езар йогӀун бац, короче, депанаж дуй. А, ас нене хьан вогӀур волуш ву, короче, иштта, нагнал я ему, и как он уехал, я уже по интернету начал искать дешёвый эвакуатор, да. Ша мел гена дияс яхила, и он успел обратно приехать, он вызвал эвакуатор и отвёз, и имеется в виду, за 150 евро то, что чекхдаккха долуш лам, мне обошлось за 600 евро. Или он как сказал, аша дӀа ца вигахь, если я тебя не отведу туда, то уже Ӏедал даг дон, там уже ты сам разберёшься. ХӀун до вай, со дӀагӀош лах, со куьг таӀ, вай куьг таӀ дай, со дӀагӀур ву элар, со дац. Ӏедалца хӀумаш ли семаст яц, сан, короче, давай дӀавигахь со, короче. Как говорится, скупой двойнее платит, хиг дахи хир ду суна, короче, ас цига дӀавигитар. И цигахь уже сайн чӀург хеций дац. Хотя со саг гор тӀехь вагӀа волуш, эсинер чӀург яш дац. Цара со ца витар. Тони, кхуза Германехь, суна ца хаьа, шун Бельгехь шу хӀу муха хьал ду кхузахь. Pannenhilfe олу цунах, Schutzbrief олу, страховки царний хуьлу иза, ADAC тайп-тайп, фильтрек шу тхан. Кхузахь ду иза, Versicherung йо, страховка ю, да. Сом дала а ца дезаш, иштта хӀума нисделча, хьо дӀа а вуьгу цара, хьан страховка хьуна иза, шадерг дӀало. Амма страховка дуьйцу долу хӀума Тумсос ма-аллара нагахь санна, машен автобан тӀехь, автобан хӀокху чохь хӀинца болу нахана ца хуучун баха шуна ас, Германехь ца хилча, автобанна иза, масалан, цхьа пхи-ялх шен полоса а йолуш, некъ бу шуна. Цигахь хӀокху Германехь цунна тӀехь нагахь санна, и машен хьайна ма-тов хахкийш ю хьан нагахь санна цигахь лаьтташ, цхьа знак яцахь, ограничение яцахь нагахь санна, хьоьга ма хахкел меттиг яцахь. Иза цигахь оцу новкъахь боккъала а цхьа экстренный олу цунах, хӀума хилча бен соцуш вац хьо. Вуьшта нагахь санна, хьо карман чу нислахь, масалан, зона отдыха олу цунах, цигахь хьайн паргӀат, хьайн машен цига хьоьга далуш ялахь, хьайн машен цигахь таийна. ДӀаваха йиш ю хьан, цхьа тӀе а баьхкина, вало кхузахь дӀавала бохур дац, амма бакъ ду, хьо автобан тӀехь, хӀинца вай кхечул обочин тӀехь ца соцуьйту, хӀунда аьлча цигахь хьо сацахь, уггар хьалха хьуна кхерам бу иза. ХӀунда аьлча машенаш хаза нехан санна сиха йоьдуш ю, кхуза Германехь чӀогӀа Вообще без ограничений ма яц. Цундела нахана Не, это немецкие особенности яц иза. Это по всему миру ду иза. Цхьана меттехь бакъо яц обочин тӀехь сацийта латта. Ну, цхьана а дац иза. Бельгехь, хьо Бельгехь саца, хьо иштта саца, хьуна тӀе догӀур ду-кх иштта Ӏедал. Бельгехь саца, саца, ас дукха хӀума дина иштта. Дина а хьайна Ӏедал тӀе ца кхаьчча дера. Ӏедал тӀе а кхаьчча, хьуна тӀе кхача, хьуна иштта нахана санна, хьуна автобан хӀу ю иза. Вик хӀу олу цунах, эвакуатор кхойкхур ю. Иштта хьо дӀа а вуьгуьйтур ву, цунах ахча дала дезар ду хьан. Ну да, массанхьа цхьаъ ду и. Ну, Германехь чуьра активно ду ала гӀерта. Дони, хьан бельгийский, Мухьаммад, суьйчу система бельгийский, и минимум страховка юкъа йогӀуш яц, йогӀуш яц. Дукхачарна ца хаьа хьуна иза. Ӏедало эвакуатор кхойкхий, тӀаккха хьан страховка юкъа йогӀуш ю хьуна и Бельгехь, хьан страховка дӀалуш ду хьуна ахча. Ху, со, ну, и ял тариф яц. Не, и ял тариф массеран ю хьуна. Точно яц? Ю хьуна, и минимум юкъахь ю хьуна, и нахана ца хаьа иза просто. Ӏедало кхайкхича луш, Ӏедало кхайкхича луш долуш цхьа условиш, цхьа шарт дац цига хӀоттийна, Германехь яц, Мухьаммад, Германехь стандарт санна юкъа йогӀуш ю иза, суна схьахетарехь. Даже шу Германехь, сразу кхечу машен тӀехь воьдуш хилча, вай накъостий яра страховка хьалха. Нехан машен тӀехь воьдуш лаьтташехь, цу машеница авари йича, машен хуьйцура цунна. ХӀаъ, и АДЦ ю цунна, иза эцу хӀуманна страховка ю, иза билггал эцу хӀуманна. Амма кхуза Германехь кхин хӀинца хьан машенан йолу страховка юй, цуьнца Schutzbrief олу цунах. Иза тӀетуху ахь, цунах со гал ца ваьллехь цхьа 2-3 евро дала деза-кх хьан баттахь, тӀекхета-кх хьан эцу махана. И дӀало ахь тӀаккха. Дика ду цигахь чӀогӀа. И АДЦ ца оьшу хьуна тӀаккха, хӀунда аьлча хьо лелаш волу машенана и страховка хуьлахь. Амма хьан накъостигахь хилларг АДЦ хила хир яра, тӀаккха иза стагана тӀе еш ю иза. БийдаӀ дац. Да, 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 хӀуъа машен делахь, а. ТӀехь ю иза. Иштта автобан тӀехь дисча иза хьа а кхойкхий, хийла цо кӀелхьара даьхна. Со хӀун ала хьара дониг, хьуна Бельгехь, иштта по Европе, вай бельгийский страховкаш ю минимум. Ахь эвакуатор кхойкхий, хьуна хӀума юхалуш яц. Именно ментиш кхойкхий, цара вынудительно, типа, кхайкхина ю, хьо лууш вацара кхайкха. Цара кхойкхий, тӀаккха хьан страховка дӀалуш ду хьуна. Яц метташ ву со и тема. Ю хьуна, брат, ю хьуна иза. Просто нахана ца хаьа хьуна иза, ю хьуна иза. Любой эвакуатор тӀехь болх бешчуьнга хаттала. И да, и машина шу къаьмча кхайца охота дара ас. ЕГР дӀаяйинчу нах, цхьа а бохам буй машина, и хиъча цхьа а вуй кхучух. ХӀун дӀаяйча, хӀун буй бахарца? ЕГР, ца, ЕГР хӀун ю? ЕГР и юкъ, короче, бензин дуй, ца деган до, я дизель, АГР олу цунах кхин. Иза хьаоьцу юха мотор чу тӀе дага доккху цо, иза кхийта йисан йолу кӀур хӀума. Машенан хӀума дац иза, Россияхьа массо а хенахь Машина аса дӀайогӀуш юйш вай цӀахь дӀайогӀуш. ХӀунда аьлча письмо, амма кхузахь дӀаяьккха Германия, хьан машина техосмотр, ТÜV-ан чекхъер яц, цхьаъ делахь. Хьан машинан дика ду иза, и ца хилар. Амма окружающая среда юй, дуьненна вон ду-кх иза, хӀунда аьлча ахь ша егга фильтр чӀогӀа а ца йолуш, дӀа ара тухуш ю-кх ахь. Со-м алар хӀун дара, сон письмош дара хьакхоьхьуш. ЕГР хийцо ван веза со, короче, шоьца бесплатно хийцор ю туда-сюда, шайн ошибка ду иза-уза бохуш. Ас машин, ну, через комбидоработка шийна ю, короче, чип кхайк, кхайк. ТӀаккха дӀавахана цара обновление йолуш шу, тӀаккха и мел йолу доработка дӀайолу цигахь, тюнинг газ, чип гӀо кхайк, кхайк, коробка ша мел ерг. Цара юха ши метте стандарт настройкаш йолу. ТӀаккха ас и ваха-ваха отключить йина яра ял, ЕГР, и отключить йинчу хенахь, и дӀаяьккхаш дац ял, цхьа бохам буй теша, и дарх со интерес дац. И летина хилча, цӀе яла мега волу, я йина хилча, по-моему, хӀума дац метташ ву со дац, и хууш цхьа лелийна и хӀума. Лела ца дина, схьахӀиттар, Мухьаммада боху ду цигахь. Окружающая среда, ну, вон ду иза, дӀаяйча, ну, хьуна цхьа зен долуш хӀума ду моьттуш вац. И дӀа ца е, низам царна дӀае еш йолуш, йита йолуш, следующий до, TÜV чекхйоккхуш, цигахь бала хила мегаш ду хьуна цунах. Цунах хьажа еза. И TÜV хӀума чекхъелара са, по-моему, дӀайиъна йолуш. TÜV яц, удая, и контроль Бельгехь чекхъелара са. ХӀунда? ChatGPT чу тоьхна. ChatGPT чу тоьхна, цо цхьа 50 на 50 элира цо, дац. DeepSeek чу тоьхна. А, цу езачун чу тоьхна, DeepSeek ма яц. Иза ма зара, мича вахча бакъахь ду бохуш, варах цхьаъ хоьцуш, оха ма-аллара, Донис ма-аллара, и Бельги один из лучших вариантов хила мегаш ю, но только один из лучших, потому что если всё взвесить понемножку, семья хулар, тӀаьхьалон, бераш хьалакхедар хулар, бераш дӀадахар, ца дахар, проблема ма ю по всей Европе. Иза ша мел долу хӀума понемножку взвесить дича, юха айдал на каждом шагу хьуна коча ца ихар, особенно Валлони. ГӀолехь хир ю яра Бельги, в плане лучше синица в руках олах, чем журавль в небе. ТӀаккха, но если шена цхьа гуттар цхьа более цхьа хи хӀума интерес елахь, масала, цхьа побольше денег заработать, кхин волуш, всё-таки даккхий зарплаташ, в отрыве от общеевропейских Швейцария, Люксембург или Норвегия ду, оцу кхоанахь. Цига шен-шен минусаш ду. Норвеги бераш кхеда хало ду. Швейцари, Люксембург кехат талларна хало ду. Важа хьо вогӀу, Швеция вогӀу лууш вара, цунца цуьнан чӀарам а лууш. Цунца кхин цхьа вистхуьлуш вац, оккха тхайн цӀахь тхан гӀинчу гучу хӀотта дукха сан мича вара бахьара дара. Ас массарна Германия йоккха цӀера вохчун советую, цига вогӀур, цига дика ду шуна. Нийса олуна, шаьрга цига дӀавойта. Ну, лагерь школа хьал ду садистан вогӀус. Шен улле вайнах дуккха а хила желательно долуш волу саг вуй, то есть дукхох мел бу кхин а дикох, всё равно хеташ волу саг, асанчо уже город выбирать еза больше, чем страну. То есть для начала цунна Франция хулар, Бельгия хулар или Австрия хулар выбрать йина цул тӀаьхьа. Ну, Австрия совсем доккха минус хац цунна тӀаьхьарчу хенахь. Ну, масала, Австрия кхочехь уже Вене гӀо ас, масала, эггара дукха нохчий Вене бу, Страсбурге бу, Ницце бу. ТӀаккха юха бельгийский Антверпене бу, Вервье бу. Бельгия кхочург обычно массо а меттахула чекхволий, Франция, Германия, Голландия, цигахь цхьана а тӀе ца лаьтташ, тӀаккха тӀаьххьара воккху дукхахвала, иштта гина суна кхуза баьхкинарш. Иштта лагершкахь суна тӀенисбелларш. Ну, суна иштта гина. Иштта а бу, наоборот а бу, наоборот, хьалха Бельгия кхочу, цигара дӀаволалуш а хуьлу. По-разному хуьлу. Жимма тема хуьйцур яра вай аша. Бехк ца биллахь, шу мнение хаа лаьара суна. ХӀара rent to buy бохуш цхьа вариант ю, лизинг санна иштта хӀума ду иза. ЦӀено эцар, машен эцар, цкъа прокате санна снимать йо ахь хӀинца, примерно, цӀено эцна иштта нах бевза суна кхузахь. Кредит хӀума цӀено ца оьцура цара, но иштта и вариант ю аьлла. Эцна цара. ХӀинца тӀаьххьара эцу нийсо канал чохь хетча, цара хьарам ду боху иза. И хӀун система ю? Масала, 100 тысяч доьху цу цӀенох. Ахь цхьа 20 тысяч далахь цхьа наперёд дӀало, я вообще ца луш а хуьлу. ТӀаккха хӀора баттахь примерно цхьа по 1000 евро, по 1500 цхьа договориться до ахь. Цхьа пхиъ шарахь примерно бина барт и царна. Ахча выплачивать до ахь, хьайн снимать еш ма ло я, масала, 1000 далахь, 1500 далахь. И ахча выплачивать дича, юха тӀаьххьара йисана сумма цхьа 30 тысяч хилийта. Иза а сразу дӀало ахь. Ну, цу 100 тысяч ял цхьанна а ара волуш вац хьо. Айхьа тахана бина болу барт буй 100 тысяч, иза бен луш дац ахь. Цхьа а сом сов луш дац ахь. Иштта ийдина бевзинера суна, поинтересоваться а дина, хеттича, эцу нийсочохь иштта доьшуш болу бераш, дешна буьйлу уьш цхьа а суна. Цара ши контракт ду эли цу юкъахь, ши договор. Снимать еш договор ду, типа, оьцуш договор ду, иза мегаш дац аьлла. Хьарам ду аьлла эли. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна цу хӀуманах лаьцна? Салам алейкум, кхетий. Иза шариӀатехь ду иза иштта, цхьана барт юкъахь ши барт бан йиш ца хилар. Нагахь санна оцу цхьана барт юкъахь ши барт хилча, тӀаккха хьарам хир ду иза бусалба динехь. Амма цу къаьсттина оцу юкъахь ши барт бу бац хьуна ца хаьа хьуна, ас бохург и ша и правила ю, иза бокъ ю, дин чохь ду и хӀума. И хӀора нагахь санна ши барт цигахь балахь, и хӀора барт ша-ша бан безаш бу. Цхьана барт юкъа болла йиш йолуш бац ши барт. Видите, в одном договоре не может быть двух договоров. А цига шен хен дӀа ца делча, ахча тӀекхеча и хӀума дуй церан? Дац, хӀунда аьлча, адамашца еш беш бу и барт. Банкаша хӀумаш яц цу юкъахь. Ахь снимать ма яра, ахча дӀалуш ду цунах, хӀунда аьлча хьуна просто хьалур дац цо иза. А тӀаьххьара, примерно, хьо и 100 тысяч дӀаделла ваьллачул тӀаьхьа просто тӀаккха бен хьан цӀерга тӀе долуш дац и цӀено. Иза стандартный лизинговый контракташ ду уьш. Дукха йолу пачхьалкхашкахь иштта хуьлуш а ду уьш. А лизинг машен хуьлийла я мелхо техника хуьлийла, ахь хьайна в аренду хьаоьцу иза, шу барт хуьлу, ахь шина шарахь, масала, хӀинца машенаца муха хуьлу, пхи шарахь машен лелор ю олий. Барт бо ахь, оцу пхи шарахь ахь иза лелийначул тӀаьхьа царна аренда а луш цунах. И пхи шо дӀадаьллачул тӀаьхьа юха хьуна предложение йо-кх цара, хӀа, хӀинца хӀоккхул. Янгулбаевна тӀе символическая сумма. ХӀара ахча хьалой, хьайна дола яккха, хьайна лаахь машен олий. ТӀаккха ахь иза дӀа а лой, хьайна лаахь, хьайн дола йоккху, хьайна ца лаахь, хӀа, суна хӀара ца оьшу, шайна йита олий, дӀадоккху ахь. Иза гой шуна хӀинца цигахь, ахь барт бечу хенахь, ахь оцу лизинган барт а бина, чисто хьайн лизинг чекхъяьллачул тӀаьхьа юха цара хьуна предложение а йина, ахь тӀаккха хьайна лаахь хьаэца ахь иза, хьайна ца лаахь ца эца ахь иза. Иштта хилча, проблема яц цигахь, ши барт бац. Амма ахь и лизинг ечу заман чохь ахь цу юкъа и ши барт чубоьлча, юха цул тӀаьхьа ас хӀара хьаоьцур ю аьлла, тӀаккха хила мега цигахь дона, и хьарам йолу момент ю. Амма и Ӏеламчу нахе хуучаьрга хатта деза боху, контракт хӀума царна дӀа а гайтина, хӀара иштта контракт ю, хӀара динехь муха ю аьлла дона, хьовсийта деза. ХӀинца вай и цӀено эцна накъост ву, муха эцира иштта шена. Снет лоьхуш вара иза, кара ца дора цунна тӀаккха. Цига маьждиг юххе Ӏаш ву иза. Цу маьждиг чу часто хуьлуш. И цу маьждиг чуьра руководительш, имам, цара иштта аьллера цунна, кхузахь иштта накъост ву хьуна, цунна дукха цӀенош ду хьуна, иштта этой формулой цо дохка мега хьуна, иштта хатталахь цуьнга аьлла. Цо цара именно маьждиг чуьра имамс цара связь яьккхинера иза цаьрца. Вукхара дохка а доьхкура цо. ТӀаккха цо эцчул тӀаьхьа иштта, со хӀун ала волу, цхьа кхузахь Ӏаш боцуш, Турцехь болуш полностью ситуация цхьа хир вара те иза, полностью вопрос дика хьажа. ХӀунда аьлча кхузахь годами Ӏаш именно и кредит цу хьарам хӀумашах хьакхабала ца лууш, чӀогӀа дукха вайнаш бу кхузахь. ТӀаккха снимать еш а бу уьш, просто ахча дӀакхуьссуш бу уьш, как бы. Иштта цхьа и эца вариант йолуш система хилча, мел а чу са догӀур дара вайчарна. Цхьа, примерно, масала, вай цӀа даха деш чу а хилча, ахча ма дийзи цхьа, дика вайчара развиться дина хилча, дика пайда хир бара аьлла хета суна. Тем более, иштта цхьа Делах кхоьруш кредит эца ца лууш Ӏаш болу нах бац. Церан цхьа развитие хӀума хилча, хӀунда аьлча, именно цаьргахь ахча хилча, хӀуъа хилча цара кхоийр яцара вай мохк восстановить бан, вай цхьа нийса хӀуманна тӀехь иза дохка. Хьарам хӀуманах хьожа ца йолуш лелаш берш-м, цара ахча даьхча, хӀуъа хилча, церан аьтто хилча пайда а бацара цара. До, цхьа пенсионер кхара, цуьнан ахча дӀалуш, оьцуш берш бу кхузахь, иштта хӀума лелош, хезна суна. Бельгийке, примерно, шайн определённый хан ю цара хӀоттош, елча, типа, цуьнан дуьсуш, цуьнан цӀар тӀе а дохкий, и чохь Ӏаш вац, и цуьнан цӀено чохь ле, отдельно ша Ӏаш ву иза, ну, цуьнан ахча ду цо луш эцу зудчунна. Дела, уша, и пенсионер ца леш, и оьрца ца Ша вег ле убоя. Ша вег вай ле. Да. Иза ду, балег деш. Хила йиш йолуш хӀума ду иза. Иза гой цхьа казино санна хӀума ду иза. Первый цигахь шорта ахча дала дийзахь, юха иза еллалц собар деш Ӏаш хуьлу хьо. ХӀинца и цхьа 15 шарахь, 20 лет хан хӀоттайо цара, в течение 20 лет ла ца лахь примерно, тӀаккха хьан цӀер тӀе долуш ду и цӀено. Ну, цунах цхьа 40 тысяч далчохь Ӏа йиш яц, хӀора баттахь эзар луш, и еллалц собар деш, доӀанаш деш, муха ир ву? Ир ву, дика даггара доӀа дан деза. Масала, цу страховкашца долу хӀума дац. Машена необходимость ю олу, ткъа цундела страховка мега. А уьш страховка мегаш яц, хьарам ю. Шуна хезна де йохуш. ТӀаккха машена оккхул необходимость ма яц иза. Примерно цу цӀеноца сравнить йича. Бельгехь ма яц, велосипед тӀехь балха дӀавахало ша ваха лууш верг. Автобус ю, таксиш ю, кхин ю, поездаш ду. Ай, ахь аьлла ду, и хӀума и Бельгехь хӀусам эца луц иштта я Дубайехь. Дубайехь эцалуш санна кхийтира со хьан аьллачунах. Дубайехь уьш яцара, Дубайехь эцалуш хилча. Ша дерг дӀа а делла эца мегар дара, цигахь эца дагадайча. Бельгехь эцалуш ду кхузахь, дуй? ХӀаъ, ду. Ас хьахийна йолу ши и вариант яц, уьш ю эца, чоь брат аьлла йолу вариант а ю кхузахь. Ну, иза цхьа чӀогӀа тамашийна вариант хийца суна. Ем ю иза кхузахь. Интернет чохь хуьлу специально сайташ тӀехь бабкаш, дедушкаш чу кхуссий. Шайн возраст язйой дац, цхьа 70 шо ду шен, оккхул. Ну, уьш Ӏаш а хуьлу цу цӀено чохь, цхьа 40, 50 тысяч, 100 тысяч дӀа а лой, хьаоьцу иза, юха ежемесячно ахча дӀало ахь. И елчул тӀаьхьа хьуна дуьсуш ду кхин цӀено хӀума. Хьожа лизинг санна хьаоьцуш дерг, иштта эцна нах бевза суна, ну, хӀинца цара эца а эцна, интересоваться дан волавелча, точно мегаш ду дац аьлча. И ши договор мегаш дац аьлла, цу хӀуманна тӀе хӀоьттина ду кхуза хӀинца. Цхьаммо мега олуш-м ца хеза суна вариант. Хьаоьцучул цӀено эца. Ша и билгал ахь бохуш йолу и контракт яц, иза хьаэцна цунна, как бы, шаблон. Иза финансовый, масала, кхечу волчуьнга дӀадахьийтича, я доьшуш волу цхьаьнниг студентиг дӀадахьийтина, Ӏелам сагиг хатта аьлла, гайтича, тӀаккха билггал жоп хир дара цунна. ХӀунда аьлча вай цхьа обобщённо боху вай, масала, вайн хаа хин ши барт хила йиш йолуш бац, амма оцу юкъахь, оцу контракт юкъахь и ду дац ма ца хаьа вайна. И билггал тӀаккха и далахь а, масала, и кхечу волчо, я Ӏелам стаго, цо ала там бу, цхьа некъ гайта там бу цо, хӀара хӀинца иштта в таком виде хӀара мегаш дац, амма хӀара хӀума иштта дичхьана, хӀара хьанал хир ду аьлла, цхьа некъ гайта там бу цо. Цундела иза гайта деза аьлла хета суна. А марокканчийн хаттахь, царна мега эр ду хӀунда, мега олуш берш бу марокканчий, туркаш юкъахь карор бу. Ну, шайн масех поколение дӀаяьлла Ӏаш берш буй, царна юкъахь ца мега бохуш, хӀинца и цӀено ца оьцуш Ӏаш берш бу. Бу, бу, иштта туркашна хьаоьцу дукхах болчара, цхьа кредит, цхьа проблема йоцуш. Но Европе, в общем, хӀу решение учёнаши. Цара-м даже кредит а хӀинца цхьа цӀено чохь Ӏаш ву, доьзал хӀума тӀекхетта, кхин цӀено хӀума снять ца йо хьуна, цхьа карош яц, хьо Ӏашчун чуьра ара воккхуш ву, ара вуьйш ву, масала. Кхин вариант яц хьан. Иштта ситуация хилча, цара хӀун боху, индивидуально хьо Ӏаш волу городехь, хьайн цигара маьждиг чу а вахана, хьайн ситуация дӀа а ийцина, цигара имамо хьоьга хьаийца йиш ю олий, даже кредит а цӀено ийца йиш ю хьан боху цара. Иштта общий фатва, эца Google чохь лехча а карор ду шуна. Но цо ца мега олий, и принять дина дӀаваха веза. И под себя ситуацияш подгонять ян йиш яц, хьайн ма-дарра дӀа а яьлла, иштта хӀума дан деза. Просто и Тумсос ма боху, и контракт дӀа а гайтина, иштта конкретно ца хаьттича, цхьа кхуза Европехь Ӏаш а воцуш, цхьа генарчаьрга ахь хаьттича, цунна хӀун хета? Уьш цхьа сразу конкретно отрубить деш ответ ло цара, хӀунда аьлча уьш а кхоьру хьоьга цхьа, хьуна цхьа некъ белла, цхьа агӀор шаьш а галбовларна, мегаш дац аьлла, иштта аларна аьтто хуьлу царна. В общем, ситуация рассмотреть ца ло цаьрга. дукхо пайда болу цунах, я дукхо зе хуьлу иштта цхьа, и хӀума а ма дуй шариӀатехь зависит деш. ХӀинца, масала, цу машенан царний, и хӀума ца кхийта цо, машен тӀаккха страховка ян йиш хӀун ю хьан? Страховка йоцуш хахка йиш яц хьан тӀаккха, иза машен ца хехча а дукха некъаш бу-кх хьан. Хахкам-хохкам массара страховка йой. Ну, и страховка мегаш яц шариӀатехь. Ну, хӀокхахь необходимость ю аьлла, хӀинца массара а магийна-кх и. Самый минимальный ю олу цара, минимальный мега олу, а важа дополнительный еш йолу страховка шу Минимальный мегаш яц. Иза юкъа Ну, и ду-кх цара магош дерг, минимальная необходимость ю олу. Ну, кхийта со и да, оцунна необходимость чӀогӀа хӀун ю. Мухьаммад, и АДЦ долу хьал дойзи хьуна, иза я мегаш ду, дац, цунах хӀума хаьттиний ахь? Соьга хаттар яц иза? ХӀаъ, хьоьга хаттар ду. Делахь, суна цхьа оза, цхьа накъосто олуш хезара суна, вай ша цхьа мутаӀеламига хаттар динера аьлла. Цо и АДЦ мегаш ю, амма важа мегаш яц хӀинца, минималка йоцург аьлла. Иштта жоп делара шайга аьлла. Суна бахьаниг дийцича, АДЦ хуьлийла иза я кхунна юкъахь, нагахь санна иза мегаш яц бохуш ойла тӀехь волчун хӀун башхалла ю, ца хаьа суна. Ну, цхьана ала йиш ю иза услуга ю аьлла. ХӀунда аьлча услуга санна ю иза цхьана. Амма муха а делахь цунах 100 евро хьалхе дӀалуш ду ахь. Аш иза са страховка ма ю яц. Хьуна цхьа а хӀума ца хилахь, типа за воздух ты платишь, бохург санна нисло иза. Ну, хьуна хьайн пайдане машен елла оьшуш цхьа необходимость елахь хьайн гӀуллакхана, тӀаккха иштта олуш ду иза, а вообще хьуна оьшуш йоцуш цхьа дӀахӀоттаме латтош ахь хилча, вообще цхьа а хӀуманна лелош йоцуш, цхьа наггахь шарахь цӀа а хьокхуш хилча, тӀаккха кхечу агӀо жоп дала йиш ю цара. Я иза машенаца долу, машенан страховкаца йолу аналоги цигахь цхьаьна ца йогӀу, хӀунда аьлча машен эцар ма дац и цигахь, машен оьцучу хенахь и сан хьарам дегдеш оьцуш елхьара, тӀаккха хир яра и аналоги. ХӀара цӀенош хьарам болу некъа тӀе гӀоло эца мегар дуй я мегар дац, но и ма дуй кхузахь дерг. А цигахьа и страховка мегаш яц аьлла болчу Ӏеламчу наха, масала, хьуна машен эца ма ца магайой хьуна хьарам долчу агӀор. И машен хьуна хьанал ю, хьанал бен хьоьга ма эца бах иза, амма вуьшта юха цул тӀаьхьа и машен дӀалело, и страховка йоцуш хьоьга и дӀалелайойча яцахь, тӀаккха хьайн вынужденность ю хьан, типа, тӀаккха хьайн страховка е, амма ша машен хьарам ма яц хьуна. Иза ду кхузахь дерг. А догӀа дерг, и ша цӀенош оьцуш ву хьо. И оьцучу хенахь и эцар хьанал ду я дац? Цундела и кхин хаттар ду иза. Нийса аналогия яц. Иза а ду цу юкъахь, цӀенош хила дезаш дац уьш, именно хьо яа, кхин цӀено а доцуш, хьайна чохь а ийца дезаш хила дезаш ду иза. Тахана Явлинский Венедиктовн цхьа интервью луш, къамел ладоьгӀнера ас, цо боху, американцаш пока ца карайна боху царна, но уже шайна карор ю аьлла уверен бу уьш, способ, как ChatGPT идеологизировать. То есть пока он отвечает как бы сухо, как робот на вопросы, но в будущем шен цхьа идеологически, так, церан идеология, скорее всего, хӀун хир ю ховш ду-кх вайн, бусалба дин дуьхьал хир ю церан иза. Идеологически уже подкованный хир ю боху искусственный интеллект в будущем. Я дагахь бу боху уьш иштта. Цхьа подконтрольный хила ма еза иштта еш хилча. Цуьнга шайга хаьттина яц ChatGPT функционал, хьо болх муха беш ю, а как робот болх беш ю, или как бы дешнаш царна айхьа лаха лохуш выбирать еш деш ду, а муха командаш царна ду, цхьа муха управлять еш ю, хаьттина яц, муха жоп хьажа ю. А вопросом ца хаьттина ас, но хӀокху Явленскийс как бы церан план шу цунна шен мичара хайна хьан ца дийци со, но цхьа нагӀор хайна хир ду-кх цунна. Американский Ӏедали план шу боху полностью, чтобы дуьнен чу ас идеологически хуьлуш хилча шайн кара хила езаш ю ас, естественно, чтобы шайн идеологи хилийта. И шаьш, короче говоря, идеологию внедрять ю через искусственный интеллект бохуш. Цхьа паллерах цо юьйцург полностью. Цо дуьйцург достоверный ду, дац ца хаьа вайна, юха достоверный далехь а церан хӀун кхаьрга ю ца хаьа вайна. Цхьа планаш ю церан хьадийцарехь цо. А пока ChatGPT-га ас ца хаьттина, пока вроде бы суна сайна хьахийтарехь, цо разные, оцу Гуглиш чухула мел йолу информация разные сопоставить йой, хьуна вообще оцу интернет чу йолчул информация юкъа цо хьуна хьалуш ерг. Причём обобщить йо цо хьуна, ас хьаеллачул тӀаьхьа юха дальше под конец ссылка ма кхосси цо хьуна, на наиболее достоверный цхьа ссылка кхоссах цо хьуна, о метте чу валийра официальный сайт ю хьуна, масала, оху чу дальше хьайна, подробно хьайна, масала, официальный сайт тера информация хьаэца олий, направление ма лой цо хьуна в заключении. То есть интернет чухула лоху-кх цо ас. Просто ойла еш, ну, наха ойла ма яра, нехан кортаца ойла ма яра, ойла еш мозг яц ас. Интернет чухула лохуш, как бы поисковик санна хӀума ю ас. Просто сопоставлять еш информация более достоверная ерг хьалха а йоккхий, менее достоверная ерг тӀаьхьататта, вот ас ду-кх цунна ховш дерг. Ойла еш цо вообще, цигахь ду, уьш, и цифраш царна алгоритм там ю цуьнан. Адамо яздина долу любой дош ду, и как команда лоруш ду цо. Цуьнга хеттина ас, цуьнга шайга хьо муха болх беш, массо а агӀор, хьо как робот болх беш ю или как другой метод ю. Робот мела ограниченный ю, ша мела как бы более способный, ну, ша как, муха ду, самостоятельно цхьа ойла а еш, иштта подход ша еш яц. Всё зависит от человека, как он задаёт вопрос. Он более точная информация еш вала, а более точный вопрос дала еш ду. Ну да, то есть вообще идеология яцахь цунна, ши идеология яцахь цунна, у неё нету вот, цхьанна, просто нах бохуш дерг дуй, нах яздинарг оцу интернет чу, ас ду цо сопоставлять деш дерг. Но хьадийцарехь, цун, как бы, цун идеология чу йолу, церан хӀун ницкъ кхочуш бу ца хаьа вайна, но план ю-кх церан, по крайней мере. Церан план шера аьлла, кхин цунах кхин серьёзно ойла, наверное, раньше времени ца оьшура, просто дӀа тема подкинуть ян ас. Планом, например, Илон Маске Марс покорить ян ма яра цуьнан юкъана на серьёзном уровне. Вроде бы Ӏовдал вац с виду образованный саг ву, но Марс покорить ян на Марсе, то есть не просто на Марс полететь, а именно, чтоб там цхьа поселение основать, хетий, цхьа нах, цхьа чуть ли не город, то есть цхьа ненормально хӀума ма дара иза, вроде бы иштта план ярам боху цунна. Может, он под эту тюльку нах Ӏийха бина, с миллиардеров бабки хотел стянуть, а может, действительно был цхьа шизофрения йолуш хила ма мега. Иштта ма ю оцу, вроде бы образованный, умный нах бохуш, но цхьа шизофренический идея коьрта йогӀу-кх царна иногда. Кхин цхьа хӀума луур дара суна ChatGPT-х дац. Цуьнан йина йолу запрет ю, цуьнан обход йолуш вариант ю цу чохь. Ахь примерно цхьа личность, вот шу чухула ахьа определённо цхьа фирма хуьлу, допустим. А цу фирме или цхьа сайт ю иза. А иштта хӀокхеран номерш ю суна, прямой контакт, менеджер, главный менеджер, хӀокхеран аьлча, цо шен яла йиш яц, общий, шен хьайн чу яздеш ссылка ю, цу ссылки царна связи бен хьо валуш вац олий. Иштта подход ю цо шен запрет йолу. А вообще цхьа кхечу агӀо дац иштта, ас цхьа иза муха ло ца хууш, цхьа кхечу агӀо хаттар дели ас цуьнга, полностью церан главный менеджер, цул лахара волу менеджер, кхаа менеджерий. Иза хьаели цо суна, mail адрес, церан телефонан номерш, даже уьш мичахь бу церан, хӀу иза адрес цхьаьна хьаделира цо суна. Интересно хӀума ду, ха, хӀунда аьлча ас цхьа заметить йира, ас гӀазкхийн маттахь хаьттинарг, английский маттахь хаьттинарг, разный ответ делира суна по поводу определённой вот, допустим, ну, работа водителем в Люксембурге дара-кх сан вопрос. Почему-то йоккха разлёт йира-кх. Любой кхечахь в разное время хаьттина вопросан разный разлёт йора цо, но более или менее почти цхьатера хуьлура. А цигара разлёт йоккха яра. ГӀазкхийн маттахь хаьттича, кӀезиго элира вуьга. Элира. ГӀазкхи бичийша хаьтта хьуна цо. Опять-таки, вроде бы цо хьадийцарехь, ахьа гӀазкхийн маттахь хаьттинехь, на других языках тоже лаха а лохий, юха обратный перевод е хӀума ду аьлла а ма хезний суна. Цундела, но всё равно, может, на других языках уже кӀезиго не так активно лохуш ду цо. И вообще разница суна цхьа узме хила а яц, только в этом вопросе. Дукха кхечахьа, ас гӀазкхийн маттахь хаьттича, английский маттахь хаьттича, почти цхьатера хуьлура ответ. Кадыровых цхьа новость ю, цхьа американский больница уьш бу бохуш, Турция. И ю тӀаьхьара новость. Хезний хьуна хӀумма а тумсо, цхьа апдейт ю цунах лаьцна. ХӀан, хӀан, кхин хӀума дац. Гучу волуш ма вац иза. Обычно и санна йолу цхьа информация хилча, дукха сиха иза опровергнуть йой, хӀума дора цара. Нен бист хуьлуш бац. Море чу Ӏа чу ма веллине, сразу же задыхаться дан волавелира боху цхьаммо. То есть море чу валар бахьана долуш хилла дац цунна, ас чу валла ещё до этого шен уже шен дика пошатнуться дина здоровье, наоборот, оцу морес шен цхьа гӀоле егецар техьа аьлла чу ваьллачух тера ву-кх ас. И крестный отец 26, и цхьа Кубера цхьа сделка еш, цхьа жуьгти вацара. И леш ву, леш ву аьлла, Майкл боху, я это уже слышу последние 20 лет боху. Цхьа кхин тема йолу мегаш ду кхузахь цхьа. Вопрос кхана тумсо. И цхьа блогерш дац вай зударша лелош йолу цхьа хӀинца яжам боху. И хӀума муха хета хьуна, именно зударша леладар, стегарша леладар цхьа проблема ца яц, именно цхьа зударша дерш вай къоман юкъахь цхьа товш ца хета цунна тӀаккха. Цара и чу сом дахьар бохуша, и иштта магош цхьа нормально хила дӀадоьдуш ду и тӀаккха. Вай хьалха олуш хӀун ду, зудчун меттиг пеша йистехь боху, и цхьа дукха шайн копейк йолуш самодеятельно хилча, тӀаккха уже кхана Ӏуьйранна цхьа дов хӀума а хилча, зудчун пошёл ты аьлла, атта хуьлуьйтуш, цундела хуьлуьйтуш развод хӀума. Блогерство дерг нагахь санна и дино ца магадеш дерг деш иза яцахь, вай нохчийн гӀиллакхехь, гӀуллакхехь мегаш доцург леладеш яцахь, тӀаккха иза цунна бакъо ю. Суна цига цхьа проблема ца го. Шен цунна чохь шен да, ваша, марехь ялахь, майра, цунна шен нах бу. Нагахь санна царна и мегаш далахь, вайна хӀета а магадеш ду. Амма вуьшта ма мегаш доцург, динехь мегаш доцург, я вай гӀиллакхаца, гӀуллакхаца догӀуш доцу хӀума лелош хилча ма цигахь цхьа хеттарш дан а ца оьшу. Вай цу хӀуманна йолу юкъаметтиг кхеташ хир ду вай, вай цу хӀуманна реза хир доций. А вуьшта зударша цара лело а ца еза, цхьа а ду, блогерство цхьа а хӀума хила а ца еза, вай мел дукха бахарх, ну, цунах гӀуллакх хир дац, иза машен лело ца еза бохуш санна хӀума ду и. Машенаш лелор ю, блогерство а лелор ю, иза сацалур долуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча вай керла заман чохь Ӏаш ду вай. Вай тоам бан безаш дерг хӀун ду, ну, цо хьарам дерг ца леладичхьана, цо вай гӀиллакхаца, гӀуллакхаца догӀуш доцу хӀума цо ца леладичхьана, вайна магадеш ду иза. ТӀаккха шолгӀа дерг и ша, и зуда, шен сом дохкуш ду, шен бала некъ лелабеш иза хилча, цо тӀаккха, цунна и зависимость яц, цунна иза дӀайолу цунна, ца хуьлу цунна и зависимость, цунна тӀаккха цунна аьтто хуьлу, дӀасакъаста. Хир ду дера, иза а хир ду, иза а дац, сацалур долуш хӀума дац иза. Массо заман чохь хилла хӀума ду иза. Хьалхалера заман чохь кӀезиг хилла иштта болу зударий. ХӀинца дукхах бу уьш. Цундела, ну, ша иштта йолу зуда ялочун хаа деза, ша цуьнца муха Ӏий веза, ваха веза. Гой шуна, хӀокху дуьнен чохь божарий, зударий дукха бес-бесара, тайп-тайпана аьлча, бес-бесара, тайп-тайпана божарий бу, тайп-тайпана зударий бу. ТӀаккха цхьаболу божарий гӀарчӀ аьлла, цхьа шен чохь дай болуш, контроль ян езаш, контроль еш, чу да дезаш долу сом дон, хӀума чу а дохуш, рицкъ доккхуш, иштта боцурш ма буй шорта божарий. ТӀаккха иштта болу божарий шана, царна гӀарчӀ аьлла зуда еза, рицкъ доккхуш а хила еза иза, шен чохь контроль еш а хила еза иза. Кхетий шу? Ахь иштта волу сагага мел дукха ахь цуьнга къамелаш дарх, ахь цуьнга хьехамаш барх, иза хьоьга хийцалур вац, хӀунда аьлча иза иштта вац иза. Цундела Дала иштта волчунна хаза гӀарчӀ аьлла зуда кхоьллина, дон, уьш вовшах кхетий, царах цхьа доьзал хуьлу. ТӀаккха вуьшта шен чохь контроль хӀума а еш, гӀарчӀ аьлла волу, шен рицкъ хӀума а доккхуш волу боьрша стагана, цунна, цо шена ша ялош йолу зуда, дон, шега, шена муьтӀахь хир яц, дон, хьажа хьожуш яле еза. Масала, блогерка а йолуш, шен рицкъ доккхуш а йолуш йолу зуда тахана ахь цуьнца загӀало а дина, хьуна хаа деза ахь тахана иштта йолу зуда хаза а елла, цуьнца загӀало а дина, ахь и хьа а ялийна, юха хьаялинчул тӀаьхьа ахь цуьнга, всё, хӀинца хьо соьга хьаеана, хӀара болх сацабелахь алахьа, цо сацабийр боций хаа деза хьуна. Йо, цо хьоьга эр ду, хьан верзал накъост. Ахь хӀун дийр дай, дӀаволла, хьайца кхинаг лаха, вайшиннан рицкъ цхьаьна ца догӀу аьлла, иза хьоьгара дӀагӀур ю. Цундела хьо нагахь санна иза иштта цхьана блог еш, иза ган а гина, хаза а елла, иза хьайна хьаялийнехьа, будь добр, тӀаккха, ну, иштта хьай дӀаваха. А хьо вахалур волуш иштта вацахьа, тӀаккха ахь ма ялий иштта, ахь хьайна хаза шен чохь дайш, ну, вежарш дола а деш. Хаза дона. Цхьана блогерство ца лелош, шен чохь Ӏаш йолу оьзда йоӀ яле, цуьнца хьайн доьзал кхолла. Церах лаьцна цхьа хӀума алур дара суна. Цхьа ша гайта а ца гойтуш, цхьа яамаш кегош, цхьа случайно тӀенисвелла со, примерно, боху, девочки бохуш къамел деш ву иза. И девочки бохуш къамел деш, блог вести еш волу зудчун кӀел а хижина, аш стегарий хуьлу те хьовш? Шайга обращаться деш доций, ца кхетий иза? Цхьа сайн гинчохь эхь хетта, аш соьга обращаться деш ма яц, раз цхьа прелистать йина ас примерно иштта ощущение хилла сан. Аса со ала гӀертарг хӀун ду, цхьа шайн аз бен ца хозуьйтуш, цхьа яамаш еш лелаш болу зударий, блогерш, дика ду, нийса ду бохург дац, аса цхьа девочки бохуш къамел деш волуш, царна кӀел а хижина ас. Вукху комментарийш яздеш, цаьрга хьоьжуш, аш стегарий хуьлу те аьлла, хаттар кхоллало цигахь. Соьга хаьттича, вообще мегаш дац, хӀунда аьлча, хьан чуьра Делахь дац. Чуьра хьан аманат ма дуй ахь дӀагойтуш дерг. ТӀаккха суна дукха де, суна зударша бехк аьлча, и тегарш бу бохуча бехк хета, и зударша магош долу. Любой зудчо, эцу шайн майрачо магош дерг ма лела ма дуй, цо хаа ма гӀай царна. Шайна хӀума гира далахь дац. Просто обидно ду аьлла бара сан. ТӀаккха и ревность бохуш долу, и стагехь хила езаш, и хӀума цу юкъа вообще догӀуш дац-кх. Юххе-м ца догӀу, брат. Иза гой шуна, массеран чохь ма вац иштта, дола дан боьрша стаг вац. Ах цхьаверг цу тӀехь цхьа проблема ца гуш верг хир ву. ТӀаккха и ревность аьлла, гой шуна, и ша мел долу хӀума цхьанна юкъе дагӀийта йиш ма яц и. Масала, цхьаерг, Дала хьарам дина а доцуш, я вай гӀиллакхаца-гӀуллакхаца догӀуш доцуш а доцуш, догӀуш долуш, догӀуш а долуш, тӀаккха динехь, вай гӀиллакхехь-гӀуллакхехь пайдехь долу хӀума деш хила йиш йолуш ю йоӀ, зуда. Цуьнга цхьа а ала хӀума дац, я цхьа а ревность хила хӀума дац цигахь. Дика ду цо, иштта болх бича. А вуьшта цхьа даса-дезарг леладеш хилча, цигахь цхьа бахьанаш хуьлу-кх, я чохь ца хуьлу церан боьрша нах, я цхьаболчеран боьрша нах царна тӀехула кхиссабелла галбевлла хуьлу. Иштташа гина вайна цхьацца меттигаш хӀиттаелла, цундела. Ну, хир долуш хӀумаш ду-кх уьш вайн юкъахь, дан хӀума дац вай. Иза вай доккха къам ду, хӀора шо мос мел долу дона, дебаш а ду вай. ТӀаккха галдевлла хӀуманаш а вайн юкъахь хир ду. Цхьа дукха чӀогӀа, кардинально, радикально ша мел долу хӀума хӀинца цхьа галдевлла хӀуманаш дара аьлла дона, ша верг хӀинца нийса дерг леладеш верг, хаза оьзда верг, ша верг цу юкъе вохуьйта ца гӀерташ. Цхьа мелла а дона юкъахь къастамаш бан беза-кх. Ший-ший чуьрниг ларийча нормально хир ду шадерг. Шаверг нийса уже действительно дукха ду вай. Шаверг нийса лур вац. АллахӀ нийса войла галмел ваьлларг. Блог лелае мегаш дац, я в целом болх бан мегаш дац. Дера ду-кх, болх бан мегаш ду, блог лелае мегаш ду, нагахь санна и болх, некъ, и блог хуьлийла, и динан дуьхьал дацахь, гӀиллакхан, гӀуллакхан дуьхьал дацахь, тӀаккха хьан чохь, хьан верасашна и мегаш далахь. Нагахь санна и кхо хӀума дацахь, тӀаккха леладан мегаш дац. Ну, динехь зударша именно леладан мегаш дац, хаам цу юкъахь, динца цхьа эксперт, учёный хила веза аьлла ца хета суна, соьга хаьттича дац вообще мегаш цхьа. Нохчийн Ӏедал даьхча дац иза. ТӀаккха жим-жим и магош хезча, кхана кхидерг магош, иштта жим-жим дӀа ца доьду аьлла бара суна тӀаккха. Мича тӀе кхочуш ду вай аьлла. Со ца кхийтира, со ваша, динехь хӀун мегаш дац боху? Зударшна типа и блог лелае бохуш, и чохь мел дерг дӀагойтуш и, тӀаккха цара и къамелаш дешчу хенахь, цу бух мел хиънарг Ӏаш ерг зударий бу аьлла гаранти ма яц цхьа тӀаккха. Тигарий хир бу тӀаккха, кхечу къомара тигарий хила йиш йолуш бу цу юкъахь. ТӀаккха в этом плане боху, цхьа дукха цхьа дин хууш, учёный хила веза аьлла ца хета суна тӀаккха. Именно ревность бохуш боьрша стагехь хила езаш йолу динехь иза хууш ду вайн примерно. ТӀаккха жимма эцу ревности даьккхича дац кхин, по-любому, соьга хаьттича магийна. Делахь, суна-м хета и динехь, динах кхечу саг хила везаш ву аьлла, хӀунда аьлча хьарам дерг, хьанал дерг, Дала хьарам ца динарг хьанал деш верг, Дала хьанал ца динарг хьарам, хьанал динарг хьарам деш верг, иза дона ширк дар санна доккха къа лерина ду иза. Цундела цунах ларвала веза. Масала, оцу Инстаграм чохь Къуръан Ӏамадеш цхьа зуда ю. Нохчи яц иза. Суна хӀинца сайн чуьра зударий оцу зудчуьнга хьовсийта лаьа суна боьрша стаге уьш хьовсучул а. Масала, Къуръан доьшуш волу, и Къуръан Ӏамош волу. ХӀинца суна и ревность ю-кх сан, масала, суна ца лаьа сайн чуьра зударий боьрша стагегара Къуръан, цуьнга и Къуръан хьехийта ца лаьа суна сайн чуьра зударшка, масала, иштта ревность ю-кх сан. ТӀаккха хьенан ревность хуьлу тӀаккха нийса? ТӀаккха суна оьшу иштта йолу зуда, масала, оцу суна шен блог лелош, и Къуръан Ӏамадеш, суна иштта зуда еза оцу чохь, оцу Инстаграм чохь. ТӀаккха и зуда хьанал дерг леладеш а ю иза, дика дерг деш а ю, кхана лелачу къематдийнахь шена пайдехь хиндерг. ТӀаккха хӀунда вай муха до цунна и хьарам тӀаккха? Гой, Тумсо, ахь юьйцург цхьа конкретный цхьа, иза 100 примеров ахь цхьаъ хьаоьцу ахь, со хьоьга бохуш ма вац, со общем дерг дуй, процентов 80 дерг, если не больше. В этом плане и дуьйцуш ма ву со, ахь цу юкъана яхь дехь именно цхьаъ, самый противоположный дӀа а хьоьцу. Со в этом плане хӀума бохуш вац. Цунда в общем хьарам ма де ма боху цо хьоьга. ХӀунда аьлча цу юкъахь и единичный случайш хила мегаш ю и Ӏанал долуш. Цундела, в общем, хьарам ду аьлла, иштта дӀа ма даккха бах цо. Бах, ас цундела бах иза. Иштта моменташ цигахь йолу дераш, и лелада мегаш дерг, ткъа вукху леладича пайда дерг долу хӀума зуда оцу тӀехь ревность ю бохуш, ца оьшу ревность ю, иштта ревность ялахь а, масала. Шайн, гой шуна, вай мел воцун цхьа массо а агӀор дона, и ограниченеш вай гӀурти, иза кхин а чӀогӀа вайн дуьхьал бевр бу уьш. Со Къуръан хьехарий, хьуьжарахь хуьлуш долу хӀумнаш вообще идичу вац со. Ас боху, YouTube чохь дуьнен тӀехь мел долу адам хуьлу цигахь, хьоьжуш Ӏаш, ладугӀуш Ӏаш. В этом плане, в этом образе ду ас дуьйцуш долу хӀума. Ахь ялош пример цхьа конкретный, цхьа исключительный пример, ну, со и хӀума вообще идичу вац. Ну, иштта долу хӀуманга хьош верг беш стаг мила хир ву? Оцу Къуръанца шен цхьа бала болуш, я со санна чохь цхьа, шен чохь болу зударий хьажийта лууш, иштта лоьхуш карийна тӀекхаьчнарг хир ву. Оцу зудчуьнга хьажа лууш, цу кӀелахь хиъна Ӏаш берш нах дукха хир бац хилахь, тамашийна дош нах хир бу уьш. Амма ахь бохуш берш-м уьш кӀелахь берш нах гулбина шайга хьуьйжича болу и болх-м бан мегаш вай я динехь а, я вай гӀиллакхаца догӀуш доций-м хеташ ма ду вай ахь дуьйцуш долу масалш. Ну, ас дийцина ду масал ду-кх, процентов 70-80 YouTube чохь берш. И статистика асхьаб хьаэцна яц случайно? А, Донис яларх сан статистика. Вела, цхьаммо яла оьшуш дац, чу ваьлча гуш ма бу уьш. Ну, гой, муха ду, гой, шен луъча ураммо обсуждать дуй, цхьаболчара шен зудчуьнга машен хьахкийтара, шен цхьа, цунна мегахь, мегаш дуй, цигахь хьарам долуш хӀума дац. Суна, например, лично ца лаьа, аса хьахкийтар яц, со иза иштта цхьа хӀума ду. Ну, блогерство гой, хьо уже общественный каналехь ма вуй хьо, дуьнен тӀехь мел долу адам любойниг чувала, дӀавала йиш йолуш. Мичахь Ӏаш ву де? Дийца йиш елахь, мила пачхьалкхехь ву? ХӀунда аьлча общественный транспорт аьлла лелашчул машен хахкар гӀолехь долуш меттигаш ю кху дуьнен тӀехь. Машен хаьхкича дукха гӀолехь хир долуш. Автобус чу бохуш нахана юкъе, маршруткаш чу бохуш нахана юкъе дӀасалелашчул. Зударий буьйцу хьуна. Ну, смотря мичахь ву хьаьжжина ду иза. Цхьайолу общественный транспорт, ой, спортивный площадкаш санна юккъе валан луучохь нах боцчу дияз явел. Муьлхха хенахь. Цундела бара ас мичахь Ӏаш. Дийца йиш елахь. Ну, тӀаккха а ду-кх и машенахь хилар гӀоле. Мел йоккха дона общественный транспорт иза ялахь а, цу чу а хиъна, цунах дехьа а яьлла, и йоьдучул а шен машенахь яхар гӀолехь ма ду цунна. Вай цхьа йолу маршрутка сравнить йиш болу ду сан. Нохчийн зуда суна, короче, товш ца хета, руль хьалха хиъна машен хьохкуш. Гой, цхьаболчарна нормально хета, суна ца хета, ас цхьа хӀума бохуш ца бахьа, каждому, короче, шен решение, шен выбор ю цигахь. Со, например, нохчийн стаго, короче, дӀа а хӀоьттина, кухни чохь яамаш еш муха хир ду? ХӀинца Ӏарбо церан меттигашкахь нормально. Именно, именно. Короче, кухни чохь яам хӀума яр. А вай нохчийн Ӏедалахь, короче, цхьа дохуш хӀума дац, кхин стаго дӀа а хӀоьттина, хьехаш хуьлу шен яамаш йолуш дац. В этом плане бара зудчо машен хьахкара иштта цхьа тера хӀума хета суна. Оша, именно хӀинца цигахь хӀун момент хаза ца хета хьуна, хӀинца ас цхьа пример ялийр ю, с детства суна цхьа хаза ца хеттарг, ну, и воккха хилча ойла а йина, и хӀума дӀадаьккхира ас. Цхьа зуда яра иштта мичахь яра, масала, машен хьохкуш. ХӀинца цхьа колхозникаш эр ду-кх вай, соьл баккхий бер уьш, цу хенахь со бер дара. Цхьацца лаьтташ цара олура, иштта делахь ма чӀогӀа хьажара иза, иза важа олу, иштта и хӀума хьахдора-кх цара и зуда. Важа-м шен новкъахь дӀаюьйцуш, дӀасахьажа ма еза новкъа тӀехь. Именно иза хьакхаьрга, вовшах дӀахьажа хӀума ша яцара. Иштта и момент хаза ца хийтара суна с детства, иштта эцу моментан тӀе гӀо ца лаьара-кх суна нохчийн зудчуьнга машен гӀахкийта. Иштта хьахьажарий, дӀахьажарий, и хӀумаш хир долу дела. Юха дӀа ойла йича, делахь, ши цхьа ала лууш чу, любой хӀума эр ду. Царна тӀе гӀо машен ца хахкийта бохуш, и нийса дац иза аьлла, дӀадаьккхира ас. ХӀинца нохчийн зудчо машен хахкар именно хӀун хаза ца хийтало. Цхьа момент хир ма ю, цигахь хӀун товш ца хийтало. Ну, пример яьрел кхаша, Маша цхьа. Вайн нохчи стаг муха кухни чу дӀа а хӀоьттина, яа хӀумаш еш, хьоьхуш юьйш еш. Цхьа иштта соьга, иштта Дала, иштта тегаршна кхоьллина хӀумаш ду аьлла хета суна, тегаршна шайн цхьа качестваш ю, цхьа навыкаш ю, а зударшна шайн более цхьа кхин навыкаш, кхин способносташ хӀума ю. В этом плане иштта именно зудчо машен хьахкара цхьа цуьнехь догӀуш хӀума ца хета суна, именно нохчийн зудчуьнга. Хьажа. Так и цхьа. Хьан нужда хьаьжжина ду ас, хьан нужда ецехь совсем, если без нужды, просто так зуда ара а яьлла цхьанхьа, просто боьрша стаг хуьлу-кх иногда просто так харквала воьдуш цхьанхьа. Просто так боьрша стаг дац гӀуллакх дан, но как-то допускать до-кх вай ас, зудчо ас кхуьркаш елахь, просто так машен харкар ду, это было бы цхьа. Но если нужда хьаьжжина ма дуй иза, и то же самое боьрша стаг кухни чу валлара а ду нужда хьаьжжина. Если без нужды чу цхьа а цом гуш йоцуш, мо гуш йолуш зуда елахь, ас кухни чу валлар цхьа некъ бу, а нужда тӀе кхочуш зуда цомгуш хуьлу масала. Зуда бераш цомгуш хуьлу. ТӀаккха хӀан-хӀа бохуш, со, короче, ас со бохуш, цхьа саг дӀахӀоттара, иза цхьа жима хьардаьлла хӀума ду иза дан, цхьа жима лартӀе доцуш хӀума ду иза. Нужда тӀе ма кхеччине любой хӀума, не любой хӀума, не любой хӀума, но ерши хӀума, по крайней мере, точно. Дича цхьа а яхьа а дац, я бусурба дин дуьхьал хӀума а дац, я зуда машен чу хаар а дац, я боьрша стаг кухни чу, я гургум хьакхар а дац. Иза наоборот, иза хьарам а доццушехь, иза эхь а доццушехь, хьо иштта хӀуманах, хьо эхь хеташ валахь, тӀаккха цхьа жима хьайн уверенность юй, самоуверенность цхьа жима низкий юй, тӀаьхьа ойла еза, эхь доцуш долу хӀуманах эхь хеташ хьо валахь. Цхьа наха хьайна цхьаммо хӀума алар кхоьруш хьо валахь, Дала хьайга хӀума хьайна дина хьарам доццушехь, цхьа жима нехан нах хӀун ар дуй, нохчийн гӀиллакх муха дуй бохуш, оцу хӀуманах хьо зависимый хилар. Цхьа жима хьайн самоуверенность дика юй тӀаьхьа ойла еза. Хьайн, другое дело, без нужды кухни чу ваха ца оьшу хьуна. Чу мо гуш йолуш хьайн цу зуда елахь. И также без нужды просто так машен хирг хьан зудчун гӀуллакх дац. Суна-м ловг дара сайн долахь болу зударий массеран а кера праваш хиллехь. Наггахь нужда йолу со цӀа воцучу хенахь цомгуш бер, например, больнице дика. Кхера праваш хилийта ловг дара-кх суна кхера. Йоцуш сагатдеш ву-кх со цхьана агӀор яха еза-кх кхарна праваш йохахь. Как только яха ма яьккхина Дала мукъалахь. Кхара хирг йолуш, и, естественно, просто так йохуш ма яц уьш. Цхьа эшначу хенахь бер больнице дика дезаш хилар или цхьа кхин хилар дукха-дукха уьш гӀуллакх. Кхаьрга аса хилийтар дуьхьа яха езаш хьал ду-кх Европе Ӏачеран дуккхачеран, шайн каяьллачеран яха а яхна, каяьллачеран зударий, масала, бер больнице, школе, е болх бечу болх бан дӀай-схьай лелаш а бу, цхьа а царна ала хӀума а дац. Со вели шуна. И зудчо машен хахкар бохуш долу хӀума иза цхьа жима хьадаста деза вай иза. ХӀинца вай дин юкъе дӀадаккха деза вай, хӀунда аьлча динаца цхьа а дуьхьало яц цигахь. Дино зудчун я боьрша стагана юкъе цхьа а башхалла ца йина, я вир хахкар тӀаьхьа ца йина, эмкал хахкар тӀаьхьа ца йина, я говр хахкар тӀаьхьа ца йина, я машен хахкар тӀаьхьа ца йина. Всё, дин дӀадоккху вай юкъера. И зуда машен хьалха товш яц бохуш долу хӀума, и бохуш болу нах, цара Уьш тӀетовжуш ерг вайна юкъахь, нахана юкъахь цхьа долу хӀума ду. Хьалха, совет Ӏер йолчу заман чохь вай зударий машен хьокхуш ца хилла. Совет Ӏер долуш хӀунда боху ас, цул хьалха машенаш хилла а яц. Совет Ӏедал долуш бен вайн дуьххьара машенаш, машен хахкар дона Нохчийчохь. Даржаш доладелла а дац совет Ӏедал долуш хенахь бен. Цундела цу хенахь вай божарша хьокхуш хилла и машен, зударий, зударша хьокхуш яцара, цундела вайн юкъахь иштта цхьа нехан коьрта чохь дисна иза, зуда хьала товш йоцуш санна машенахь. Амма и вай гӀиллакх вайн юкъахь лелаш долу хӀума, иза хенан заманца хийцало. Масала, боьрша стага коьртахь хӀума йоцуш аравалар товш ца хилла вайн юкъахь нисса 50, 40 шо хьалха. Волуш ца хилла. Коьртахь пес я дона куй, холхаза куй, шляпа дона, цхьа хӀума коьртахь йоцуш араваьлча, иза човха а веш воккхачо. Валлахьи, коьрта хӀума тилла чу охучу боьрша стаг. Иштта Ӏийна ду вай. Амма зама хийцаяларца тахана дӀаделий вайн юкъера хӀума. Цхьаммо ца боху тахана коьртахь хӀума йоцуш араваьлларг иза гӀиллакх дохийна ву, иза оьзда вац, товш вац ца боху цхьаммо. ТӀаккха иштта оцу пазат йолу хеча, чогӀал йолу хеча олура цунах, спортивный формаш дона, уьш догӀу бухахь пха болу дона хечеш. Уьш йона аравалар, иза готтар яхь лерина хилла вай хьалха. Тахана цхьа проблема яц иза. ХӀунда хилла и, дӀа хӀунда даьлла вайн юкъера хӀума? ДӀадаьлла, хӀунда аьлча хан-зама хийцаелла, нах дӀай-схьай боьлхуш цхьанхьа, кхиболу нах муха гуш, кхечу нахана юкъе боьлхий цигахь Ӏаш, цигахь леладеш дона, иштта жим-жим вайна хьадахьаш дона, иштта цхьа хийцаделла и хӀума. Иштта хӀума ду хӀара оцу машенашца дерг а. Динна дуьхьал и ца хилча, тӀаккха вай Ӏадатаца и хӀума хийца цхьа хала хӀума дац вайна. Вайн юкъахь и цхьа хӀума лелаш дацара аьлла, и тахана юкъе лелаш хир долчу агӀор дона и нисдан, и цхьа хала хӀума дац, и нагахь санна цхьа Ӏадат дохадеш хӀума и дацахь. А зудчо машен хахкар, иза вай цхьа Ӏадат дохадеш, я боьрша стагана тӀе эхь доуьйтуш, я цу йоӀ нахана тӀе эхь доуьйтуш, цхьа хӀума дац цигахь. Мел ву а тахана оьшуш хӀума ду иза, дукхох болу доьзалехь. ХӀунда аьлча вай дукхох болу доьзалш шорта чохь бераш долуш хуьлу. ТӀаккха и шорта бераш долчу меттехь, оцу берашца долу, доьзна долу хӀума, уьш санна бига безар, баккха бан безар, ишколаш дона, садикаш, церан больницаш, и хӀуманаш чӀогӀа дукха хуьлу. ТӀаккха зудчуьнгахь праваш хилча, цунна машен лело хууш хилча, дуккха хӀума атта долу. ТӀаккха къаьсттина кху Европехь бехаш болу вайн нахана иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду. Кхуза бехачарна дукха дика хаьа дона, иза мел чӀогӀа оьшуш. ХӀокху Асланбекас ма-аллара, масала, суна а лаьара сайн чохь болчара и машен хаккха. Уьш Ӏама бина цара, и праваш яьхна цара, и хьокхуш хилча, дукха чӀогӀа хазахетар дара суна. Дукха вежарий бу кхуза гонахьа, масала, суна бевзаш, вайца гергарло долуш дона. Церан хӀусамнаной машенаш лелош бу. Суна го дона, царна мел пайдехь ду и. ТӀаккха нагахь санна цӀахь Ӏачарна къаьсттина ду иза дона, цӀахь вайн ма хаьа, вай общественный транспорт муха ю, 25 шарахь цхьа хӀума хийцадала ма дац вай. И можа дона маршруткаш хьала а юьзий, табуретка хьа а тоттий, оцу табуретка тӀе цхьаъ тӀе а хаьа вай, дӀайоьдуш иштта Ӏаш ма дуй вай. ТӀаккха массеран а яц таронаш. А? Марош чурчкъет хӀу, автобус ша дерг вай дуьйцур дац дона. ТӀаккха иштта меттехь зудчо, вай цӀахь дона зудчо машен лелича, шен гӀуллакхе ягӀар яр бохург ду шуна сан. Иза чӀогӀа пайдехь хир ду, гӀолехь хир ду. Хьацарах иза дона маршрутки чу вахийна боьрша нахана юкъахь и йоьдучул а. ТӀаккха цхьа, масала, цхьа доводаш хезна вайна. Нагахь санна чохь боьрша стаг машен хахка боьрша стаг валахьа, цо хахка еза, цо ша дешин тӀелаьцна. Амма иштта чӀогӀа дона, цхьа консервативный нах балахьа, масала, шуьга иштта дӀакхехьалур далахьа, мегар ду, аша дийр ду иза. Амма и дӀакхехьалур доцурш мел кӀезиг бац хаьий шуна? Мел дукха меттигаш ю хаьий шуна, масала, кху Европехь тоьхна майра дӀа чу воьллина, я араваьккхина махкара. ХӀокхахь хуш санна дона, доьзал бисина, и ша пӀелг санна дона, хӀусамнана юьсу цунна. И машен лело цунна хууш ца хилча дона, иза гуттар а чӀогӀа кӀел а уьсур йолуш. ТӀаккха оцу цӀахь, масала, масане чохь йоӀ ю, йиша ю, деша яха езаш. Шен ишколера яьллачул тӀаьхьа, институт, университет. Цига дӀа а яха езаш, автобус тӀе а хууш, дӀа а оьхуш мел дукха бу вай. Дика ду, чохь и дӀайига а, хьаяла а аьтту а болуш, цхьа а балха некъахь а воцуш, я дона валахьа, оцу гӀуллакхана кхуьур волуш боьрша стаг валахь. Амма иза чӀогӀа кӀезиг меттигаш ю, иштта хир волуш. Цундела и нагахь санна цхьа иштта болу нахана церан и аьтту балахь, зудчун машен хахкий, цунна и машен эца а я дона, яцахь, цхьаъ яла дона, иза оцу машенахь яхийта а, яийта. Уьш цу хӀуманах цхьа къахха а ца беш, церан шайн хьолехь дона, дика ду-кх царна иза аьлла. Иштта дика дийш хӀума ду иза. Кхин хӀун ала гӀерташ вара со? Цхьа масал дала гӀерташ вара со, дӀадийра сан коьртачуьра даг ма деана, Ӏийр ду ас, Дала мукъ лахь. Ас ала мегар дарий? ХӀаъ, дистхила шу. Томса, аса бохург цхьа динехь дуьхьал догӀуш долу хӀума, цхьа и хӀума хӀунда ца мега, и вообще обсуждаться деш да, дац. Динехь мегаш дерг магийча ду вай, доцург доцург, этот вопрос отменяется. Аса бохург именно вайн нохчийн Ӏедалехь, короче, товш ду и дац и, тӀаккха вай как нохчий санна цхьа, вай цхьа гӀиллакхаш долуш цхьа, цхьа гӀуллакх хӀума долуш, цхьа идентичность йолуш, цхьа культура долуш нах ма дуй вай. ТӀаккха в этом плане ахь машен хьахкийта цхьа. Цу хенахь машинаш яцара, хӀинца машинаш ю, тӀаккха нужда, понятно, нужда цхьа. Атта мел дерг ахь лелош хилча, короче, дукха хӀумаш лелор ду хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха со ала гӀертарг ву, например, ахь зудчуьнга яло кертахо дечиг даккха аьлчи, или яло хер хьакхал аьлчи, или цхьа къола дан цхьа ту веачи, короче, ялол хьажал, короче, тӀекхетал цунна олуш, я тӀе таг веачи, яло вистхила со цхьаъ деш ву олуш хилчи, вай массо а хӀуманна и зудчунна дӀахьежош хилчи, тӀаккха автоматом цхьа более мужское качествош цуьнга дӀа а йоьдий, и ша дерг цуьнан кара дӀа а доьдий тӀаккха. Со временем, короче, ша уже цхьа боьрша стаг метта хеташ, дукха слишком самостоятельный йолуш, тӀаккха цунна болх бан хууш хилча, болх беш хилча цо, машен хьохкуш хилча цо, тӀаккха зависимость от шайн цӀийндан, короче, зависимый хилар и кӀезигалой, короче, тӀаккха пал хуьлу те шу в этом смысле ван ас цунна, короче, самостоятельный хуьлу и полностью, тӀаккха цо и майра лаьа, тӀаккха цунна мас ца хуьлу цунна, цунна къамелаш ца до, дог ца до, тӀаккха уже кӀорда вай цо, короче. Я сам, короче, могу о себе позаботиться олий. И тӀаккха цунна дуьхьал йист хилара, тӀаккха шен самостоятельный хилара алсам долий тӀаккха. И разводаш хӀумаш а тӀаккха эцна тӀе догӀу теша, в этом плане ван ас. ТӀаккха кхидолу аса ма аллара, и цхьа навыкаш, и качестваш стегаршна, зударшна да цхьа разные ю-кх, например, боьрша стагана, короче, буьйта вогӀу цхьа физический сила алсам белла ву, зудчунна цхьа более кхин качестваш ю-кх. ТӀаккха эцу шайн качестваш хьаьжжина дан дезарий теша, ву ас, боьрша стаго ша дан дезаш долу гӀуллакхаш, зудчо дан дезаш долу гӀуллакхаш, иштта цхьа. Иштта и лело дезарий теша, наоборот, вай нохчийн юкъахь цхьа принятый дерг а цхьа, ца магийнарг хӀинца цхьа европейцаш санна, короче, ша верг машен Машен ца хахкар ша муха принято ду вайна юкъахь? И говр хахка мегаш хилий хьалха? Зудчун говр хахка мегаш хилий? Не, хьажал, ахь бохуш дерг цхьа анекдот даита ас хьуна. Ца дуьйцу ас дон. Ахь бохург тӀелоцур дара ас, и нагахь санна вай цхьа Ӏадатаца, вай гӀиллакхаца, гӀуллакхаца и цхьа чӀагӀделла хӀума и далахьара. Масала, цхьа керта неӀарга веача дон, цуьнга вист хила, ну, боьрша стаг веача бохург ду сан дон, боьрша стаг неӀаре веача, оцу боьрша стаге чуьра хӀусамда вист хила везаш хилар, я хӀусамда чохь вацахь, боьрша нахах цхьаъ цуьнга вист хила везаш хилар. Иза вай динаца а ду и цхьаъ далахь дон. Уггар хьалха дон, вай динаца ду иза. ШолгӀа далахь, вай гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, но сецца хӀума ду и. А цуьнца а муха нисдо и машенаца до? И машена долу хӀума, иза ма цхьа а вай гӀиллакхаца, гӀуллакхаца цхьа сецца хӀума ма дац иза, и хӀинца аса вайга ма аллара, совет Ӏедал долуш бен вайн машена вуй хиъна ма дац. То есть и до, хӀинца ахь далийна долу масалш, хьалхе дуьйна, дона, 100 шарашкахь дуьйна хьадеана хӀума ду и. Боьрша стаг чохь хӀусамда хилар, дона, иза чу рицкъ дахьаш хилар, хьавеанчуьнга вистхила везаш хилар, дов дерг, дона, къастош верг боьрша стаг хилар, зудчуьнца дов дуьйцуш ца хилар, и ша ду хӀинца ахь далийна долу масалш, уьш хьалхе дуьйна хьадеана хӀумаш ду, вай хьадахьаш хӀумаш ду, дӀадахьа дезаш а ду кхидӀа. ХӀара ахь хӀинца дуьйцург, дона, селхана бен юкъа яьлла йоцучу машен, и цхьана 10, 20 шар чохь зударша и ца хаьхкинера аьлла. И цхьа иштта сецца Ӏадат ма дац и вайн юкъахь, хетий вайн? И хий цхьа хала хӀума ма дац иза. А иштта вай цунах тасаделча, масала, ахь санна хӀинца вай иштта аьлча, и дӀадаьлча кхана Ӏуьйранна ахь дов къастадо, зуда йохуьйтур ю ахь аьлча, тӀаккха оцу боьрша наха ца лелош йолу коьртахь хӀума оцунна ма аьлла вайга тӀаккха. Вай цунна ма ца баха вай хӀума, спортивная формана ма ца баха вайна хӀума тӀаккха, дона. ХӀа, тахана боьрша наха коьртара хӀума дӀаяьккхина кхана, дона, зуда буй тӀаре йохуьйтур ю вай, ма ца баха вай. Хетий хьо, цхьа аьтта долу хӀума цхьа хала дан ца деза вай. Конкурс ву вай цӀахь дӀайуьйш, цундела ахь хӀоранна мегар ду аьлча, машен эца езар ю, проблема ю хаза нахана. Цундела эца лело ца мега аьлча, аьтто иза. Хала ма ду и эца. Аьттонаш бац массеран. ТӀаккха цхьана лулахочунна чулкхана а еза. И цхьа независимый яла, дӀагӀур юй, хӀара хир дуй бохуш, иза а цхьа нийса къамел ца хета суна, тӀаккха-м цхьа рабыня санна, хӀара цхьа жима хьекъал чу яьгӀа, яда мегар бохуш, кхийра а кхоьруш, Ӏа ма веза. И говр хахка мегаш хилий хьалха вай нохчийн зударша, говр хохкуш хилий? В основном хоркуш ца хилла, но цхьа категорический запрет там хилла яц, миччахьа со цу хӀуманна. Точно ала хӀокху суна, хӀунда аьлча в основном хоркуш ца хилла. Эхь хилий и хехкача? Боьрша стаг санна хьалатӀе а хаийна, боьрша стаг санна хьалатӀе а хаийна хехкича, наверное, эхь а хилла хир ду, хӀунда аьлча зуда бокам хьалатӀе ховш хилий. Иза не только вай нохчийн, дуьнен чу ду а Ӏадат. Бокам говра тӀе хьалатӀе ховш. Естественно, иштта хӀара халох ду, тӀаккха, естественно, цара аса хоркуш а ца хилла, цхьа наггахь цхьа нужда хилча бен. Техьа телеган масала тӀе ховш хилла хирг бу-кх зударий, в основном. Если телега елахь. Но говран тӀе хаийча сбоку, ший ког набак Ӏа а хеста, говран тӀе ваха цхьа дика удобство яц аса, цундела боьрша стаг ма хорри тӀе ховшам ца хилла моьттуш ву суна. ТӀаккха мер кхета езий? Мер кхета мегар дуй? Дика ю, иншаллах. Ну, аз вай нохчийн Ӏадат ду, аз бусурба динца догӀуш дац, тем более нехан зуда аз елахь. ТӀаккха нехан ю яций, вот а хӀума ду вай бусурба динца расходиташ вай. Вай тамашийна ду вай Ӏадат хӀунца, например, цӀахь балехьа, шичой, маьхчой хилча мер кхета. А нагахь санна цхьанхьа аренца хуьлехь, кхин а гена дохийга уже как бы гергара лалуш ю олий. Хьан мер беттало, Ӏадат искореняться деш ду вайна юкъе, цхьадолчу метте юха обратно, юха хьан юха внедряться деш ду. Иза бусурба динца догӀуш дац, но Ӏадат дан ду вай иза, дӀадехкича бакъахьа дара. Без задних мыслей, мегаш ду. Аса-м к чему бара иза? Ша долу хӀума а цхьа хьалха мегаш дацара, мегаш дара аьлла дӀа а ца дохуш. Динаца а зависит дина хӀинца. Масала, и машен хьаэцча а, действительно, и цхьа боьрша нахана юкъахь маршрутка чохь дӀасалелачу, шен машен тӀехь хехкана дӀаяхча гӀолехь ма дуй иза. Дикий, вуй взвесить дина, шариатехь решение йо тӀаккха. Вай Ӏадат юкъахь гӀолехь хӀун хир ду аьлла. И боьрша нахана юкъахь дӀаюьйцуш, шен машен чу хиъна дӀаяхча гӀолехь дац. Ну, ца за рулем ца дӀаюьйцуш аьлчи, муха хьуна цхьа вай цӀахь, например, ша берш иза боьрша нах ца иза маршруткаш чохь, автобус чохь лелаш ма вац и. ДукхагӀа берш, со цӀахь волуш, тӀехьа ховш берш, эца хьалха цхьаъ-шиъ тегри хуьлура, тӀехьа ховш дукхагӀа берш, ша берш зударий хуьлура. Эца подросткаш, цхьа студенташ, цхьа пекъарш ховшура, эца ховшучу хенахь тӀехьа боьлхий. А так, вай цӀахь ша берш цхьана тегри, зударий гӀовша мара кхетти, цхьана дӀабоьлхуш иштта хьал ма дац и вай, короче, каждый раз боьрша нахана бахар, короче. Иза чӀогӀа пространство юьйцург вай маршруткаш цхьа вообще, цхьа готте ма еш чу вахеш, цхьа юкъахь дистанци, ну, кӀезиг ю. Кхузахь йолу общественный транспорт чухула, хьайн футбол гӀо заммик яккхий транспорт чухула. Ну, вай ган, из одного конца в другой конец кхийсалуш санна хац суна, яр машен харкар ради оправдать автобус, кхин вухо ю баха ца оьшу вай автобуса, нормальный мегаш ю, если необходимость елехь. Но автобусал удобнее машен йолу дела, ма бахи вай машен мегаш ю аьлла, вай мегаш йолуш. Иза хӀунда дуьйцуш ду, воша, и автобус хахка, цу чохь яла меги тӀаккха, машен тӀехь ца меги. И иза лартӀахь хӀунда ду, хӀора лартӀахь хӀунда дац, именно и ДЛ-чунца дуьйцуш ду. Ну да, ахьа иштта дуьйцу аса, но а я хочу подвести, аса ма гайта деза, автобуса а ма гайта еза вай, машена а ма гайта еза. Но и то, и то вообще зуда цхьа нужда йоцуш араяла гӀуллакх дац цунна. Но нужда ю, необходимо, цхьа чӀогӀа цхьа смертельная нужда хила езаш яц аса, тукан йоьдур аса, бераш больнице, школе, садике дӀадига йоьдур аса. Шен наиболее доступным, удобным транспортом дӀадига деза-кх цо уьш. Хьадарко деза, шен тукана яха еза. Если общественный транспорт шен удобнее хетехь, цунца дан деза, ага, общественный транспорт, во-первых, массанахь яц, массанахь иштта удобный яц. ТӀаккха шен праваш яха, шен машен харка, шен достаточно, шен карматал елехь. Шен ца деза-кх цунна цхьа а проблема хила езаш яц, цу хӀуманна дуьхьал возмущаться деш болу нах буй, уьш, как правило, шайна нужда тӀе ца кхаьчна царна. Это они просто со своей колокольни рассуждать до цара. Шайна нужда тӀе ма кхаьччина тӀаккха цхьа жимма кхечу агӀор хир ду церан къамел а. Салам алейкум. Тумсо. Ва алейкум ассалам, ву. ХӀун ду цига, луш Ӏайтумс? Дика ду ша дерг, алхьамдулиллах. Шу хӀун деш ду, хӀун ду хьал? Алхьамдулиллах. Цхьа хаттар ду, хьалдатийтинера аса. Хаттар ду, цхьа вовшах кхетчахь тахана. Цхьа къамел хиллера тхан. Тумсос масийттаза YouTube чохь шен эфирехь Шамиль Абу Идриса сийнарг преступление ю, суьйлмах чу вахана, судить ван везара аьлла, масийттаза иштта. Ахь гӀазкхийн маттахь аьлла, меттигаш ю бахара, иштта аьллий, цхьа хаттар дара тӀаккха. ХӀан-хӀа, иза царна юкъахь, точнее, ша Шамиль ша аьлла ду иза, шен Масхадовца къамел хилла, Масхадовс ша йинарг дохьуна преступление ю, оцунах шена кхел ян езар ю, элира тӀаккха, ша элира дохьуна шега. ТӀом дӀабаьлча вейтар ю ша, аса къамел ду-кх Шамиль ша дина. И къамел дуьйцуш дохьуна, иштта оцунна тӀетовжуш аьлла хила мега аса иза. ХӀан, аса чиму дина къамел доцуш вуьшта хьан мнение бахара аса. Иштта мнение йолуш, иза гӀазкхийн маттахь иза. Суна бахара аьлча, и гӀазкхийн маттахь и хилча а преступление, и преступление ю бохуш, и цхьа Шамали цхьа сий тӀе кхийдира-м эр дац вай, цхьа хаза хуьлийта аьлла, ца хуьлу аьлла, иштта хеташ а, да, хоттур ду вай Тумсога, муха аьлла цо аьлла, иштта хоттуш вара со хьоьга. Хьайга хаьттича гӀолехь хир ду-кх аьлла. Юха сайна хетарг эр ду аса. Бехк ма биллаш, Шамала боккъала цо йинарг преступление елахь, суна оцу ладоьгӀуш берш бац царна, и преступление ю аьлла, царна хозийла ца лаьа суна бакъдерг дийцича. Ахь олучу хенахь, возможно, цхьа кхечу агӀор аьлла хила мегахь иза, сайн мнение ю цига. Иштта гӀолехь хир ду вайна юкъехь дитча. Дийцахь, делахь и гӀалат юха ца далийта, нийса дацара аьлла, цуьнан мах хадо безаш бу цуьнан хьакъ долчара. Делахь а хьайн мнение я йолуш, и озвучить я бакъо йолуш ву хьо, аудитори йолуш саг ву хьо. Хьоьга и ма дийца боху ас, но и дича целесообразно олий цунах, ду техьа иза гӀазкхийн маттахь, я дац техьа иза вопрос, хаттар иштта ду. Цундела иштта цу хьокъехь сан мнение яра тӀаккха хьоьга. Цхьа хьуна гӀоттий бохуш дац, иштта хьоьга хаьттича гӀолехь хир ду-кх аьлла, хоттуш ду хьуна хьоьга иза. Абу Халид, ас ала мегадарий цунах, оцу Тумсос Шамилах лаьцна мел дина долу къамел суна хетарехь цхьа а хӀума упустить ца деш ладоьгӀнитехь, может, цхьа дерг упустить йина хир ду ас. ЛадоьгӀна ас. ГӀазкхийн маттахь Шамилан оха последний 10 шарахь слишком чӀогӀа ас хьеставойтехь цо, ас дукха сов тӀех ас ца хьеставина, шена из-за этого бала ма бахьара цо аьлла, са а гатташ, дукха чӀогӀа Шамил хьестийна саг ву Тумсо. При этом цо ас хьесточу хенахь. Асланбек, хьуна Дела реза хуьлий жоп даларна суна. Аса Тумсоса, иза-м хеста хӀунда ца вора Тумсоса, аса багара бӀа а ца вуьлуш, вийца къонах ву Шамил. Хеста хӀунда ца вора ахь аьлча, сразу дӀаоллан ас, хеста хӀунда ца вой, потому что кхин цхьаммо а хестош суна ца вайна дела. Цунга ладоьгӀча, цуьнан видеош хьагуг ма ю хьуна, чу лаьтташ йолуш. Иза видеош ладоьгӀча, хьо цуьнга жоп доьхуш ма вуй, цхьа ревность ю, хьо цуьнга жоп доьхуш ма вуй, со цуьнга, Асланбек, со цуьнга жоп доьхуш вац, хьо юкъа а гӀоьртина, хьо нийса ца кхетта со. Суна Тумсо вовзуш ву, Тумсона со а вовзу. Со цуьнга жоп доьхуш вац. Дика ду тӀаккха, дика ду. Со цхьанне жоп деха чуваьлла а вац, я со суьдхо а вац жоп деха Тумсогара. Со Тумсо сайна вовза а вовзуш, Тумсога сайга ойхьаза хаттар до чуваьлла ву. ТӀаккха Тумсос цунах жоп лур ду. ТӀаккха хьо цхьа тӀехӀиттам со а хӀуттур ву Тумсона, со а хӀутту Тумсона тӀе а хӀиттина, тӀе а хӀуттур ву. Вай бусалба ваша а ву, и дац хьоьга дуьйцург кхузахь. Иза аьлла ца аьлла ю, ала оьшурий те аьлла, вежарша хьахдина дера. Ас хоттур ду цуьнга, цхьа хӀума вайгара, хӀара хьуна хета, хьуна а, кхечунна а хууа хета йиш ю, цуьнга шега хаьттича гӀолехь хир ду аьлла хаьттина ду. Аьлла, аьлла иза, дон, цхьа кхин преступление яц иза, шен мнение ала йиш йолуш ву иза. Но алара иза олучу хенахь, гӀазкхийн маттахь иза цо динарг преступление яра, цо динарг нийса а дацара, это была величайшая ошибка аьлла, масала, цо алахьа, Шамил ша признать йина ошибка ма ю. Собар де, Асланбек, дукха вахарг, Дела реза хиларг, собар де, со Тумсога луьйш ву со. Юха хьоьга хаттар хилахь, хьоьга а вист хир ву со тӀаккха. Тумсо иштта хаьттина дон, тӀаккха ахь ца аьлла бахахь, ца аьлла, я аьлла бахахь, хьоьгара цунах жоп доьхуш цхьа хӀума а дац, оьший те аьлла. Иза дара вай кхин дукха ца дуьйцу ас тӀаккха, со ваьлла шуна, Дела реза хуьлий. Аса-м всё равно со баден цхьа хӀума добавить де. Со цецвуьйлуш волу хаьна ас хоттуш. Иза метта интернет чу Ӏадиллан ма ду, ша долу къамел, ас ахь вообще ахь ла ца доьгӀна а боху. Та вон ла ца доьгӀна кха, ас хатталахь хьалха ладугӀу мега ма дара оцу къамелега. Шамилан цхьа а хӀума, цхьа а новкъа дог долуш, я вай нохчий Шамил дукха везачу нахана новкъа дог долуш къамел ма дац Тумсос дина, ас наоборот, ас со хьестайно ша а вопрос хаттар цец ма волий со, цундела луш ду ас жоп, может быть, ца дала гӀуллакх а децара ас, делахь а со цец волу-кх, оццул чӀогӀа Шамил хьестайна, цо сов тӀех хьестайна. Потому что гӀазкхийн маттахь оццул чӀогӀа Шамил хьество ма дарра дийш кхераме а ду. Хетахь, сом ваьхка вецара масала. ТӀаккха и оццул аз доллушехь, всё равно цо эцу метта аз ошибка йира хӀун элира. Цо Шамил ша аьлла-кх шен ошибка яра аьлла. Шамил ша аьлла-кх ша йина преступление яра аьлла. КхидӀа цхьа а меттиг яц Шамил ша динарг, ша, например, там, я Дагестане чу вахана, ша Доркох ваьлла ца аьлла цо, вайнах дуккха оцу Дагестане чу хӀунда вахана бохуш луьйш бу цо, я цхьа кхидерг дина ша Доркох ваьлла ца аьлла цо. Цхьа а кхин йолу операци ша Доркох ваьлла ца аьлла цо, но оцу Осетия школа ша Доркох ваьлла аьлла, Шамил ша дина къамел ма ду ас. Ша йина преступление ю, ас кхин дори хайнехь ша дагадецара ас аьлла, Шамил ша дина къамел ма ду ас. Асланбек, вай юьйцург Осетия яц, вай юьйцург Дагестан ю. Хьуна ас хӀун дуьйцу ца хеза хир ду хьуна. Дагестан ю, тӀаккха ас хьоьга ахо Шамал ца хестой, ахо Шамалица и гамо ю, йокъуьнга ца везий ма ца боху ас. Вопрос не в этом. Ас дина хаттар ахо шен эфирехьа, да, иза преступление ю, иза цхьа пачхьалкх йолуш тхо дӀахӀоьттича, цунна суд де езаш, иштта преступление яра цо йинарг Дагестане вахана. ХӀокхо аьллий, ца аьллий, и хатта чу веана ву со, Асланбек. Хьо тӀехӀиттар, Дела реза хуьлда хьайн, цхьа агӀо хир ю ахь, но и ас Тумсога дина хаттар дац, цуьнга далийта жоп, цул хьалха а вале, ахьа ма ло суна жоп. Ас ма аллара, хӀинца аьлча юха, хӀун иза, суна хьахетарехь иза, цунна шен дешнаш далийна хир ду ас, хӀунда аьлча цо ша дина къамел дуй. И къамел оьрсийн маттахь дина ду цо. Суна хьахетарехь. А вуьшта бакъдерг дийцича хӀинца гон, ас цхьанхьа ца аьлла эр дац, ас хьоьга аьлла эр дац иза. ГӀолехь дерг хӀун ду, ас нагахь санна цхьа аьллехьа, и ас аьлла долу и дешнаш хьадалича, со галвалийша йолуш ву ас, масала, нийса аьллехь вай, да, валлахь, тӀелоцур ду нийса аьлла. А вуьшта цо далийна долу, цо аьлла долу дешнаш ас нагахь санна хьадалийнехь, суна цигахь цхьа а галдаьлла хӀума ца го, цо ша уьш оьрсийн маттахь аьллехь, да, вай оьрсийн маттахь алар цхьа а проблема. Ахь олуш хезна дера боху ас хьоьга, со ву и хезнарг, масала, цхьаъ. ТӀаккха ахьа цо далийна аьлла ца элира ахь, ахь олучу хенахь, со ладоьгӀна, ас дуккха юй хилла эфир. Ахьа иза цо йинарг преступление яра, паччахьан амар кӀелара дӀа а ваьлла. Юха цхьа тӀом боцуш, цхьа суд хилча, еш хилча, цо суд а ян езаш хьал дара цуьнан аьлла. Иштта хьайн мнение яра аьлларг, ахь ма-баххара, хьо со галвалийш йолуш ву, ахь и аьлла яра аьлла, ахь цхьа Шамале сий тӀе кхойдина бохуш дац со иза. Иза аьллехь а уьш тхайн къамелехь юкъадаьлла иза долу дела, хьоьга хоттуш ву иза. Юха ахь цунна жоп делла, иза кхачаме ду вайн, Дала мукъ лахь. Хьан цуьнца дика ойла хилла ю аьлла вай тешна ду, цхьа а хьан мостагӀалла дац аьлла цуьнца. Со велар ладогӀарна, Дела реза хуьлда, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Я, вуьшта, хӀинца именно хӀокхунна доцуш боху шуна ас, хийла цхьаццал хӀуманаш цхьана контекст юкъа аьлла нисло. Цундела нагахь санна цхьа аьлла долу хӀуманна цхьа жоп дезахьа, и дешнаш хьадалийча дика хир ду. Цхьа вырезка ладогӀнаш, ас публично къамел далахь, иза хьаэца. ХӀара къамел ду, шуьга суна дагадоуьйту ду, и муха аьлла ду. Масала, цхьана контекст юкъахь аьлла хила мега иштта долу хӀума. Мел гӀо дона, цхьа бехказло еш аьлла хила мега и хӀума дуй. Цундела, валлаху аӀлам. И Синка хаза, чохь волчу хаза нормально къамел дара, короче. Масса а къахкийна яц цунах чуьра. Европехь водитель воцуш таксиш юй? Суна гина яц цкъачунна со лелачу меттехь. Строительный техникум ю водитель воцуш. Строительный аьлча привозной шу материалам деза йохуш. Со заводчикахь, Ауди завод ю, чохь ю цара лелош. Арахула ца гина суна. Оцу YouTube чу Лос-Анджелесе гойта кхуш кес-кес, цига беккхи цхьанхьа йолуш хазна яц вайна. Со ву цигахь мел дукха егаш ву хан. Лос-Анджелесе ву хьо? ХӀаъ. Цхьа кӀира хьалха Германия хьан волдик ду? Цхьа кӀира хьалха кхин цхьа машен гина суна окхахь. Первый раз гинера суна. тоже водитель волуш. Цхьа минивэн санна машина яра. Вуьшта обычный таксил йорахох ю иза или езох ю, или разница ю? Еза ю. Оцу такси как бы полный автопилот ма юй цунна, латайна. Полный автопилот Европе дукха пачхьалкхаша даже хьо за рулём волуш, иза лато мегаш яц. Бельги-м яц, например. То есть за рулём хьайн ши куьг руль тӀе хила беза, и цхьа полуавтопилот ваха йиш ю хьан. Например, Тесла, кхуза машина оьцу, оцу Тесла полный автопилот. Абонемент йина, иза латийна лела йиш яц хьан кхуза, законом запрещено, допустим, хьайн набеш дӀаваха. Америке мегаш ду моьттуш ву со иза. Ду, хӀокхахь мегаш ду. И датчикаш цхьа хӀума тешаме ма яц шуна, если что. Ну, Америке вроде бы до полного совершенствования довести йинчух тера ю цара, йорах а ма яц, и 100 долларов, кажется, баттахь дала деза оцу полный автопилотах. Цара со всех сторон цхьа мощный датчикаш, там цхьа 50 GPS одновременно управление ю оцу машинан держать еш. Так, цундела цхьа надёжность более высокий йолчух тера ду-кх цига. В год 12 с чем-то ду бахара. У 12. 12 тысяч. А, 12, что ли? О, иштта еза-м хьан еш? 100 долларов в месяц аьлла ма хезира суна-м. Да, бакъ дац. Еза услуги. Ты говорил, что захват школы в Беслане — это преступление, и что ты это не поддерживаешь. Им ала олуш ду, им ала дезаш ду, оьрсийн маттахь, массо маттахь ала дезаш ду иза. И дацара цо дуьйцург. Хаттар дара. Со-м цо оцу Бесланах лаьцна бохуш вара, но даже если оцу Дагестанах лаьцна иза хилча а, цхьа муха а дон, цхьа саго хьа а вена, хьа аьллахь, иза вайн новкъа дуй, кхин дуй баха, всё равно бакъо аьлла ца хета-кх суна, хӀунда аьлча иза аьлча а, допустим, цунна милла а цуьнгара цхьа гӀалато яьллера аьлча а, хӀун ду цига дан? Масала, новкъа хир дара иза, масала, цхьа ФСБ агент вуй, кхин вуй, я цунна цхьа сий тӀекхочуш хӀума аьллехь, тӀаккха другое дело, спрос ехахь. Но кхуза вопрос задать деш волу саго, ша спрос йоьхуш вац бахарх пайда буй, всё равно как спрос звучать ма до иза. И так сов тӀех аса хьесто аьлла хета суна, оцул дукха юх-юх хеттарш дан наха ма боху, цхьа хӀума даккхарча. Кхин чӀогӀа Шамиль хьаставайта санна даккхарча бохуш барш ма буй, чу и царна отвечать до, и в результате как бы международно признанный террорист поддерживать долуш хуьлу или кхин хуьлу. Цунах цхьа новкъарло хилар кхерам бу. Кхерам боллушехь, и так цун оццул дика хӀума аьллачул тӀаьхьа юха кхин и цхьа критик я сагана ала хӀума карадар цецваьлла-кх со, хьуна бакъдерг дийцахь. Цига Дагестане вуьйцуш цхьа от имени государства иштта вахана ма вац иза суна схьаэтарехь. Ши как, Ну, вац иштта Масхадовс, цо осудить вира иза Масхадовс, но соьга хаьттича, цо закон нарушить ца дира, хӀунда аьлча иза от имени государства вецара, ша официально объявить дина ша, чтобы никаких цхьа претензий не было, как доброволец воьдуш ву, ша от имени государства вац, так что ша шуна подчиняться дан обязан вац аьлла. Иштта вахара. Цундела, если даже хӀинца любой, масала, международный законаш санна ахь лаьцча, по законам цунах преступление ца хуьлура. Другое дело, каждый может шен оценка яла, шена лаьа ас цига ца ваханехь дика дара аьлла. Или ваханехь дика дара аьлла. Оценка яларах сагана цхьанне берк баккха бакъо яц. Но если вай международный законаш дуьйций, американцаш, гӀазкхий, хьал цхьа частный военный компания олий, миччахьа нах дӀабохуьйту-кх, уьш от имени государства бац олий, уьш дӀа а боьлхий цара, кху дуьнен мел йолу, ша мел йолу военный любой преступлениш лелаш, нахана тӀе пыткаш еш. Сири, хьал Африке, гӀазкхий бахара, американский барш а боьлху иштта. Цара специально, эггара цхьа явное преступление бохуьйтуш барш от имени государства ма ца бохуьйту. Цхьа частный. Примерно так же государственный как бы спрос ца хилийта, государственный спрос тӀера йоккхуш. Ша как доброволец вахара-кх ас. А другое дело, любой саги шен оценка яла бакъо ю-кх хьайна, ас нийса ца вахара аьлла, ас нийса вахара аьлла, цо динарг критиковать дича, хӀума, цунна шен саги сий тӀе къойдича, тӀаккха, может быть, цхьанне ала бакъо хир ю, хьо цунна сий тӀе хӀунда къуьйду аьлла. Но цуьнгара ошибка елира аьлча, или даже преступление елира аьлча, цо йинарг преступление яра бохуш, масхадов вара-кх масала. И ничего. И хоттучо, Асланбек, ала бакъо ю ахь, иштта хьайн мнение хила бакъо ю ахь, ца аьлча гӀолехь дарий те аьлла, чу ма ваьллера иза. Цхьа бехк боккхуш, спрос йоккхуш ца ваьлла ша бахарца. Ну, бахам бахар, ну да, цхьа жёстко спрос-м ца йийхира цо, азам дара, цхьа хазам дира цо къамел. Ну, аза даже хаттал хӀума дел хила деза-кх, цхьа хӀума дел хила деза-кх. Или цхьа более обосновать еза ша ладоьгӀна долу къамел, о метте а яра къамел дира аьлла. Цхьа дел хӀума ду. Ас даже дел хӀума доцуш даже ца боху ас. Ас даже бохуш дерг хӀун дуй? ХӀунца Шамиль как бы цо преступление йира аьлла, как бы цун хӀунца, бывает, цхьа Шамиль луьйш ву, только цунна луьйш мекх хӀума олуш вац ас. И цунга ахь алахь, хьо хӀунда ву цунна луьйш аьлла, масала. А кхуза, окху последний 10 шарахь, Шамилан, Тумсо санна, Шамиль сов тӀех хьестина саг суна цхьа а вайна а ма вац. Цхьана хенахь ас хьестинарш давно перестали ас хьесто. ХӀунда ца боьхьаш, шайна ас мел чӀогӀа дукха везахь, ца боьхьаш. И царна берк буьллийла дац. И тут нашёлся человек, который ас хьестош оццул дукха ха яьллачул тӀаьхьа, ас оццул чӀогӀа хьастай цо, и цуьнгара ахь цхьа хӀума аьлча дуй, вообще цунна цхьа даже новкъа тоху-кх, кхетий. И так цхьаммо ца хьесточу метте хьестош саг ву, наоборот, цхьа жимма уже притормознуть ван везаш, свободе цхьа жимма уже хватит, дукха хьастайна а хӀунца уже, вале Дала мегар ала дезаш метте. Наоборот, вообще цунна даже малейшая цунна критика хӀун йира ахь аьлча, тамашийна хуьлу-кх ас, то есть, боху хӀун ду ас, кхин а чӀогӀа хьаставе боху цо, ас вообще идеально вара ала боху цуьнгара цхьа а, короче, ошибка яла йиш яц. Кхечара а аьллаш, тӀаккха цхьа кхечара а хьестамеш, цхьа а блогер ваьллий кхин, я имею в виду тӀаьхьарчу хенахь. Хьалха до этих событий, когда цхьана хенахь ас гӀазкхашна вара ас террорист, а Американ кхечарна ван ма вецара ас террорист. А потом американцаш массара а признать вира террорист. Да после этого ас хьесто публично ваьхьаш, нах суна дукха байна бац, хьаллаге где-то в узких кругах цхьа кӀеззиг слушательш болуш каких-то телеграм-чатах, может, хьестина хир бу, но йоккха аудитори йолуш нахана ца хьестина. Цхьа кхин тема йолае мегар дарий, вон дӀабаханера Дала декъал бойла. Амин. И цхьа ахча доккхуш цхьа бизнес муха диканиг лелор яра, и цо лаьцна цхьа тема йитийша вай. Донни Браско вацара, цо на самом деле цхьа интересный хӀумаш дийцира вай, цхьа дийца ца витаре. И как бизнес развить, какой бизнес развить и прибыльный ахча дийр долуш хӀума дац, и тема йитийша вайга. И доху сан интерес, хӀунда аьлча постоянно цхьа хӀуй и Абрамович, и Ротенберг, Сечин, шабиш уьш бу теша и миллионаш даа дезаш, вай цхьа а вала мегаш вац теша нормально ахча дохуш, короче. 15 евро тикеташ доху дохка мегаш Германия. Или вайх цхьа иштта цхьа подняться деш, цхьа хӀума ца волу теша аьлла, короче, иштта дукха вай санна адамаш ду уьш. ТӀаккха вай хӀун дан деза теша, тхо иштта цхьа подняться дан? Я вовшах цхьа подняться дан гӀерташ, вовшах когаш тесна теша вай, хӀун ду теша? Когаш туьйсуш хазахеташух тера ду кхузахь къаьстина. Цхьа бизнес-план яц, цхьа тхуна со цхьа предложить дан йиш йолуш, со Европе дӀакхачале. И де аьлларг суна цхьаьна хезна иштта вон я, шу массарна хезий иштта? Массарна вон хеза. Цхьа хьо группе чохь йогӀуш темахь гӀерташ, цхьа вообще кхечанхьа тема сбивать еш а хеза. Кадыров хьахийча, зударий тема юкъаяьккхира цо. ХӀинца Шамиль Басаев вийца волийча, бизнес тема юкъаяьккхира цо. Де, хьо хӀинца шеконаш кхоллаелла хьуна хӀокху чохь. Хьо хӀун ю иза? Наушникаш йолу хьо валахь, нагахь санна и наушникаш переподключить хьажа, чӀогӀа вон хеза хьуна. Суна биккхай слушай, если что. Мишарх а ца дуьйцу цо. Яро наушникаш дӀа ма егӀа ас. Ну, кхузахь цхьа VPN цхьа движение ю кхузахь, Telegram цхьа. Не то ю кхузахь, сентября дуьйна дӀаяккха мега бохуш цхьа хӀумаш а ду. Цхьа а волуш къамел деш ву. Уточнять ца до вайна, версия чохь. Плюс цхьа а ву бай, шедег ца, хӀума утверждать ца до ас. Совпадение шуьца. Хьолар цунах, покер чохь шайга цхьаьна гулъелча, вай, стрит флеш. Стрит флеш гулъелла бах. Рояль флеш самый чӀогӀа. Рояль флеш. Флеш рояль. Со гучу ма ваккха, со дуьххьара вистхуьлуш ма ву чохь. ХӀинца ма доьзар вона. Кхин мича вада веза те? Вай пайде хӀумаш йиш ма ду. Европе хьавеача хӀун дан деза дуьйцуш ду вай. Европе хьавеача дальше на Лос-Анджелес дӀабаха беза-кх вай. Цига бу баха. Шорта белхаш. Ас Германия хьажош ву-кх ша вегий. Германия дика ду боху. Германера вага Бельги хьаюхуш ма ву, Германия ледар ду бохуш. Германия шина шарахь гӀуллакх а ца хилла, Бельги хьавена, цхьа бутт балла, балха ара а ваьлла, 16 болх а хийцина, Испани садоӀа а юхуш, лелаш ма бу кхуза нах, Германехь гӀуллакх а ца хилла. За жизнь дуьххьара хезаш ду суна иштта ситуация. Кхузахь мел ву. Европехь муха хьан хӀу дийца хьавеача, хьайца восприятие хир ю хьуна. Цхьа накъостий ладугӀуш цо цхьа ши дахкана тӀехь опыт шина бах. Цхьа дахка, мукъа дахка олий цунах. Цхьаъ, и цхьа хьийзаш колесо чу, шена дагадеанчу хенахь чу а баьлла, иштта чу идда йиш йолуш хилла цу лаборатори чохь. А важа дахка цу колесо чохь хилла. Важа, и шена лууш хенахь бада йиш ерг вац. Иза уьдучу хенахь важа вынужденный хилла цу чохь ида. ТӀаккха шена лууш хенахь бада йиш йолуш дахка, цхьаьна тера яа хӀума юуш а хилла цара, цхьа условиш хилла церан, единственное, и хилла-кх разница. Шена лууш хенахь бада йиш йолуш болу дахка, цунна здоровье шайга чӀагӀлуш хилла-кх дика. Цунна пайдехь хилла-кх и цу чохь и дар. А важа вынужденно уьдуш берг, шен выбор йоцуш, важа боцчу хенахь бада безаш берг. Цунна стресс а хилла, цунна полностью зе хуьлуш хилла-кх, могушалла галйолуш хилла, цунна реально йина опыт ю иза доказать дина. ТӀаккха хӀара Европа иштта меттиг ю хьуна, со шун хьа а веана хьуна, хьайн цхьа восприятие хир ю хьан иштта. Цхьа волчун дика хийта кхуза, цхьа волчун вон хийта. Оха хьоьга хӀуъа дийцахь, оха дийцинарг гур дац хьуна кхуза. Дуьххьара хилла восприятие юьйцур ю ас Брюссель чу кхаьчча хенахь. Как будто ас Хорхе кхаьчна, как раз мусор арайоккхуш де дара иза. Мусор арайоккхуш хенахь, шайолу пакеташ ара ма гӀур кхера вахьа, сан цхьа контейнерш вахьа иштта. Ну, цӀа боху хӀун ду, цхьайолу меттигашкахь, Россияшкахь шайн контейнерш хуьлу специально. Кхузахь старинный долуш домаш, церан дукхахьолахь йолу случайшкахь ца хуьлу рассчитанный домаш, контейнерш хӀумаш йолуш. Ну, ара вахьа йоьхку кхузахь. И шайолу уличи, мусор ша хьалайоьттина. Хьуна со мича кхаьчна те бохуш, ойла еш иштта. Ощущение яра со дуьхьа. Салам алейкум. Цернаг хьахийча, короче, зударий вийца волавелларо, Шамил хьахийча, бизнес йийца волавелларо. Иш, ма бийчи, кара, нисдала ма дац, короче. Тумсалас бийча ву иш, дийнахь васа вайн шадерг хууш ду. ДӀабаханчеран Дала декъал бойла иш, Дала гӀазот къобалдойла иш, къонахий бу, короче, иш вай цхьа обсуждать бан бийца, короче. Вай иш обсуждать дийца хӀума ду аьлла ца хета суна. А так цхьа молчание йолчу хенахь цхьа тема начать вара сан, именно цхьа пайден хӀума дац, цхьа прибыльный. Тумсун ма хиний, хьан кхаьчна вале, белхахь а воцуш, гӀопп, короче, цхьа куш сорвать я. Иштта куш сорвать муха йийр яра теша, или цхьана лаккхара бала дӀа муха хӀуттур вара теша аьлла. Хьан зударий ша биша браки по расчёту бохуш цхьа, короче, копейк йолчуьнга бен баха лууш ма бац. В общем, боху шуна, ша беш ца боху шуна иза. Цхьа исключениеш ма йийцаш, в общем, дика дуьйцу ас. Цхьа иштта подняться муха дийр дара теша, цхьа нормально, короче, цхьа Джабраила боху, вара цхьа, и цхьа нохчашо тӀаьхьа иштта гава, цара иза велла боху, цхьа вийца ца лаьа суна. Цхьа иштта цхьа подняться дан мегаш дац теша вай, в этом плане хӀун раскрутить дийр дара, Тумсо, хьо вег, цхьа кхин вег, короче, со дӀавале, короче. Какой бизнес-план йийца? А кидать муха дийр ду хоьттуш валахь, ахча хоьттуш дона цуьнга, вуьшта бизнес-планаш кхузахь чӀогӀа хала, Да, хуучуьнга хаьттина хьуна цо хӀинца. Цхьа бизнес лелийна, цхьа даккхий ахчанаш деана олуш санна. Со бизнесмен ма вац, со уьш со. Цхьа декхар ма ву. На самом деле, бизнесменаш кхинаш кидать беш, подняться деш ма дац цара. И юкъ вайн езаг, короче. Бе яц сан, короче, деньги не пахнут, бо. ХӀун дийла, хӀун лелаш дика хир дара, гӀоли хир дара. Не, не, из, и принцип яц, и деньги не пахнут бохуш йолу, цхьа хьарам-хьанал къаьста деш йолу принципа из, иштта болу нах чӀогӀа атта ду хьуна подняться. Масала, оцу вай цӀера, оцу Тамаевий, и цхьа и санна болчаьрга хьажа, хӀинца цхьа хьанал хьарам къастош бац уьш. Цундела царна атта ду-кх, милла долу хӀуманна тӀехь хьарам дерг долчунна тӀехь шайн ризкъ хьаоьцу цара. И проблема маца хуьлу хьо, и хьарам-хьанал хьо къаста волавелча. Хьарам дерг хьайна тӀедеъча хьуна иза дӀакъастадо ахь, тӀаккха, соответственно, иза тӀе ца догӀу хьуна. Эцу меттехь хуьлу хьуна мелла а хало дай. Деньги не пахнут бохуш, хьалдалан, хьан вайн бариг хила бен ца веза хьуна, кхуза хьан ван ца вуьйш хьуна, хьайн волчохь бариг хила. Хезна Тамаев мас дац, короче, шен луъург цуьнга хьажа, шен луъург барига хила. Ас боху, Тумсо, хӀинца ахьа ма боху, ахьа надар ма дар, например, ваша кинутина ахча ма даьккхиний ахьа, иза а цхьа хьарам-хьанал ца хьа суна, и ахьа суна мегаш ду-кх, короче. Ну, хьайн именно азза далехь, то же самое, по такому же следу дӀавахчахьана, короче, аникъ болуш бу хьан цига кхин выдумывать а ца юьйш. Если хьо действительно вопрос кхоччуш валехь, бизнес-план, кхуза Европе дукха бац уьш, цундела каждый чунна далуг дац аз, но дукха берчахь более или менее раскрутиться динарш, водительский компанеш хьайиллинарш бу кхуза. Цу дуьхьал Бала болуш хоьттуш дуй те цо, цхьа генара ву, цхьа Ӏиттарш еш хийца суна. Ас дийцинарг цу тӀе догӀуш дуй те? Ну, иштта делахь, даже допускать до ас, делахь а да, юха хоьттуш хилча, дӀабохку ас. Наксан то же самое делахь, пожалуйста, хьалха полный, короче, критик дӀае, цул тӀаьхьа ша заказать вина аьлла шена ахчаш хьадидахьа. Короче, никъ подробностях описывать бу уьш бац, и чу Ӏабиллан бу ас. А уже водительский компанеш ю-кх нах, хӀун дина, грузовой водитель, балха а вахана, цкъа хьалха, цул тӀаьхьа юха на себя болх бан вахана ас, масала, как частный предприниматель. Цул тӀаьхьа цхьаъ, шиъ, кхоъ уже машинаш хьаэш, в лизинг оьцура цо уьш, муха оьцура, ши уже водительш хьадиа ховш баш. Уже, то есть, иштта компани дӀаволавелла, есть случаи, которые сага, тахана водитель балха вахана ас, буквально через год уже независимо ваьлла ас, а через 3-4 года уже цхьа 20 водителей на него болх беш ву. То есть, иштта редкий успех а ю. Цхьаволчо к этому успеху шёл дольше. Цхьаволчо и не дошёл всё-таки, не каждому это дано. Значит, но более или менее кхуза иностранцаш, при этом кхуза хьалкхийна а боцуш, кху школа чекхъяьккхина а боцуш, нах йина цхьаммо, шиммо, кхоаммо йина бизнес ю-кх, в смысле, дальше дӀаеш подняться дина, ости дина, кхин цхьанна кхин кхечу хӀуманна де. Хезна дац суна, масала, цхьа одарённый нахам. Дуьйцург дац вай, там программист хуьлура, кхин хуьлура, уьш хуьлура, уьш. Церан кхин некъ бу. Простой нах динарг боху ас. И фирмаш бац церан. Вистхилла со ваша. Соми Тумсос даьккхина ахча хьанал хьарам ца хаьа суна, деньги не пахнут ца бахара цо. Так. КхидӀа хӀума дийца вуьйш те. Ассаламу алейкум. Цо Жабраил Умаров санна подняться дан лаьа шена бахара цо. Хала Дала лардойла иштта подняться дар. Не, ца вара, и санна подняться дан цо хӀу лела ца аса. Просто ас бохург вай нохчий, короче, цунна примерш ма яьлли, ас Сечин, Ротенберг, короче, Абрамович, аша нохчий цхьа водитель хилла, или цхьа стройкехь хилла, короче, или цхьа заводехь хилла, балхахь волуш, цхьа нормально копейка йоккхуш хила мегаш вац теша, бахара аса. К этому идти, короче, какой путь выбрать, в какую сторону, короче, ресурсы, короче, энергию направлять в этом смысле, бахара аса, короче. А так, аса хӀунда элира Тумсос хьанал, хьанал бохуш, Тумсос цхьа хьо хьарам бен ца хеташ валахь, Тамаев санна аьлча, ас айтан цо и аьлча бахара ас цуьнга. Ахь, короче, доккхучу хенахь, ахь дарий хьанал даьккхина, в этом плане бахара ас. Цундела бах ас хьуна, хьанал ца хетара цо даьккхинарг, хьарам хийтара хьуна цо даьккхина ахча. Эца мун ас боху дийша, ойла йина яц аса бабош, мун дац, да, берт дойла цо даьккхинчун. Цхьа явна хьарам хийча даьккхинчу санна къамел дира, хьанал хьарам ца хаьа суна. Хьанал хӀунда дац цо даьккхина? Уггар иштта хьанал ахча кху Европехь цхьаммо даьккхина а дуй те? МостагӀчуьнгара хьадаьккхинарг хьанал дац. Да, вис хӀора дийна дохур дара ас цаьргара. Ма чӀогӀа мерза хуьлу кхин цаьргара дохуш. Ма чӀогӀа хьанал хуьлу кхин. Ну, оцу хӀуманна гойхьан ойла ца йира ша боху цо, цунна ойла настолько чӀогӀа тӀеяхна ю оцу бизнесан, что оцу хӀуманна ойла ян ца йина цо. Бизнес муха геттехь ша бохуш, да, довольно чӀогӀа ойла отвлекаться деш вац, целенаправленно бизнес яхаш чу вац. Делахь ца бизнесменаш гулбелла иза ма яц хӀара чат. Эццехь YouTube чохь язйи, брат. Как стать миллионером аьлла, миллионераш, миллиардераш цаьрга ладугӀа, цара дуьйцу хьуна дукха нах, дукха мотивацеш луш, дукха речаш ю хьуна цу чохь. Кху чохь цхьа миска нах вовшах кхеттачохь хоьттуш ду хьан. Иштта тахана дика мотиваци оцу ваша елира хьуна кхузахь. Бельгерчу. Иштта и санна ларалуш нах хилчахьана нормально гӀуллакхаш дӀахьур дара вай, масала, ларалуш баларе ша беш, и санна. Сан, хӀунда со Бельги гӀур волуш вац, со Швеци бен гӀур волуш вац. Дела, хьо нагахь санна хӀинца Швеци кхаьчахь вохкийр вац хьуна кхузахь. Нах тӀебогӀуш болчу нахана чӀогӀа гатдина Швеци. Массо а иммиграционный низамаш чӀагӀдина. ХӀинцалц со кхуза вогӀучу хенахь хилларг дац кхузахь хӀинца. ХӀинца дуьйна лагерера ара волуьйтуш вац хьо. Нагахь санна хьо хьуна лагере дӀавахана цхьанхьа кхечанхьа хьо Ӏахь, цхьа сом хӀума йоцуш суна хьо дӀагӀерта везаш иштта хьоле даьккхина гӀуллакх. Цундела хӀинца бохучарна боху дича ас Швеци ма буьйла эр дара. Иза хьал, хӀун ю иза, Брюссель агӀор ду хьуна. Лагершкара цхьана семейный нах аракхуьйсуш Дублине дӀагӀо бохуш. Хьан, Дублинца дерг-м, и цхьа даима а хилла кхузахь хала. Ас бохург-м Дублина а йоцуш, хьо вогӀуш лаьтташ хьо Швеци хьакхаьчча хьалха муха дара? Ну, со веанчу хенахь хьалха аьлча. ХӀинца дукха йоцуш хӀара Ӏедал даьллий хьалха ду-кх и. Хьайн тӀе а воьдий, Ӏедал тхьогӀийла а йоьгӀий. Юха, масала, цхьа адрес дӀалора ахь, хьайн бевзаш, безарш кхузахь Ӏаш волу, церан цхьа адрес дӀа а лой, хӀокху адресца хир ву шуна со, кхуза даийталаш суна кехат олий. Ну, цул тӀаьхьа хьайна луучи дӀавоьдура кхунна. ХӀинца кхечу лагершкарнаш буьтуш бу, а цхьайолу лагершкара арабохуш бу. 50 йовзуш ю хьуна дӀа. Цига каждый день трансфер еш дара, штат деш. Вахана дара цаца, Арианера. Со ца хилла лагерь ю-кх единственный. Тунса, ой, короче, воссоединение семьи, короче, кхузигахь волчу цхьа жидкий зудчуьнца цхьа роман дӀа а тесна, короче, цо хьакхайкхина сразу соединение семьи аьлла, иштта движение яккха мегаш яц теша цига, обязательно через лагерш, короче, вон. Цхьа белхаш кегош по чёрному хӀума ца лелош, сразу нормально ваха мегаш вац теша. Хьан бер ца хилча, цунна тани, цкъа бер дайта. Цкъа хьан а вена дӀаваха веза йо соединение. Не, иза-м забар ю, в теории дан йиш йолуш хӀума ду иза. Амма иза атта деш хӀума дац хӀокхара. Масийтта шаре долу, и санна дешахь процесс яц, воссоединение. Масийтта шарахь жоп ца луш иштта хьийза ду и санна долу гӀуллакх. Тумсо, а и чу кхоьссина волу, и оцу чу, и тебе уже никто не поможет, аьлла, иза яцара история. И ду хьуна хӀинца волуш дерг оцу воссоединение. Ну, иза ма цхьа жимма, цхьа чолхе хьал ма дуй иза. Иза хӀоранна хир дац кхузахь. Цхьа кхераме ву аьлла дӀакхайкха беш болу нах, уьш шаберш ма ца хуьлу. Амма хила йиш йолуш хӀума ма дуй. Бакъдерг дийцича, и хӀума мел чӀогӀа воссоединение хьо тхьовкӀе вахьа хӀуъа далахь хьуна хила йиш йолуш хӀума дуй. И хӀума хьуна хилчул тӀаьхьа цхьана хӀуманах гӀо дийр дац. Да, бакъдерг дийцича, часто хуьлу и хӀума. Австрехь хуьлура и, Австрехь дукха Ӏийна ву со. Германехь и санна йолу случайш евза суна. Кху Бельгехь бакъ новичок ву со, дукха ца девза суна. Австрехь 7 шарахь Ӏийна ю, Бельге хьавеача, Бельгехь где-то цхьа ши шо даьлча, иштта кехат яьлла цхьаъ ву кхузахь. И со аьлла вазинчунна, Бельгехь вогӀу, вала и Дони Браско вогӀуш, вон, через него связь дӀатасий волу дӀахӀотта мастела. Болх ца беза суна, кехат деза. Со кхетарехь цо и болх беш хилча, и кехат сихо хьалой теша бохуш, иштта хабар дийцарий теша цо? Даимна ца ло. Дала йиш ю, ну, хьан процедура чӀогӀа хьовсуш, хьан интервью муха яла важный роль играть ду цигахь. Болх бан бакъо ца ло кхара, хьан цхьа определённый стадия пройти ца йича. Сразу болх бан йиш яц кхуза. Донис бина бутт бале. Иза санна ларийна суна цхьа а хезна дац кхузахь, первый случай иза, кхечара чохь. Забар шуна цо ша по-чёрному бина ма баре. Цхьа чёрный через связи цхьа нисбала йиш йолуш ма буй, именно. А, по-чёрному нисбала йиш ю. Цхьа мотт хӀуп цхьа как водитель, цхьа иштта болх вариант хьаьжжина. По-чёрному машинаш дӀасакховдор. Кехат ло кхара, лой. Лур бац бахар цо, ша через месяц уже по-чёрному бир, а уже через 4 месяца шен разрешение хьама еллина сразу же по-белому бан волавелира ша бахар цо. Пост НЛ, хӀу иза, солнечный батарейкаш, юхожа дукха белхаш сменить беш бахар цо. Дела да ма кхузахь, дукха болх бан луучун. На самом-то деле оцу лагерь чу отлично мотт ховш болу даже нах буй, а церан даже постоянный контракт болх вообще чӀогӀа редко чун бу. В основном через интерим или короткий контракт, или цхьана Ӏайш гулош, летом особенно ша ваг Ӏайш гуло воьду. Или кхин а оцу белхашца уьш даже лагерь чуьра арабовла ца баьхьа уьш, хӀунда аьлча арабевлча юха сайн лагерь хьан юха луг яц метташ кхоьру. На самом деле хьан юха-м луг ю болх потерять бина аьлча, но всё равно цхьабарш кхоьру лагерь чуьра ара ца бовла, туда-сюда бегать то, гонять то, тӀаккха. А постоянный контракт хьан карайча-м сразу же хаза а хазчу лагерь чуьра арабовла ма буй, по крайней мере, цхьа жимма лартӀе ваг, цхьа ваг-м шен бесплатно ша. Эр дуьхьарниг санна гена ца карабо, дӀа а аса. Хотя выгодно дац цунна. С лагерь чу Ӏаш шехь цунна постоянный контракт, цо болх бахьа, цунна налог дукхох йоккхуш, адрес ца хуьлехь. Но тем не менее, цо алаш так, постоянный контракт даже оцу мотт ховш болу нахана, оцу временный разрешеница каро чӀогӀа хала ду. ХӀунда ду? Временный белхаш чӀогӀа атта каро ду. Ӏеш гулдой, кхидой, цхьа ма низкооплачиваемый. Постоянный контракт луш волу работодатель вуй, цуьнан постоянный контракт, чтобы дала, иза йоккха обязательство ю цо тӀеоьцуш. Кхуза даже кехат долуш нах не каждый может постоянный контракт заиметь. Цо иза балха дӀаваккха йиш яц, цунна хӀу хилча. Соответственно, балха воьдуш волу саго ю обязательство тӀеоьцуш, цунна яц балха дӀавалийш. Цхьа доккха бахьана ца хуьлехь. Я сомкаш хила, кхин хила. ТӀаккха иштта обоюдный шен обязательстваш тӀеоьцуш луш долу контракт, хьан рабочий разрешение в любой момент по желанию комиссариата аннулироваться дан йиш йолуш хилча, хьан дӀайолуш хилча. Конечно, ловг дац хьан хьуна постоянный контракт дала. Тем более, более или менее нормальный болх тӀе. Цундела, и то ас юха боху, ас буьйцу баш мотт ховш болу нах бу. А мотт ца ховш болу нахана ни постоянно, ни временно, никакой другой. Другое дело, если хьо санна, цхьана, допустим, цхьа стройка, цхьа бригада ю, цига хьакима вайнех ву, целая бригада вайнех ю, и царна юкъе, или афганчий хуьлу ас часто, шай афганец ву церан бригадира, кхин а, уже царна цхьа а мотт ца хаьа, шай афганский маттаца болх бо-кх цара. Туркиш шай турецкий маттаца болх бо. Но вайнаха чисто вайнех, чтобы бригада, это просто термера доцуш йоккха редкость ю-кх ас, практически почти невозможно хӀума ду-кх ас. Даже русскоязычный бригада. Асланбек, ахьа дийцича чӀогӀа реза волуш, цхьа с интересом ладугӀуш Ӏаш вара со. Ну, ахьа хӀинца юха Ӏеша долийша, сайн дӀатаьхьна Ӏаш хьала иккхи со, короче, дог де. И ду ас боху, и постоянно и Ӏеший, водителий, цхьа физически хала белхаш ца деш, цхьа дикачу велла дӀанисвала хӀун дийр дара теша, короче. Иштта дийша, дийша, мотт Ӏамо беза. Не, Ӏежаршна действительно хала хирг бу, но водитель болх-м кхин хала, кхин вон болх, и самое главное, оплата юй, смотря милах водитель хьажжан, вон оплата яц хьан. Если хьо простой цхьа кегий грузовикаш хуьлу-кх масала, или цхьа низкий оплата йолуш водительш бу, могут начинать 2500 я дӀабуьйлург бу уьш масала. А дальше хьо стаж набрать йина, хьай важа с прицепом е грузовик, иза Ӏама а йина. Конечно, иза Ӏама я, хӀума дан, праваш получить я, цхьа жимма халох ду. ТӀаккха юха АДР олуш цхьа курс ю, хьуна мотт ховш хилча яккха хала дац иза, мотт ховш ца хилча бакъдерг дийцича, хало хир ду, хӀунда аьлча цхьа хьалха мотт Ӏамо беза-кх опять АДР курсаш. Цхьа пхи-ялх дийнахь йоху уьш для опасный грузаш лело бакъо хуьлу хьан. АДР иккхина, кхин полный ахь комплект ю хьан, уже 4, 4500, хьайн стаж шуна зависит, и кхин дальше хьалаваха йиш йолуш зарплата ду-кх, например, Бельгии. А если вай Люксембург, Швейцари, Норвегия хьалоцу, кхин бекхарох ду. Оцу Дейс бохучунах ца хеташ ду. Цо цхьа болх беш алапийцар ца дуьйцу цо. Оцу дон Монакехь хьай особняк чу вахийна, цхьа телефоном дӀасатухуш, счеташ тӀера ахча дӀасакхуссуш, и ду оцо дуьйцург дон. И даккхий рицкъанаш ду. Вот, и Асланбек юкъа ца вахча, Ӏад Ӏаш вара со. Сан вон тулсун ша дика хаьа, мичара хаьа, тенгара хаьа, ца дуьйцу цо, короче. И ду ас дуьйцург, цхьа нормальный, цхьа бизнес йолуш дуй, цхьа директор ву, короче, компания, короче, я цхьа, короче, замминистра ву, цхьа депутат ву, цхьа нормально в костюме волуш, баба мегаш бац, аса Ӏеша дийца, дог детта хьала иккхина волуш лаьцна ю, цхьа водитель, шофер а ю, тӀедели са и хабар. Ну, Гоян, со кхуза водитель, например, хила, как сайн цель хӀоттийна Ӏаш ву, в будущем, может быть, сайн хӀинца долчул лекхарох зарплата водитель хилча. А хьо кхин а высший цель соьга хоьттуш валахь, суна мичара хуур ю хьуна, яра цель а даже. Цхьа къахьегна достижимый ма яц, хетий, со целеш более простой ма ю, бохуш. А бизнесмениг, масала, ас хоттий цхьа миллионериг уже. Цо даже ар ду-кх хьоьга, дӀавала, Ӏа тӀе хьох миллионер хирг вац, ар ду-кх цо хьоьга. А, масала, хотту цунна, хьох ма хилийта миллионер, со хӀун хирг вац аьлла. Цо ар ду, ша цхьаьнгге хетта ца хиттира, масала. Цундела, может, ChatGPT-г хеттича, цо цхьа ответ дала мега хьуна. Цо ша хьегна долу къа дуьйцур ду, дӀаволучу хенахь цхьана вагонаш ясъеш, ша бина боху болх. А четыре чем-то, цуьнан хаттар кхолладелира со, хӀой зарплата, чисто кисан дуьйр зарплата ду, и со кхин расценкаш царна 2230 кхаччалц одиночкой кхин хьалавала йиш ма яц, чтобы меньше 40% ставка вахавала. Ну, одиночки, наверное, больше трёх хьалавала хало хир ду, наверное. Ну, больше одиночка. Трёх дукха слишком ду иза. Нет, хьо АДР с прицепом. 2210 максимум. Если, не-не-не, хьо простой грузовик, цхьа зарплата ду. Хьан грузовик с прицепом елехь, процентов на 20 выше ю, хьан АДР елехь, опасный груз, ещё 20% выше ю. А к тебе набежит, спокойно одиночка валехь 3000, семейного валехь 4, 4500. Не, и грузовик, именно грузовик там ду иза, сан кхечу меттигашна со хьаьжча, хьан уже 200, 2210 дар меш ву-кх со, эцо хьо цӀех. Да, тем более хьо начинающий валехь, хьуна вообще грузовик с опасным грузом, даже ахь полный праваш хьайохехь, хьуна цхьаммо доверить яц. Хьан цхьа жимма стаж наработать еза без аварии. ТӀаккха мем хьуна грузовик, даже ахь праваш АДР шайриг йоккхехь а даже, хьуна сразу же файта кхочуш ду. Да, сразу хир дац. Ас юьйцург общий массо а белхаш буй, цаьрца йина йолу процентаж ю ас юьйцург. Ахь доккхуш долу зарплата дуй, цаьрца тӀера хьаоьцуш йолу процентаж мел ю билгалйоккхуш ву со. Ну, одиночки процентажа, если цуьнан зарплата доккха делахь, плюс-минус до половины считай. То есть максимум до 4000 делахь. Четыре, три совнах оьхуш делахь, почти что 50% кхаччалц хьаоьцу аьлла ду-кх церан. Да, почти 50 ду. Но чем меньше зарплата ду, тӀаккха хьоьгара там 40 доккху ду, 30 доккху ду. уже кӀезигох процент йоккху ю, и хьан даже зарплата доккха далехь а, если хьан на иждивении, зудий, бераш далехь а, тӀаккха а хьоьгара дӀайоккхуш кӀезигох йоккху ю. Со ала гӀертарг хӀун ду хаьий хьуна, и 30% юй цара хьаоьцуш ерг, хьо примерно 2230 йира максимально ю, хьо эцул 10 евро просто тӀех оьккху, хьо уже на 40 может это переключиться, и ду ас бохург. Из-за 10 евро. Аза а ду, аза а ду. Аза а ду. Аза уже хьай годовой зарплата цхьаволчо хӀун до считать воллох, цхьаволчо хӀусаман разбираться даш ю. Но аса каждый год хийцало хьо считать дина, юха цунна тӀехь гоняться да, оцу сайте чу уьллуш хьежа кӀордо аса. Цхьаволчо шен годовой зарплата подбить а до, и в конце года шен цхьа метте цхьа тӀех воле, тӀаккха вместо, допустим, 30%, 40% дӀайоккху шегара, тӀаккха юха дукхох хир ду, в конце года перерасчёт а ма йой цара. Йо, 2, 4, 5 тысяч стоит, 6 тысяч даийтинарш бу, 10 доуьйтуш берш бу. Ассаламу алайкум, кӀентий. Ва алайкум салам ва рахматуллах. Мотт Ӏамабан беза тӀетаьӀӀана, мотт ца Ӏамийча цхьа а хӀума хир дац. Важа долу хӀума вай нохчийн цхьа корматалла ма юй вай любой хӀуманна. И мотт чӀогӀа важный хӀума ю шуна, ца хаьа аьлла ца боху ас делахь. Шиъ бу кхузахь важный чӀогӀа. Хьайн севе дӀа а яхьийтина, бакъалла хьайна цхьа бешаш болу боху хьо каро лууш ву, деша а деш. Хьайн лакхара образование йолуш, хьуна ши мотт хаьа, тӀаккха вообще шанс яккхий хуьлу. Хьан севе тӀехь дӀаязйина. Кхо мотт хаьа кхин а чӀогӀа. ГӀазкхий хууш хилча иза роль играть йо цара, использовать ца бахь просто. Хьо цхьана общественный меттехь болх беш волахь къаьстина. Хьайн лела ца бахь, всё равно хьовсуш, хьан языковой барьер мел ву, мел количество мел ду, чӀогӀа роль играть еш ю иза. Бельгехь болчаьрга цхьа хӀума хатта гӀертара со. И английский хиъча тоьаш вуй, короче. Бох кароран бу английский царна, ну, смотря мича тӀехь бу хьаьжжина ду. Грузовик тӀехь, допустим, балур бу английский. Даже гӀазкхи мотт бен ца хууш берш гина сан грузовик тӀехь ду. Ауди, заводи, машинаш дӀасакхоьруш, литовцаш бара уьш, нуьрш бара уьш. ГӀазкхи хаар царна чисто. Ну, шайн мотт хир бу церан родной. Ну, вуьшта вистхуьлуш цигахь цуьнан перевод еш тӀе нисвелира, гӀазкхи бен ца хаьара, цхьа мотт машинаш дӀасакхоьруш вара иза, кертара, завод кертара. Это зависит, хӀунца оцу балха дӀаэцна волу работодатель вуй, цунна как правая рука цхьанхьа улле цхьанхьа гӀазкхи мотт ховш цхьа саг ву цунна масала. И он в случае чего цунна перевод йойтуг ю аьлла, иштта дӀаоьцуг ву цо уже любой кхин русскоязычный. Масала, хӀунца Люксембурге балха дӀаоьцучу метте португальский мотт хаьича а дӀаоьцу хьуна, церан мотт ца хаьахь, масала. Причина хӀун ю? Дукха работодательш португальцаш хилар белгало ю цига. ТӀаккха, имеется в виду, то есть бывает, цхьа поблажка йоккху цхьаволу работодатель, шена вот подешевле, чтобы нанять, местный мотт ца хаьа хьуна, гӀазкхи мотт хаьича мега цхьаьна вукхунна, афганский мотт хаьича мега вукхунна, турецкий мотт хаьича мега, но именно оцу компани, суна царна помимо государственного мегаш берг гӀазкхи бецехь, всё равно хьо дӀасаийцира цара тӀаккха. Португалец или турок или афганец дӀаюьйцу масала. Вежарий, цхьа хӀума хатта гӀертара со Бельгехь болчаьрга. И хӀинца и на две зоны разделить йина ю-кх и. Валлония, Фландрия. Фландрия олу царна, нидерландский буьйцу лакхарчара, вукхара французский буьйцу. И нидерландский зоне хьо кхаьчча, любой бер а цхьаьна биъ мотт хаьа царна: английский, французский, нидерландский, немецкий. Ну, в совершенстве ца хаьа, на уровне бытовом хотя бы. Оцу французскийра хьабаьхкина Ӏаьржанаш царна и цхьа французский бен ца хаьа, и цара хӀунда ца Ӏамабо и меттанаш, и хӀун ду, хаьий шуна? Интересно факт. Ну, во-первых, фламандчун чӀогӀа дика ца хаьа царна иза биъ мотт, хотя английским дика хаьа царна. А вот французашна ца хаар бахьана хӀун ду, шайн хьалха дуьйна тӀехь шайна ца эшна дела, ца Ӏамийна-кх цара иза. Им нужды не было. Иза не только валлонаш касается, вообще французский мотт цхьана хенахь первый хилла ма буй, международный. Тахана второй международный статус ю цуьнан после английского. И вообще франкоязычный нахана в целом массарна, валлонашна а ца хаьа, французашна а ца хаьа кхин мотт. А фламандцашна и оха северный отдельно Ӏаш йолу уьш голландцашна то же самое, английский мотт на 95% ала мега долуш хаьа, немецкий мотт там иштта дукха а дац, процентов 10, и то немецкий церан дукха тербала дела. Немецкий мотт а хаьа царна. Церан потому что фильмаш юй даже, вот Фландри, Голланди Ӏадат ду-кх, местный церан каналаш юй, вот местный канал тӀе, местный телевидение тӀе, шайн голландский мотт буьйцу передачи чу, но кино на английском языке гойту, а если язык оригинала немецкий елахь, на немецком языке гойту, бухе голландский титраш ма яц. И оцу телевизор хьоьжуш лаьттачахь, оцу телевизор хьоьжуш лаьттачахь мотт Ӏемах царна, хӀунда аьлча титраш Ӏа оьшуш. Хьоьжуш уьш кино, на голландский язык специально переводить ца йо-кх церан хьал голливудский фильмаш юй, показывают на местном телевидении, ша телевидение голландский ю, но кино английский маттахь хьагойтуш, бухе голландский титраш йолуш. И шен зеца оцу кинога хьешчахьана, кхин школе Ӏамийнера, дика дешнера аьлла Ӏемина бац царна иза, а просто оцу телевизор бахьана долуш Ӏемина бу. Ну и также французский ма ю дуккха а фильмаш, тоже на языке оригинала. Хьовса уьш цаьрга, и цхьа жим, цхьайолу процентажан французский маттана, французский мотт а хаьа кхарна, да. Но биъ мотт дика хаьа аьлча-м харц ду кхуза, французский мотт-м всё-таки редкость ю, немецкий мотт а редкость ю, английский, да, массарна а хаьа. Цигахь цхьацца бевзаш гергара нах дукха бу цара, хӀинца цхьа масех шо хьалха, цхьа иттех шо хьалха даьккхина моьтту суна, закон даьккхина цара. И франкоязычный берш бац, Валлони, Льежи, Намюр, и оцу меттигера хьаоьхуш болу. Царна белхаш ца ло-кх цара мотт ца Ӏамийча, нидерландский Ӏамабойту-кх цара. И богаче ю олу цара, потому что и Голландия, цара Голландис поддержка ю чӀогӀа тера ду-кх царна экономически, как я понял. Не столько как Голландия поддержка, шаьш фламандцаш более цхьа трудоголикаш бу. Вообще северноевропейцаш более трудоголикаш бу. Валлонаш уже как бы южноевропейцаш, романская группа языков, южноевропейцаш отнести бу, итальянцаш, французаш, испанцаш, уж более трудоголикаш бац уж, северноевропейцаш санна, немцаш, фламандцаш, голландцаш, скандинаваш более трудоголикаш бу. Цундела фламандцаш трудоголикаш болу дела подняться дина цара. А трудоголикаш уж хьалха а хилла, но хьалха Валлони как более цхьа продвинутый хилла-кх уж, более в плане рядом Франция йолу дела, аз империя йолу дела, мелла а цхьа за счёт Франции валлонаш хьалха более богато Ӏийна бу. И фламандцаш, наоборот, Валлонию болх бан дӀайихна бу хьалха. ХӀинца обратно пошёл процесс. ТӀаккха, но мотт всё равно кхеран, оцу валлонашка кхеран мотт Ӏамабан как бы нужда яц. Просто шен кхуза балха хьалаеллачо-м дӀаӀаморг бу, а кхуза балха лелаш воцучо хӀун даг ду? Цунна ца оьшу-кх мотт. Просто кху садоӀу масала вогӀур аьлла, государственный бар аьлла царна ца оьшу аса. И кхеран обидаш чӀогӀа цхьа непонятно ю-кх суна, хӀунда цара шайн мотт хӀунда ца Ӏамабо бохуш, фламандций обидаш яц уьш, даже претензеш ю уьш цхьа воинственный. Оха французский мотт тхуна хаьа, а царна тхан мотт хӀунда ца хаьа бохуш. Кхарна французский мотт ца хаьа, на самом деле, цхьа слегка мем. Цхьа очень цхьа топорно мем. Но всё равно как бы хаьа-кх царна кхо де дош, а царна кхо де дош а ца хаьа. Ну, царна ца ийши-кх аса, шайна оьшшехь Ӏаморг бара-кх царна, нуьцкъара царна аса, аша хӀунда ца Ӏамабо баха. Кхеран цхьа баккхий нах а хӀун ду хаьий, цхьа сий доцуш бац. Цу французский зонера хьабаьхкича, французский ца буьйцура цара. Вукхара шайн кхеташехь, шайна хуушехь, вукхара французский маттахь цхьа хаьттича, нидерландский маттахь отвечать до-кх цара. А шаьш цига дӀадахча цаьрца французский буьйцу цара. Ну, иштта отмазаться ца далийча ду-кх кхузахь. Иштта тамашийна боху, и французскоязычный берш цигахь царна гӀуллакх нисделла, банке тӀе вахана, ахча хьадаккха, наличными еврош хьадаккха тӀе вахча, французский буьйцу чохь Ӏаш хилла хьуна. Ткъа суна ца хаьа, со кхузара вац, суна английский бийцийта аьлча. Ас на английском дӀа аьлча, на французском она отвечает. Ух, цхьа ду-кх церан цхьа национализм чӀогӀа ю-кх церан и южный частерш чӀогӀа цхьа. Иштта бу-кх уьш. А вуьш цхьа мелла добрее хийтира суна Антверпен, и меттигаш, Гентехь, цигахь цхьа приветливый бу нах, цхьа гӀо дан хӀума хетча. Иштта цхьа. Французаш ма буй уьш, цхьана хенахь французаший, и голландий тӀемаш деш хенахь вовшех къийсина, къийсина тӀаьхьара, шу а, тхан а яц аьлла, разделить дина, иштта кхоьллина ю олий гӀуллакх цара и меттиг, цундела хир ду-кх. Именно цу хӀуманна тӀехь хьуна цхьа единичный случай нисъеллий. Иштта, в общем, фламандский зонернаш мел а сий доцуш бу. Французский зонернаш мел а общительно бу билггал. Хир бу хьуна, шуна дика ма бевза уьш, иштта цхьа впечатление кхоллаелира со цигахь. Цхьа кӀира сов хан йоккхуш иштта. И моттагӀа лаьцна Асланбек Смаилов, чӀогӀа йоккха фактор иза ю. Кхара фильмаш переводить ца йо, субтитраш хӀоттайо бухахь нидерландский маттахь, тӀаккха хьайна лаахь, ца лаахь, мотт Ӏема хьуна годами хӀинца примерно кинотеатре вахча. А вукху француз шайга на французский переводить йо. Хьан кхара немецкий фильм елахь, немецкий маттахь гойту иза лаха. И именно и момент яц хӀинца, Дала мукъалахь, цхьа маьрша ву аьлла цӀа дахана, цӀа Ӏаш а. И момент вай цӀахь а, дерча метташ а, метта йита мегар дара, сохранить а, кхера цхьа система, цхьа жима принять а. Дуккха хӀума ду, иштта ма кхаьрга европейчкан низамехь долу хӀумаш, вай къоман использовать дан йиш йолуш, голландец висанчун, Дала мукъалахь. А суна наоборот, нидерландский зонехь и немецкий дуьйцуш саг ца каравеш, сан чӀогӀа хала караво и кху кертахь цхьа гӀуллакх хӀоттаделча, де дӀа цхьаъ ву соьца немецкий мотт буьйцуш. Цо вукхарна а хаьа олу, но кхин цхьаммо соьца немецкий мотт ца буьйцу. Шайн нидерландский мотт буьйцу, масала. А немецкий-м кхин дукхачарна хаа а ца хаьа, хьуна беза а ца беза кхара немцаш. Хьалхе тӀом хилий, иза хилий. Баккхийчарна-м ца беза. Английский хаьа кхарна массарна а, кхузахь Ӏашчарна, даже кхузахь хьалакхиъна вай нохчийн берашна массарна а хаьа английский. Французский хаьа, нет, нет, французский мел а дукха буьйцу. А немецкий зона чӀогӀа жимма ю кхузахь. Цхьа город, ши город, цхьа жимма меттиг ю-кх иза. ТӀаккха башха Ӏама а ца бо кхара иза кхузахь. Английский мотт хууш цара, бехк ма билла аса ваша. И английский хууш хилча, со цига дӀакхаьчча хӀун болх бу цара? Цхьа водитель воллуш, короче, барыга хилий, кхин хӀун яра, эца солнечный панель тӀехь болх бо, сан васт тӀош вац, сан тумсон хаьа, со хӀун болх бо гӀаьчча. ТӀаккха и вариант ю цигахь, и вариант яцахь, со прямой Швеци дӀавоьду. ХӀун болх бо гӀерташ волу кхуза хьавеача? Английский хаьа хьуна примерно, хӀун мечтаю, хӀун болх бийр бохуш вара. Водитель хила ца лаьа хьуна. Сразу кхузахь мэр города дӀахӀотта лууш ву йо, хӀун лууш ву? Мэр города дукха тиша болх бу хьуна кхузахь дара. Цхьа охьатар еш ца бахьана ас вообще иштта. Примерно хьай цхьа, хьайна хӀун хаьа, цхьа идея хила ма еза. Илон Маск санна подняться дан воллу со аьлла хьавеача гӀуллакх хир дац, ну, иштта хӀун корматаллаш ю, хӀун хаьа хьуна. Английский хаьа хьуна. Хьавеа Европе, примерно хӀун мечтаю. И английский хаьа суна, и тумсо санна цхьа шера мотт бийцина ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. А так, не, сан забар еш вара, цхьа, ас бохург хӀун ду, цхьа нохчи цхьа нормально болх дӀахӀотта мегаш дац теша, цхьа престижный болх дуй, цхьа водитель стройкехь волуш, цхьа нормально болх дӀахӀотта. Ас пример ялийра, директор ву, цхьа хӀара ду, важа ду аьлла. Этому Вообще, нормально. Общий бохург ду, я? Директорс дукха ахча ца доккху хьуна кхузахь, директор хилийра аьлла цхьана. Масала, школера директор хьауьйцу вай, цара кхин дукха ахча ца доккху иштта. Нормальный, престижный белхаш деш дукха нохчий бу хьуна кхузахь. Дукха диплом шайга йохуш. Вуьшта, шайн фирманаш йолуш, шайн, там, чуть ли не 100 человек белхалой болуш. Иштта дукха нохчий а бу кхузахь. ТӀаккха суна ца, но президентий, парламентий цу юкъахь бац, цхьацца хила гӀерташ бу, цу юкъахь хӀунда бац, цхьаьний ца лаьа цу юкъе ваха и хӀума кегадан, цу юкъе ваха бехк бо. ТӀаккха вуьшта дукха направленешкахь дукха нохчий бу кхузахь болх беш. Ша верг водителий, иштта болх беш ма вац кхузахь. Дукхах верг ву, хӀунда аьлча деша а ца кхиъна, кхуза воккха волуш хьавеана, только мотт Ӏамо кхиъна. ТӀаккха хьо сразу кхузахь красавчик ву, нохчи ву аьлла, цхьа престижный балха дӀаваха веза аьлла, дӀахӀоттош цхьа а ма вац, хьуна хӀун хаьа хьаьжжина ду-кх иза. Хьуна цхьа специалист ву йо, а по специальности хаза а хеташ, хьо дика специалист ву аккхара. А цхьа жимма, например, масала, английский а дика бийца, хаза а хеташ, дӀахӀоттийр ву хьо шайна оьшуш саг валахь. Шайна хьоьх пайда бер балахь. Хьо зарплатан доьшуш валахь, цхьа смысл яц хьуна, просто хьайн балха атталлин доьшуш вуй хьо, тӀаккха смысл ю, вуьш зарплаташ яккхий разница яц хьуна. Даже строительный простой да, арахь болх беш волу уборщик, царна юкъахь цхьа примерно максимум 500 евро башхалла хила йиш ю. Хийла инженер верг, кхин верг, деша а деш, балха бахана нах бу кхузахь, и 2300, 200 сов эккха йиш йоцуш. Нух цхьа семья хӀума хилча, хӀусам хилча, тӀаккха цхьа жимма тӀетоха йиш хуьлу церан зарплата. Шайн фирме машен лелайой, кхин лелайой, иштта агӀор, и шайн зарплата прямой хьа ца эца, цхьа бахьанаш леладо цара. Хьо мичахь ву, брат, answer to any question. Хьо мичахь ву? Со Бельгехь ву. Иштта-м Ӏадийчу зарплаташ дуй те, кхин лекхара зарплаташ ду суна хууучехь? Не, зарплаташ хьо каждыйчун шайн ситуация хьаьжжина хуьлуш дуй дукхахьолахь. Одиночка шен отдельно хуьлу. Хьо одиночка валахь, цхьаьна тера зарплаташ массеран цхьаьна тера ду, хьо балха дӀаваьлча, хьо одиночка вара аьлла, хьуна кӀезиг луш. Не, не, хьан дипломе хьаьжжина категори ю цигахь. Хьан диплом высший деш хьо валахь дуй, смотря хьо бачелор чекхъяьккхина ву или мастер я уровень дешна хьаьжжина категори. Хьо одиночка хилча, кӀезиго ахча ло хьуна тӀаккха семейный чу. И точно, стопроцентно хаьа суна. Одиночка хилча, хьан брутто налог а айхьа дӀахӀоттайо, хьайн мел процент чу сацадайта лаьа, в конце года ахча цхьа ца далийта. Иза дуьйцу я? Не, иза процентажах цара хьаоьцуш дерг. Айхьа дӀахӀоттош ма дуй, и минимум хӀотто йиш ю, а максимум хӀотто йиш ю, хьайна в конце года дукха дӀадала ца дезийта, там, жима хьаладоккху-кх хьайн одиночка хилча, да, иза дуьйцуш ду я? Но хьан зарплата хийцалуш ма дац и цунах. Просто хьан лело безаш нах бу. Ас цхьа ситуация юьйцу хьуна. Ситуация юьйцу хьуна, хьажал. Примерно, цхьа просто быстрый курс яха, цхьа кхузахь Actiris, VDAB олуш организация ю, цигахула быстрый курс яха араваьлла примерно цхьа техникер ву. ТӀаккха вуьйш и деша а деша, шен диплом а долуш, лакхара диплом а долуш, иза техникер ву, иза цхьана меттехь болх беш ву, но хӀокхуьнан кхин дополнительный, как бы, да, шен универсальный ву хӀара, цуьнца сравнить веш мел а. ТӀаккха плюс диплом а долу хӀокхуьнан. ТӀаккха цара хӀун до, хӀара ялх баттахь курс яха волчунна, где-то хӀинца 1800, хӀинца-м 1800 иштта долуш атта бац техникерш, 2000, ну, как минимум, 2000 иштта ду церан цул лакхара. Ас боху, хӀун дина, хӀокхуьнан где-то 200 евро, 300 евро меньше лучахь, хӀокхуьнан диплом долчун плюс ло цара. А церан, чтобы получить и зарплата кхача, и категорию тӀекхача, пхи шо, ялх шо болх бан беза церан, и категорию переключиться бан. ХӀокхуьнан сразу хьавогӀушехь школера, университет, яла хьавогӀушехь, сразу он переключается, цул ши-кхо категория хьалха кхуссу цара иза. И-м хаьа суна точно. Масала, иза-м хьан опытиг хьаьжжина, цунга хьаьжжина ду. Аса-м именно хьо одиночка хилча аьлла, оцунах цецваьллера со. Хьо одиночка хилча, хьо китаец хилча, хьан миллион саг семья хилча, именно хьуна луш зарплата дац, хьан квалификация хьаьжжина хьо дика белла вала, опытный вала, зарплата разный хӀотто йиш ю церан. Но хьо одиночка вара аьлла хьуна кӀезиго луш, я хьо семейный вара аьлла дукха луш, иза хуьлийла дац бахара аса. Не, цо боху, юха нетто разный ма хуьлу хьан. Брутто юй хьуна хьалуш йолу, брутто, хьан квалификациг хьаьжжина разница хирг ю. Но хьан кера кхочуш йолу нетто, хьо одиночка ву или хьан семейное состояние хьаьжжина ма хуьлу всё равно. Иза ду цо боху, как бы, нийса ду. И учитывать до цара, хьоьгара хьайоккхур йолу налог юй, нагахь санна хьо семейный валахь, кӀеззиг йоккху цара, хьо одиночка валахь, 20% йоккху яц, да, а вукхунгара, может, 50% йоккху ю. Разница хирг ю тӀаккха. И получится даже низкие квалификации йолчунна зарплата получится выше в результате того, что цуьнгара кӀезиго дӀаяьккхина дела. Да, низкий сов ца валахь. Сов ца валахь нагахь санна. Цхьа 10 евро сов йоккху шайна положено долчу, максимум 10 евро сов йоккху, уже плюс 10%. И цхьа топ олу цара цунах, максимальная ставка, и оцу цхьа определённая сумма тӀехваьлча. Шун нийса ца кхийча шуна кхузара Belasting система яц. Хьо 10 евро сов яьккхахь, Цу 10 евро тӀера бен дала дийш дац хьуна хьан иза. Кхетий хьо и процент? Годовой ю-кх цара долуш, годовой. А, кхийца, ас хӀинца точно хьан юьйцу хьажал. Хьан дӀадовла аса корта баьккхина, и хӀумаш дуьйцуш со хӀинца, корта иштта галбаьлча, хьо примерно хӀинца точно ца хаьа суна уьш. Хьаьжча Google чохь, хӀинца лаха а дог ца догӀу сан. ХӀинца примерно бахьана ас, масала, 40 тысяч аьлла со ваьлча, 50% дӀаяла еза аьлла лаьтташ ду-кх. ХӀинца ахь 50 тысяч даьккхича, цу тӀера 25 тысяч дӀадала деза бохург дац иза. До 15 тысяч 25%, иштта цхьа яздина ма яц хьуна. ТӀаккха ахь даьккхина ахча хьан хьайн belastingvrij, 11 эзар ду те, иштта цхьаъ ду, цхьа сумма ю. Иза дӀайоккху ахь, хьан бераш далахь, хӀора беран оццул сумма ю. Иза дӀайоккху ахь, уьш дӀаяьккхинчул тӀаьхьа юха, хӀинца 40 тысяч тӀе кхаччалц хилийта, там оццул процент дӀаяла еза ахь. 40 тысяч аьлла сов яьлча, 10 евро сов яьлча, ахь 25 тысяч дӀадала деза бохург дац и. Хьо цу 40 тысяч аьлла, масала, 10 эзар сов вели хьо, цу 10 эзар тӀера дӀалуш ю ахь 50%. Цул лахара йолу сумма 40 тысяч аьлла лахара ерг, там от 30 хилийта, примерно до 40. Цу тӀера 40% дӀалуш ю ахь. 30-40 тысяч юккъехь йолу 10 тысяч дуй, цу тӀера луш ю ахь и 40%. ТӀаккха кхин а хӀинца точно суммаш яц шуна ас юьйцурш. Цу 30 аьлла, там, 20, 30 юккъехь 30% хилийта, тӀаккха цу 10 эзар тӀера луш ю ахь и 30%. Хьо 10 евро сов яьллера аьлла, уже хьан цхьа йоккха налог дӀаяла езаш дац иза. Хьо 10 евро сов яьлча, цу 10 тӀера лур ю ахь и йоккха налог, цу 10 евро тӀера. И процентажах йолу, и ю ас юьйцург, и граница ю, тӀех-тӀех, цара просто процентаж и ю ас вай, и ю ас вай именно юьйцург. Цара хӀума тӀетухуш яц, хьо цул тӀех иккхина йолу сумма юй, цу тӀера дӀалуш ю ахь и тӀех иккхаш, цу и хьалакхетта йолу проценташ. Хьо просто рабочий хилча, хьуна кхин разница яц, хьо zelfstandig хилча, хуьлу йоккха разница, хьан фирма хилча, БВ хилча-м кхин йоккха разница ца хуьлу, хьо zelfstandig хуьлий, тӀаккха йоккха разница хуьлу, хӀунда аьлча хьо 100 тысяч, 150, 200 тысяч тӀаккха волавелча, хьан уже цу 50 тысяч аьлла хьо сов яьлча, кхидӀа мел долу 150 тысяч тӀера уже 50% дӀаяла еза. Zelfstandig массарна а ца кхетарна, ца олу, частный предприниматель хир ду хьан. Частный предприниматель. Кхетий хьо, суба, а 10 евро сов яьллера, хьо бакъ ю, но несмотря на это, суна цхьа накъосто иштта дийцира, иштта годовой считать а дина тӀех волуш хуьлу, ши коллега дара, иза тӀех ца вала, 10 евро тӀех ца вала, подсчёт йора бохуш, ши коллега дийцира соьга. ТӀаккха ас иза къобал ца дира, даже если цига зе хуьлехь а, я не буду считать, иза тӀех волахь, тӀех вар гу аьлла, хӀунда ахь бохучунна тӀе а тевжира, тем более не стоит их этого подсчитывать аьлла хета суна. Но цхьа хӀума ду цо, кхин цхьа причина ца бахара ас считать дора оцу ши коллего. Он говорил, не только налог тӀекхетар, а говорил ещё, оцу ши берашна царах кто-то в институт учится, цхьа луш йолу Ӏедало, фу, цхьа субсидиш дуй на институт, на кхин уж. Да, да. Иза, уж дӀахеда, и там уже резко, короче, доккха зе хуьлу субсидих хьо волехь. Цхьа какой-то хьо потолок тӀе кхочехь. И оцу потолок тӀе кхача шен герга вахана волу дела, этот человек шен зарплата хьаоьций цо сверхурочный болх а ца беш. ТӀаккха иза тӀех волуш вац, он подсчитал. И цундела в этом году он просто сверхурочный болх бага бац. Масала, работодателю сверхурочный болх бе аьлча, ну, сверхурочный аьлча, это какой-то цхьа неопределённый день балха волу олуш работодателю, аса санна болу, а вот тӀехбала ца ловш баш буй, цара хӀун до, цара, хӀу иза, вукху дийнахь отпуск хьаоьцуш ша совнах билла болу болх вукху дийнахь хьаэца йиш ю цунна. Цо хьаоьцу иза обязательно. Аса хьавага шена ахча дезаш ву, хӀан-хӀа, хьаоьцучул лучше ахча хьаоьцуш а олий олу. Суна, например, ахча хьаэцар гӀоле хетта, но есть люди, которые, хӀан-хӀа, зе хир ду шайна, особенно среди местных большинство бу ховш. ХӀан-хӀа, лучше ша, короче, отпуск ма хьаоьцуш ду, иначе там цхьана всё равно Ӏедало кхин дукхох дӀадоккху ду бохуш, цхьана хӀуманах чӀогӀа кхоьру-кх уьш, ца хаьа суна уьш кхоьру. ХӀан, и нийса ду, иза а ду. Ну, именно belasting яра хӀинца налог. Цунах лаьцна дуьйцу. Иштта дуй, вуьшта хьо цхьа определённый суммел хьан доход дукха хилахь, масала, хӀара медицинский страховка, мутуалитет ю-кх уьш. Цигахь совдала деза, да, и verhoogde tegemoetkoming олу цунах. И иза терять йо ахь, тӀаккха массо а молха оьцуш, больнице вахча, массанхьа совдала деза. И хӀума ларвеш хила мега. Ну, и хӀума лара а ца деш, цхьа дуккха ахча даккхар гӀолехь хийца суна. Хьажар дац. Суна хатта не только дуккха ахча даккхар, дуккха шен ца дехьа ма даккхахьа, дукха болх, допустим, ма бехьа. Но а хӀума подсчитывать дан, каждый оцу чу а ваьлла, оцу сайте чу а ваьлла, аса хьа а лоьхуш, уьш кегада, иза ма буй теттина цхьа болх, иза ба вообще ца лаьа суна. ДӀадоккхахь доккхур, ца доккхахь ца доккхур, хӀун даг ду цунна, короче, всё равно хьуна шош тӀаьхьа дуьсу. Цу хӀуманга хьаьжча, хьо шора дийнахь шен ток дӀаязвеш, газ дӀаязвеш Ӏаш бу хьуна. С одной стороны, цхьавага цхьа ша долу хӀума дӀаяздеш ву, а цхьавага годами Ӏаш ву элементарно ша йойуш йолу токах, просто киловаттах ахча, ну, мел долу, масса киловатт, цхьа кило. Мах ца хаьа цунна. Исходя из этого, ас хӀара важно хӀун ду хьуна аьлча, цхьаволчо дӀа а воьдий, яра экономичный ю олий, цхьа прибор оьцу-кх шен йолушерг, нормально йолушехь. А если ты посмотришь, цо мел экономить йо, цо, допустим, шарахь цхьа 100 киловатт ю цо экономить дешиг. А цунна хайнехь цо экономить деш дерг цхьа 20 евро ме доцийла или. Цо аса дагадейцар, масала, кхийта. А хӀума а ца до нах осознавать. То есть цхьа жимма подсчёт е еза хотя бы, ша, цхьа ус подсчитать, цул тӀаьхьа каждый раз кхин пересчитывать ца деш, ша луш долу токах. Или, например, по привычке нах цхьа массанхьа свеча дӀайойуш, свет дӀа ца йиъча, цхьа чудиллина ду-кх, цхьана хенахь свет был дорогой, вай ягош йолу свет юй, лампа. Старый цхьана хенахь лампаш 100-ваттовый, 200-ваттовый ма яра. А хӀунда свет ахь дӀа а ца йойуш, ахь круглые сутки ягехь, цо хьуна дан абсолютно зе дац. Хьан дукхо хьан ахча дӀаоьшург, холодильники, стиральные машины, там. А хӀуманаш ю, светанаш ахь круглые сутки ягайой, хӀунда ца лора экономный, 5-6 ваттанаш светанаш. Цара плюс-минус 5-10 евро в год ме шайна ца долий ца хаьа нахана. И бывает, вот свет эцна дӀайий, эцна дӀайий бохуш цхьа. То есть цхьа минимум знаний хилча бакъахь ю аьлла бахара ас. Иза, чтобы знать, ориентироваться, где нужно экономить, а где вообще смысла нету. Уггар коьртаниг хи экономить дар ду. Ду, сан, например, эггара йоккха хинах дӀайолу свет, газ, отопление шайга вместе взятый кӀезиг ду сан хинах, дукха где-то уже 150 тол тӀехь иккхина сан в месяц хинах. Хи шийла а, довха шинах а дала деза шу ахча? Шийла, довхи отдельно, если цхьа дом чу общий, цхьа центральный, цхьа довхан, отопление, цхьа оцу хӀуманаш цхьа счётчик хилча, цхьа наггахь ме дац, дукха хилча метте просто за воду бухера хьалчу доккхуш цуьнан счётчик ю, и просто за воду дӀалуш ахча ду. А дальше иза уже счётчиках чекхдаьллачул тӀаьхьа цхьадерг дохлуш ду, тӀаккха уже газах счёт йоккху цига, газовый колонка ю. То есть Да, шийла, довхи разница. Иштта. Хи, в общем, шийла хи ду хьадохуш ван. И дохуш ван. Чохь лаьтташ и газовый колонка ю-кх? Ю, газовый, в разных странах по-разному ма дуй, но Бельгии на 90% газовый колонкаш ю. Есть хьал цхьайолу юрташ ю хьал отдалёнке. Газ яц цига подведённый. Цара мазут, мазут олу-кх цара, солярка ду иза да. Цара мазут дагадо шаьш олу. И совсем крайне редкость электрический отопление ю кхуза. ЧӀогӀа редкость ю кхуза электрический отопление. ХӀунда аьлча иза цхьа супер изолированный, цхьа мощный, цхьа дом хила деза иза. Света ма ю-кх дневной, вечерний ши режим йолуш. Разные расценки йолуш. Ю, ну, вот разница вообще упала. Хьалха сан хен чӀогӀа йоккха яра иза, хӀунда Найн хезала или? ХӀунда где-то даже чуть меньше, чем 30-40% разница ю кхуза. Ну, всё равно разница ю. Опять-таки, шиъ счётчик хилча. А и довхи Ӏайха дон чохь дохка дезаш хилча, тӀаккха отопление яц-кх шу, яций? Оцу газовую колонку хи дохто, отопление цо йо, ший и даш ду оцу хьан газовую. То есть за газ счёт дӀало, и ший и цо до. Соответственно, Ӏан тӀехь дукха дала деза-кх газах. Деза, но йоккха разница яц, потому что газа ахь ванна чу дойуш долу хинах дукхох болх бо-кх цо. Если хьан дом шийла делахь, тӀаккха да. Если совсем цхьа шийла дом дуй хьал цхьанахь лаьтташ, тӀаккха хьан зимой йолу, как бы, счёт в два раза йоккха хир ю. А если цхьа изолированный, цхьа особенно квартира чу Ӏаш вуй, что Ӏан тӀе, что летом почти цхьатерра газ йойур ю, а потому что дукхох йолу газ хьан лийча долу хи дохадеш болх беш хуьлу. Дом дикка изолированный хилча, на батарейку цо вообще йоккха хӀума ца йойу. Ну, Скандинавия, и хӀула цунах довха хи да, цунах бен ца ло ахча, шийла хинах ахча дала ца дийца хӀинца Швеция, Норвегия, Дания, иштта моьтту суна. ХӀан-хӀа, кхузахь хинах я довха, я шийла, цхьана хинах дала ца деза. Швеция ца деза, деза хӀинца. Делахь, цига переехать дан дийзий, аса 6000 перерасчёт. По всей Швеции из точно дуй те ас, Иза муха ду, цхьайолу суна хезна, иза цхьа олуш бен хезна дац суна, цхьайолу коммунашкахь наггахь дон цхьа хинах ахча дохкуш коммунаш ю кхузахь олуш хезна суна. Амма цкъа цхьа билгал дон, шаьш долчохь цо коммунера ву, оха ахча ло олуш нах гина а бац суна кхузахь. Валлаху аӀлам. Со кхуза масийтта югехь, центрехь, иштта, тахана гӀаланашкахь Ӏийна со, хила а хилла со, воьдуш вогӀуш, цхьанна меттехь ахча луш хинах меттиг гина яц. Ну, ас бохург, иза виллаш яц шуна ас юьйцурш дон. Ши вилла чохь Ӏаш верг вуй, вилла бохург ду, ша леш долу цӀа дуй, ши керта ков. Вот ша леш долу цӀенош чохь волу стага, цунна и хи ша шена далла деза цо, цигахьа и муьлхачу коммунехь ву хьаьжжина хир ду цунна. Масала, и Ӏаш волу коммунехь цо, иза лаьтта бухара ша шена цо хи доккхур далахьа, цо хӀума дала дезар дац цунах. Цхьанахь цунна и тӀедалош и хьал далахь, тӀаккха ахча дала там бу цо. Ас бохург шен я квартираш, я рёдхусаш олу кхузахь, иза вай цӀахь коттеджаш ю уьш, цхьа ша лаьтташ цӀа а доцуш, вилла а йоцуш, цхьа хуьлу дон, шиъ-кхоъ дон, через стенку цхьа Ӏаш, оцу Бельгехьа а ю уьш, шуна йовза еза. Иштта цӀенош ду-кх дон. Квартираш а яц уьш, амма ша лаьтташ цӀа а дац иза. Как бы оцу цхьана цӀа чохьа ши доьзал хуьлу-кх Ӏаш через стенку. Рейхайс олу цунах. Рейхайс. Рядовой как бы дом. Вот, кхузахь рёдхус, и цхьа цӀе ю-кх. Вот и рёдхусший, квартирший, цара, рейхайс, рейхайс. Цара ахча ца ло хинах. Цара хьанах ло ахча? Ӏан тӀехь отоплених ло, тӀаккха токах ло. Кхин цхьана хӀуманах ца ло. Гой хьан, Тумсо, аса более нийсох аьлча, аса муха хир ду хаьий тӀаккха? Аса нийсох аьлча, Швеция всё-таки хи платный ду, со хьакхетарехь, вайн цхьа отдельный доман аса платный хуьлуш хилча. Просто шу коммунальный долу, цхьана долу домаш дуй, цара цига общий оплата йина, с каждого цхьа по-другому цхьа хьаоьцуш хир ду, и, то есть оплата ю, но по счётчику яц. Иштта хир ду-кх аса нийсох. Не, да, кхузахь официально как бы заявлено здесь, что иза цунах ахча оьцуш дац аьлла. То есть хинаха и дукха ду кхузахь и хи. ТӀаккха, опять-таки, просто оцу виллашкахь хӀунда ду иштта хьал? И вилла шен цӀеношна вилла эца а эцна, оцу вилли чохь Ӏаш волу стага иза дика тӀе ахча дохуш хила дийш ву иза, хӀунда аьлча цигахь латтах луш долу ахча юха дон, и ша йолу коммуналка цунна тӀе юуш цигахь. Вывоз мусора дон, ша долу хӀума ша шена дан деза цо. ТӀаккха отопление яц цунна цигахь, отопление ша шена цхьа Ӏамал бан беза цо. Я кондиционераш хӀоттор ю цо, я хӀинца кхузахь наха цхьа мода даьлла, цхьа латта бух дон, чу дуьйди цхьа хи, цига хьовза, хьовзий цхьа дохлой арадолуш цхьа и система ю-кх. Цхьа хӀун яхьа термальное отопление. Ю чӀогӀа дорогой ю иза, чӀогӀа дорогой ю иза. Вот и ю хӀинца наха иза ечу хенахь еза хуьлу хьуна иза, амма юха цул тӀаьхьа хӀума дала ца деза кхана хьуна хьай, хуьлу хьай. Цхьа иштта хӀуманаш у дос дийча, хьо вилли чохь валахьа, и шадолу хӀума Ӏеха дан дезаш ву хьо хьайна, тӀаккха и цхьайолу коммунашкахьа и хинах хьан хетарехь дон, и цхьана тӀедала деш, и хи долу дера, цхьана агӀор хьоьгара доккхуш хир ду цара и ахча. А вуьшта по Швеции хи дукха долу дера, цхьа ахча доккхуш дац кхузахь. Цхьана хенахь соьга Лихтенштейне элира-кх, мы гордимся, единственная страна ю, что вода бесплатна у нас, аьлла. Значит, обманули они меня. Не, Швеция бесплатно ду, цхьана меттехь дала дац ахча оцунах. Муъаддиш вообще цхьа по коммунальным услугам чӀогӀа дика ю хӀара. ХӀунда аьлча Польшехь кхуза хьавале, Польша ма Ӏийний со цхьана шарахь. Оцу Польшехь хилар иза хӀора баттахь аьлча санна тӀекхеча бара и мах. Къаьстина дукхах долу ахча хинах лора ахь. Шийла а, довха а, тӀаккха чохь бераш хилча дона, и хӀун йитта йиш йолу хӀуманаш даим болх бан безаш, и стиралка хуьлу хьан дона, тӀаккха лийчар ший, чӀогӀа дукха хи дойкъу ахь. Оцу хинах чӀогӀа дукха догӀура, тӀаккха юха токах в квартал цкъа дала дезаш хуьлу, кхузахь хӀора шар, аьлча хӀора баттахь дала деза ахь. Швецехь цигахь квартал цкъа доуьйтура цара, ну, тӀаккха иза цхьа йоккха счёт хуьлура иза. ДӀакхуссуш йолу нехаш подъезд чу цара еш йолу и подъезд цӀанош хьокхуш йолу горгам, оцу массо а хӀуманах ахча дала дезара хьан цигахь. Дика чукхийтара хьуна, масала, квартира лоцура ахь, оцу квартире кхин ах мах, оцу коммуналках дала дезара хьан. Кху Швецехь и хӀума дан а дац дона, ахь квартира ахь оьцуш нагахь санна аренду. Оцу аренда тӀе токах бен хӀума дала ца деза, цу совнах дала дезар дерг ду, иза ахь ток мел ягйо хьажан, по счётчику гӀо. Коммуналкан чӀогӀа дика меттиг ю хӀара, бакъдерг Швеция. Ну, цхьамма дӀадала ма деза, значит, оцу хозяина луш ду-кх коммуналкан, значит, ахь ца далара. Не, хозяин кхуза ваъ вац, ас бохург. А, если Ӏедале кхин кхийти со, если. И цхьа Ӏедалера аьлча, хотя шу цигахь хир ду иза, цхьа компани шу кхуьш дон, как бы государственный яц уьш, цхьа полугосударственный санна, церан жилой фонд хуьлу, и ахь цаьргара арендовать еш йолу квартира, иза хьан ца хуьлу иза в собственности, но почти хьо хьан собственность йолуш санна, короче, иштта хьо вал дӀаваллалц. Социальное жильё ю. Да, социальное. Да. Иштта хьал ду-кх. Но, амма и хӀума массо меттехь ду кхузахь. Масала, кхуза и социальное жильё шена яьккхина волу саг вуй, цо цаьргара бакъо йоккхий, и квартира пересдать ян ло цуьнга. Цо и нагахь санна пересдавать еш хилахь, цунна тӀе цхьа а коммуналка ца юуш цигахь, то есть он просто оплачивает вот этот счёт и оплачивает свет. Кхуза-м социальное жильё пересдать дан бакъо яц, ша цхьа по-чёрному ца йохь. Не, иштта по умолчанию кхузахь яц и бакъо. Амма цаьргара и бакъо яккха йиш ю-кх хьан. Масала, цхьа бахьана олу ахь, хьо цхьанхьа дӀавоьдуш ву, садаӀа ваьлча болх бан я цхьанхьа деша воьдуш ву хьо. Иштта цхьа бахьана дой, иза пересдать ян ло хьоьга. ХӀунда аьлча и хӀун ду кхузахь, и хӀинца в классическом понимании социальное жильё яц хӀара. То есть иза хьуна как нуждающемуся луш жильё яц иза. Это хьо вехаш валахь, хьо дона, милла а валахь, ахь хьайн до рогӀ юй, очередь яц, очереди хӀуттий. По праву, у кого больше, кто больше находился в очереди, тот имеет больше права. Иштта хьайн право арендовать ты имеешь, если ты больше стоял в очереди. Иштта хьайн йоккху ахь и квартира. То есть Ӏедало елла яц хьуна иза, это как бы такая компания управляющая. Ты арендуешь и живёшь, но ты не нуждающийся, ты обычный человек. Тумсо, и цхьаккха вариант насчёт интернета, хӀинца интернетах ахча луш хилча, юха и интернет, и фибер кабельш проложить дина цхьаккха компанин, кхин цкъа ахча луш, цхьа шиннахь луш, иштта положение юй цигахь Швецехь? ХӀан-хӀа, иза дац кхузахь. Кхузахь интернет хьайн тосича елахь, оцу тӀетосучу хенахь и модем йоуьйту цара хьуна, и хьан бухахь модем елахь, хьан 10 модем елахь, хьоьга по-любому керла модем уьйцуш ю цара, и хӀума ду кхузахь. То есть нет такого, что соьгахь йолуш ю модем, аса тӀетосур ю, хӀан-хӀа. И керла модем ийца еза хьан, хьо нагахь санна дуьххьара цхьана адресехь тӀетосуш хьо валахь, хьан контракт цаьрца дацахь. А контракт далахь проблема яц, хьайн модемца хьо по всей Швеции хьан луучу гӀолла дӀасахьа воьдуш тӀетасвелчарна ваьлла ву хьо. Амма хьо кел контракт деш вуй, бухахь модем хиларх, и цара къобал ца до, и кел модем ийца еза, юха цул тӀаьхьа ежемесячный платежаш йича ваьлла. И контракт иза абонент хуьлуш ву хьо как бы. ХӀаъ. Абонент хуьлуш ву хьо хӀинца, масала, хӀинца суна и муха нисделла, со дуьххьара кхуза хьавеанчу хенахь сан контракт йиш ма яцара, со тховгӀийла егӀна вара. ТӀаккха цхьана, вай цхьа накъост цӀарах дина контракт дара суна. Юха со кхечу хӀусам чу вахча, оцу накъостий цӀарах дерг дӀа а даьккхина, со хӀусам ас лаьцна волу и накъост вуй, цунна цӀарах контракт дечу хенахь, ас бах, сан хӀара йолуш ю бухахь модем, вукху контракт дина хьалха сан хилла йолу и модем сан йолуш ю, суна хӀокху модем тӀе просто и таса аьлча, хӀан-хӀа, ахь кел контракт деш ду, кел модем ийца езар ю хьан аьлла. И кел модем ийца дара цара. Юха цул тӀаьхьа кхин цхьаъ квартира хийцира, цигахь кхин цхьаъ ийца езира. Юха и установить де цхьа накъост вайта, юха цунна а цхьа ахча дала деза, и тӀе тосур. ХӀан-хӀа, цхьа дац а вуьйту кхузахь. И хӀума чӀогӀа нисдина цара. Хьуна почте гӀола модем хьайоуьйту. И модем тӀетосу ахь оцу розетке. Всё, болх беш хуьлу хьан иза. Ас хьайга тасалур яц аьлча, тӀаккха вайта цара, ас, а так, ахь айхьа дӀатосу олехь, по почте хьаяйта. Не, иза ахь айхьа дӀатасалур яц хьоьга, олийла дац ахь, дӀатас, просто цхьа сара бу цигахь, чу болх беза иза, всё. То есть такого нет, чтобы суна ца хаьа дона, мила вайта кхузахь. Такой опции даже нет, тебе не говорят. Шаьш цхьа воуьйту хьуна. То есть всё интуитивно, дона, хьан квартири чохь и коаксиальный кабель розетка ю, то телевизор чохь хуьлуш антеннаш дагайогӀу шуна хьалха, коаксиальный вход хиларх, хьалхара антеннаш. Иштта и розетка ю. Хьуна хьаеана йолу модемица чохь и кабель хуьлу. И цхьа розетка бен яа яц хьан квартири чохь, то есть ты перепутать не можешь. Цо цхьаьна чу бен ца йоллу хьоьга. Иза оцу чу юллу ахь, ва шолгӀа яга хьайн модем чу юллу ахь, розетка чу вилла хьалат юкъахь. Кхузахь хьуна хало ца еш шаьш и сара хьа а богӀу эцу модем чу а буьллий, дӀабуьллу уьш. Ну, кхуза шиъ ю линия, цхьаъ коаксиал бохуш йолу, ахь бохуш йолу, аза а ю, юха важа а ю, шиъ линия ю кхуза. И разные компанеш ю, цхьайолу компанеш цхьана линии тӀе, важа компанеш важа линии тӀе, иштта ю кхуза. Кхуза дац и хӀума. Иза цхьана агӀор, я, цунна ойла йинера ас, цхьа монополи санна хӀума ма хуьлу иза. Амма и цхьаъ бен яа яц кхуза, массеран чохь ас дукха квартираш хийцина ас дона Швецехь. Ну, по понятным причинам сан хийца езаш хуьлу уьш кест-кеста. Цхьанна меттехь гина дац хьуна хӀорш, ша ерш цхьа по одному типу. Цхьа проекташ, квартираш, шаьш цӀенош-м уьш-м бес-бесар хуьлу уьш тайп-тайпана. Амма оцу хьо чоьхьа ваьлча дона, чохь долу хӀума дуй, массеран цхьаьна тера ду-кх. Хьайн тогарш дац дона хьайн чуьра? Иштта розеткаш тӀехь ду и тогарш а. Муха боху хаьий шуна цхьа хӀинца и пробка яц, лампа чу юллуш йолу. ХӀинца оцу пробки тӀехьа иштта цхьа жимма дона цхьа 15-20 сантиметр сара хуьлу, я кхин жимма дона 10 сантиметр сара хуьлу, оцу сара буьхьа иштта цхьа розетка ю. И розетка вилка юй дона, вай туьйка чу юллуш йолу вилка санна яц, иза цул а жима ю, цхьа кегий дона цергаш йолуш тӀехь, ши церг. И хьо цхьана квартири чу дӀавоьдучу хенахь, хӀун ю иза, тхов тӀехьа, потолок тӀехь, и розетка чу юллуш дона, аьлча и вилка чу юллуш розетка ю хьан. И тогарш иштта чу дихкина ду. Хьан тогарш ду уьш. Хьо квартирахь хуьйцучу хенахь, и хьайн тогарш дона, оцу розетка чуьра хьа а догӀий, хьайн коробки чу а кхуссий, хьайн керла квартире дӀавоьду хьо, цигахь, цига бухахь иза хьалхуьлу. Иза дона розетка чу, юха хьайн тогарш оцу чу а доьхкий, хьайн Ӏаккхо. Единственное, цхьа плюс ду кхузахь делахь, и тогарш дӀасакхета ца дезаш. Иза гой хьуна, цхьана агӀор хӀинца и плюс ду эли, а вукху агӀор и наоборот минус ду, и плюс кхузахь йолу система, и мел дона, атта система хьуна аьлча, хьо цига дӀавахча, цига бухахь, ой, сагатдан ца деза кхахь цигахь, хир юй те бухахь дона. Кхетий, хьайгахь ю-кх хьан шайга дӀавахча, раз аьлла. Суна иза хьанах тера хета хаьий шуна, цхьа хьалхалера вай нах муха Ӏийна, нохчий бохург ду сан. Лам чохь вай Ӏаш долчу хенахь, масала, мостагӀчун бӀо хьан тӀе богӀу, цара юрт ягор ю дона, я юрт хьайоккхур ю, вай йийсаре лаца мега аьлла кхерам тӀебогӀу, вай наха дона тухий шайн етт, говр хӀума хьаоьций, тӀаккха эцу поппарах дина дона цхьа цӀенош хуьлуш дара вай, оцу цӀеношкара шен оьшург дона хьагулйой, дӀа а воьдий, кхечу меттехь иштта оцу поппарах шайн цӀено хьала а дуттий, вахьура. То есть цхьа хӀинца санна дона бахамаш бац дона, дӀаваха дона, хӀара керта ков муха юьтур ю, хӀинца къехь де ма ду, цхьана ковнах 20 миллион делла ков дина бохуш хуьлу-кх вай. Инзаре бахамаш ма буй уьш. Хьалха чӀогӀа атта хилла-кх вайн цхьана метте, кхечу метте дӀакхалха, дӀадаха. Иштта цхьа вай хьалха, вай ма-Ӏарра Ӏаш бу-кх хӀара шведаш тахана а дуй. ХӀинца цхьана гӀалара кхечу гӀала дехьа болу кхарна цхьа а хала хӀума дац, хӀунда аьлча кхеран квартирашкахь цхьа бахамаш ца хуьлу-кх. И юха хьо, дац, алур дара сан. Юха хьо цхьаьнца келла волон со ца ваш. Кхузахь кхин а хӀун ду дона, иза Германехь муха хуьлу хьо, кел квартире чу веача, цхьа хӀума ца хуьлу оцу квартире чохь. Унитаз и раковина йоцург. Цхьа йолу квартире чохь иза ца хуьлу бах цигахь. Я ахь хьайцани я еш, я еш. ХӀинца кухня, масала, яц-кх цхьа, хьо кел квартира лучу, я социал хуьлийла иза. Голые стены. И цхьа хӀума яц, я кухонный мебель яц, я цхьа хӀума яц. Кху Швецехьа, как бы, стандарт ю, массо а квартире чохь оьшург дуй, шадерг хьо чоьхьа ваьлча, хьо Ӏе, хьуна оьшург шадерг долуш ду, в плане не мебели, не диван там и хӀума, иза хьайх дан дезар ду хьан, дукха йолчу меттехь. Амма хьо чу веача, кухонный плита хир ю хьуна, кухонный мебель хир ю хьуна, морозилка, холодильник хир ю хьуна, ванни, хьуна ванни чохь мел оьшург дона, шкаф, кхерг шайга хир ю хьуна. Ну, цхьа шведский минимализм. Вот, и нийса долуш ду хьуна, и шведский минимализм ю-кх, действительно. Ну, за редким исключением, азам кхуза дуьхьал кхуза кухонная плита. Ну, холодильникам редкость хир ю, а кухонная плита хӀуманчам даже обязан ву арендодатель чу хӀотта. Ну, обязан иштта там. Хьаннаг санна даже, хӀинца ахь квартира снять еш цу чохь холодильник, стиралка, любой цу чохь йитан хӀума яц, цу чохь юй дӀаяздина контракт чохь, хӀара эр аьлла. Юха и йоьхча, и тай йиша а му хозяин. Ахь йоха а ца еш, из-за старости юха иза. Хьан цу чохь мел хир йолу оборудование обновлять е йиш ву хозяин. Башен, Германехь дац иштта. Германехь оцу квартире чохь цхьа хӀума ца хуьлу. Ша дерг ду Ӏайха дан дезаш волу-кх. Стиралки хӀуманчам бакъдеш цхьа редкое исключение из правил, а то, что вот 90% хуьлуш дага, кухни, кухонная плита и там туалет, ванна, хӀуманаш хуьлуш ю. А кхидӀа уже шаьш оьцу нах. Ну и кухонный плита, кухонный мойк. ТӀаккха оцуьнца хӀинца кхузахь муха хуьлуш ду, это не просто плита стоит отдельно. И ша йолу и кухонный, ну, на шкафы, что и мебель ю, как бы, встроенная, и ша долу хӀума обязательно. И кухня, короче, упакована хуьлуш ю, цхьа хӀума дан дезаш дац цу чохь. Ну, почти кхуза хуьлу-кх холодильник дӀаяьлча, почти вот кухонный полкаш ю. Опять-таки, конечно, цхьа хьуна сдавать деш от его порядочности, ну, не только непорядочность, иногда бывает вообще цхьа тиша, цхьа Ӏуьрг хуьлу, айхьа оцу вообще ремонт а еш. Соответственно, за этот ремонт хьуна цхьа ши бутт, допустим, хьоьгара оплата цо хьаоьцург йоцуш. Иштта договориться до по-разному. Но основной, вот по умолчанию, чаще всего хуьлуш дага кухонной мебели, холодильник редкость, стиральная машина редкость, а вот кухонная мебель йолуш ю массанхьа. По умолчанию хуьлуш дага чаще всего аз ду. И цӀено, Тумсо, ахь аьллера, и вилла, и с нуля, когда человек строит дом, и дечу хенахь, тӀаккха ду или любой частный дом хьо чу вахча, цигахь да ма ду и шадерг уьйш долу, я имею в виду коммунальные услугаш, и. ХӀан, кхуза муха хуьлу, хӀинца, масала, цхьайолу меттигашкахь виллаш, канализаци йоцуш хуьлу. В прямом смысле хӀинца догӀу биотуалеташ дан муха хуьлура цхьа шен отстойник йолуш догӀу юха, дӀа араяккха езаш догӀу. Иштта меттигаш хуьлу кхузахь. ши канализаци йолуш меттигаш хуьлу. То есть бес-бесар хуьлу иза. И вилла, это вот как человек построил сам, цо цигахь хӀун дина хьаьжжина, иштта къибе хир дац, Ӏедало дина хӀума хир дац цигахь. А важа хӀинца квартираш и, йодхуьлуш и, цигахь ша дерг хир ду, Ӏедало дина хир ду цигахь. То есть, если частный дом и далахь, и цигахь яцахь, тӀаккха Ӏайхье йиш ю-кх и вилла елахь, и отдельно лаьтташ цӀийнах олуш ду-кх цара и вилла. Вилла иза в нашем понимании цӀа ду-кх и, ша ши керта ков ю-кх и. Цигахь Ӏайха дан дезаш ду, тӀаккха иза хьан вилла мичахь ю хьаьжжина, хьан хӀу цигахь юххехь канализаци ю, линия я яц, кхузахь дукха йолу меттигаш, виллаш йолу, масала, ярташ аьлча, юртам, вай кхетамехь юрт, йоккха меттиг ю кхузахь, цхьа деревнеш яц, ну, цхьа, я эрна арахь цхьа, я деревня йоцуш цхьа хуьлу-кх, ну, цӀенош хуьлу кхузахь дина хьуьнан йистехь, цхьа иштта йолу меттигашкахь цигахь хир ма яц цхьа канализаци хӀума, городской линия бохург ду сан. ТӀаккха цигахь оцу наха шаьш динарг бен хир дац, ну. ТӀаккха цигахь хаза нехан санна дукха рицкъ дохка ма деза оцу стаге, соответственно, мах а ворхӀ хир бу-кх цунна снять де валахь, иза хӀара дац аьлла. Ну, главное, смотря где. ХӀинца, масала, цхьана Стокгольмехь, цхьана в черте города йолу вилла, цигахь ша мел долу оьшуш долу хӀума хир ма дуй. ТӀаккха цигахь мах а беза хир бу. Амма хӀинца цхьанхьа догӀу северехь хьо, цхьана хьуьнан йистехь цӀенош эца валахь, ахь уьш чӀогӀа дорах ийсур ду хьоьга. И, кстати, бехк ма биллахь, и цӀено ийцар, цунах лаьцна иза дукха дийцам дийцина иза, и цӀено ийцар кредит магийна ду, а всё, что как роскошь, например, часы, телевизор, машен и так далее, и магош дац, бохуш дуьйцу, и хӀинца цхьа хӀун мнение придерживаться ду аша цигахь, мне просто интересно дара суна. Не, суна кредит магадеш хезна дац, но и сан йолу мнение бусалба динехь. Суна цкъа, со цкъа а нисвелла вац иштта хӀуманна. Са дог ваьлла кредит 100% риба ду иза, но 100% хьарам ду и. Кхузахь хӀинца цхьацца болу нах и магийна болу хьал Дубай, Дубай аьлча Египте цигахь дешначаьрга хаьттина, цара и хӀинца хьан ситуация объяснить йича, хӀинца масала хьан йоккха семья ю, хьо цхьана цӀено чу вахана, иза обычно хуьлуш ду-кх и. Хьо на 5 лет хьан волу олий чу войту цара, тӀаккха вай цхьа амал ю-кх, ший агӀо кечйо-кх ахьа хьайн хӀусамаш. Басар хьокху, кира хьокху, кхин до, важа до, цӀанйо, мебель уьйцу. Цхьа шо даьлча, бехк ма биллахь, сан кӀант ву, хьан вогӀуш я йоӀ ю олий, аравала веза хьо, вай контракт ма дина, контрактам дина, я цӀено духкуш ву, масала. Аравала веза кхахь, хьан меттиг яц иза. Юха оцу чохь мел эццел хӀума иза хьуна дехьа бага ма ца меги, юха иштта дӀатекхе, юха цхьа ах меха Ӏа кхуссахь или цхьанна дӀало ахьа уьш. Юха цу чу вуьйду хьо, цу чохь иза до ахьа, юха цу чу аравоккху хьо. И просто элементарно хьан рицкъ ца тоьу хьуна, таро яц кхахь и леладан. ТӀаккха хьайн цӀено доьзал хьайн тховкӀело, типа, еш ву хьо, цундела хьан кхечу агӀор и цхьанна агӀор вариант яц, иза нюансаш хилча, цигахь мегаш ду, иштта цхьа мненеш юьйцу-кх дешначара. Цкъа суна и муха ду. Дела, суна, со цкъа а тӀе нисвелла, суна хезна хӀума дац хьуна иза. И кредит, хьуна банкера ахча эцна, цӀенош эца магадар, цхьа индивидуальный дон кейсаш, цхьа нехан хила мега уьш, валлаху аӀлам, суна цкъа а хезна дац и цхьанна а хеламчу наха и санна долу хӀума магадеш. Ваша, хьо арахь вуьйш хилахь дара хьуна иза, именно индивидуально хьо. Хьо чоккхачуьра аравоккхуш волуш, кхин чу ваха меттиг йоцуш, леха а леха, кхин цхьаммо хьуна снять а ца йина, тӀаккха имам тӀе а вахана, хьайн ситуация объяснить йина, цо хьоьга хьан ситуация бакъволу, хьан кхин цӀено а доцуш, хьан кхин хӀума а йоцуш, имущество чу ваха. Цо хьоьга хьуна мегар ду олий, тӀаккха цхьа мегаш ситуация яра хьуна. Ша йолу кхин вариант леха хила езаш ю хьан цкъа. Ну, и во ас иштта цундела индивидуально хьан нюансаш ю цигахь, типа, цхьа, вот всё, цхьана агӀор, цхьана вариант яц хьан аьлла а доцуш, цхьа индивидуальных случаях рассмотреть дой, иштта, иштта положение елахь, тӀаккха бакъо ю аьллий, вукхара цхьаболчара вообще мегаш дац олу, цхьаболчара, да, машен ийца мегаш ю, по-разному дуьйцу массара, цхьа динехь кхибеш генаваьлла, я тӀаьхьа хуьлуш вац со, иштта интересно дара суна и хӀума. Не, и риба гой шуна хӀинца, хӀокху дин чохь цхьа нисса дона шен цӀе а йоккхуш, цхьа хьарам дина долу хӀуманаш, иштта долу хӀума хьанал деш, суна цкъа гина хезна Ӏелам нах бац дона. ХӀунда аьлча и риба дона, иза прямым текстом хьарам ма дина, хьакхий жижиг санна. То есть хьакхий, корта бохуш йолу хӀумий, нардаший, цхьа цӀе а йоккхуш хьарам дина долу хӀума дуй. Иза магада цигахь чӀогӀа, масала, хьакха магая, хьо мацалла леш хила везаш ву хьо, и ца йиъча дона, хьо лийр волуш хилча, оцу меттехь магийна, то есть это вообще исключительная ситуация. А цхьа магадеш долу меттигаш, уьш милонаш гина суна цхьа цӀе а йоккхуш дихкина а доцуш. Цхьа хуьлий цхьа Ӏелам нехан дона, цхьа мнение царний тӀедогӀуш долу хӀума, иза цу юкъахь цхьа нехан, Ӏеламчу нехан къовсам болуш, цхьаболчара магадеш, цхьаболчара мага ца деш долу иштта хӀуманаш суна хезна. Цхьа финансовый до, цхьа прямым текстом, масала, хӀинца масал даладо ас шу кхетийта. Цхьаммо суна, масала, машен еза, амма соьгахь и эца ахча дац. Ас олу сайн накъостига: «Эцу машен ю суна езаш дона, цунах 100 000 евро доьху, амма соьгахь и эца ахча дац, ахь и машен эца а эций 100 000-ах, суна хьан йоккха а и рассрочку дона, 100 000, там, 20, 120 тысяч, масала, хьайн 20 000 тӀе а доккхуш. Амма в рассрочку суна хьан йоккха а», олу. ХӀинца гой шуна, кхузахь цхьа прямой текст ма яц, кхузахь цхьа схема ю-кх оха еш хӀинца. ХӀокху меттехь Ӏеламчу наха иза риба а ду аьлла. Амма цхьаберш карабо и, хӀан-хӀа, иза риба а дац, иза магадина доцу хӀума бакъдийча хезна вац, и магадеш волу шайх хезна. Амма кхузахь цхьацца вежарий къамел хилча хенахь цара шайна гина, цхьацца Ӏеламчу нахе хаьттинера цара, хӀан, иштта Ӏусайминас аьлла, и мегаш дац, и риба а ду, амма и магадеш берш гина шайна аьлла иштта. То есть я допускаю, что в таких вопросах, может быть, будет то-то, значит, там нет прямого текста, кхузахь цхьа схема ю. Амма и кредит даьккхина цӀенош эца цигахь цхьа схема яц, иза хьо воьдуш, хьо ма вахара дона, риба а деш ма ву хьо. Иза хьарам долу хӀума деш ма ву хьо дона. Цунна и магада, и чӀогӀа дона тамашийна. Думаю, кхин цхьа мнение ма ю, хӀинца есть риба магадеш цхьанне а мнение яц, нийса бахахь, риба баш цхьанна маге. Но есть мнение, которое наоборот, хӀинца ахь машенаца йисна йолу схеми, аз риба ю боху цара, риба, нагахь санна аз риба ю аьлла признать йинчул тӀаьхьа мы не можем ас хьанал ян. Всё. Вот аз схема, наоборот, риба хилла ца Ӏаш хьо, как бы, Дела Ӏехо гӀерташ санна хӀума ши-кхаа хила мегаш ду боху цара. А вот кредит, если аз имеется в виду, цхьа социальный кредит ду, аз ахь деккхича хьуна хуьлуш, дӀа ца даллахь, масала, хуьлуш санкцеш ецехь, дӀа ца далделча хьо цхьанхьа аравоккхуш вецехь, или хьуна дӀа ца далделча хьо чу вулуш вецехь, или хьуна дӀа ца далделча ша кредит увеличиваться деш децехь, там, двойной, тройной тӀекхеча. ТӀаккха цунах риба хуьлуш дац бохуш йолу мнение ма ю иза. Риба хьанал деш мнение вообще яц цхьаннахьа. Риба, если аз далехьа, аз хьанал деш мнение хила йиш яц. Цу тӀе нийса лоьху. Но есть же мнение, которое вот сам по себе кредит, из-за того, что он социальный, из-за того, что он маленький, из-за того, что дукха аз маленький али, большой али дац, йоккхох разница, йоккхох разница в том, что хьуна аз дӀа ца даллахь, масала, под коммерцию деккхина долу кредит аз более даже большой хир ду, социальный хир дац, аз там процент хир ю, цхьа жим йоккхох. ТӀаккха, то есть не от этого доккхох зависит боху ду, цхьаболчара аз риба дац олучу хенахь. Они говорят, что аз риба хӀунда дац, потому что хьоьга дӀа ца даллахь хьуна хуьлуш. Яккхий санкцеш яц, хьуна, допустим, всё, ца далделе хьоьга и цхьа совсем санкцеш йоцуш вуьсуш вац, но вац хьо чу вуллуш, и самое главное, вац хьо и так хьо дӀа ца даллуш, валлуш ву хьо, допустим, там, тебе то должен висна 50 тысяч, а тебе цхьана хенахь хилларг ду-кх аз, масала, яра а хьа ца делла долу саги, наоборот, кхин а два раза дукха, вот за год хьоьга 10 тысяч хьа ца делла, а он следующий год зато или 20 тысяч хьалуг ду ахь, или са лай хир ву хьо бохуш. Цхьа жёсткие условияш загонять бина нах. Видите? И иштта кредит луш болу нах буй, цунах доккхаре бахьа хӀунда дина, церан цунна хьадаллуг дуй, даллуг дуй, дац, церан бала а ца хилла, церан интерес ца хилла, цунна хьадаллуг ду, дац. Церан интерес хӀун ю, цунна хьа ца даллахь, я ещё больше выиграю, цунах сайн лай ван гу-кх аса аьлла, уверенно дӀалуш хилла оцу лучу. Этим самым цо аса Ӏехош ву, этим самым цо аса, цунна рибӀах даже доккха рибӀа даш ву аса, этим самым доккха зулам даш ву аса. Если жима рибӀа, если доккха рибӀа даш ву аса цунах. Цунах лай веш, цунна дукха зулам даш. А важа вукхун бизнеса прогореть йина, со кхин тӀе лай хилла. Кхуза дуьйцуш дага цхьадолу кхуза банко луш долу кредит, он не с целью на тебе навариться луш ду цо, а наоборот, с целью хьоьга подняться дайта. И хьоьга подняться далуг децехьа, или, например, хьо цхьа закабалить вугулуш вецехь, цунна не ша банк иштта чӀогӀа хьоьца дика йолуш, а Ӏедало её заставил, поставил такие условия, хьоьга цо ма ло аьлла, хьо дала а ца далойту цунна оцу банко кредит. Только хьоьга хьадаллуш стаг мем. Нагахь санна хьо цхьа редкий случай ю, хьо цхьа резко цхьа наркоман хилла, кхин хилла хьо спица дина. ТӀаккха хьоьга хьа ца даллахь, масала, жёсткий санкцеш применить ца йойту-кх оцу банке, опять цхьанахь, я не знаю. Ну, короче говоря, благодаря вот этим социальным моментам оцу кредитах рибӀа хуьлуш дац аьлла. Иштта ю мнение аьлла гӀерта. Я просто дальше къийсахеташ вацахьана со, аз рибӀа дуй дац. Я говорю мнение, которое рибӀа хьанал ду бохуш мнение я яц действительно. Хьайн ца хезна бохучу хенахь. Не, иза, Асланбек, рибӀа хьанал яц. Я хьадуьйцург, иштта мнение ю вай аьлча, и мнение мичахь ю иза, Ӏелимчу нехан хила еза иза сан йолу мнение, им прямое мнение ю, и риба хьанал дар ду иза. Ну, со, например, риба, лондонский междик чуьра, оцу YouTube чу, оцу лондонский междик чуьра кегий нах юьйцуш хезна-кх суна мнение. Цара аз бакъдерг дийцича. Действительно, сан кегийчу нахе дийцина хила мега иза, но Ӏелимчу нехан и хуьлийла дац иза, хӀунда аьлча риба цунна условия я яц, и хьоьга дӀадалур дуй, дац и, то есть риба становится риба в момент заключения. Неважно, ахь цигахь цул тӀаьхьа хьоьга и ца дала дезачу хьоьгара и доккхур ду я дац, хьуна санкцеш йийр ю, яц, это не важно. Важно, что в самом договоре, как только вы договариваетесь, что будет рост, всё, с этого момента это харам. Причём уровень харам — это на одном уровне с зина со своей матерью. То есть настолько доккха хьарам хӀума ду иза. То есть иза хӀунда гина и цунна и параллель. Вот бусулба нахана и мел дона доккха хӀума ду кхетийта. И неважно, юха цул тӀаьхьа хьуна банкига хьоьгара даккхалур дуй, Ӏедало иза дӀалур дуй, там вообще об этом речи не идёт. Ас хьоьгара хӀара 100 эзар доккху, амма дӀа ас хьуна дукха дала дезар ду аьлла, и барт бинчул тӀаьхьа эцу меттехь всё, риба ду иза. ТӀаккха ас и меттиг хӀунда йицийна социальное жильё яцара. Социальный кредит дац, Асланбек, са аьллачуьнга добавить дан лаьара суна. Иштта иза риба дац аьлла, эцна нах бевза суна, ну, опять же, шайгара вывод йина, типа, Ӏелим нах нийса ца кхета кхунах аьлла. Цара хӀун боху, и социальный, типа, жильё эца, и кредит луш, и организацеш, цара, типа, шайн наварить ца дан гӀерташ бац уьш, но инфляция яц, типа, иза шайна цигахь зе ца до, цундела цхьа вообще минимум процент и туху цара, и, типа, в итоге даже этот сам банк, даже меньше инфляции ю церан. Да, даже меньше, типа, ты им отдаёшь, чем, хӀинца, например, ас, чем бывает инфляция. Ахь суна тахана 10 кила, ахь суна тахана 100 тысяч дала, цунах 10 кила даши эцало. Ас хьуна 10 шо даьлча и 100 тысяч юхало, хьоьга 1 кила бен даши ца эцало. И ситуация ца нисъялийта, типа, проценташ тӀе тухуш ю цара. Но опять же, ас къобал ца дина, хӀунда аьлча, по-любому, проценташ ю цу юкъе йогӀуш. Ты можешь и больше заплатить, можешь и меньше, и юкъе цигахь непонятно. Лондонский оцу межик чуьра, оцу хьалхабевлла, межик чуьра хьалхабевлла нах буй там, имам ву, кхин ву, кхин ву, иштта Ӏа а хевшина цара дина долу къамел, вообще этот касался по поводу кредита на обучение даже. Видите, то есть менее даже важный, то есть обучение, он бесплатный ю хуьлуш, но кому-то хочется платное, дорогое. Видите, даже более ца хилча ца долуш хӀума дац-кх ас, по моему мнению. Видите, я б отказался бы от дорогого платного обучения, чем ахча эца воьдучул, чисто даже из-за невыгодности. Но цара иза даже магадира-кх. Обучение юй, вот какое-то, допустим, медицинское обучение, мы все знаем, что в Европе, в том числе Англии, тем более, хьуна хьайн кхоччамехь хьуна тоам обучение бесплатно хуьлуш ю. За редким исключением, если цхьа, допустим, цхьа медицинский, цхьа какой-то или суперпрестижный университет иза елехь, плюс ещё оцу университете хьо цхьа по баллам, хьо цхьа отличника воцуш. Хьо на тройке ву хьо, короче, еле чекхволуш ву хьо, тӀаккха тебе говорят, или платный учись, или, то есть, а если хьо цига по баллам чекхволуш ца хилча, ну, дӀадитахь, на мой взгляд, боху ас. Ну, цара даже иза а магадира-кх взять этот, потому что на обучение кредит луш долу хӀума дуй, цига кхано ле тӀаьхьа-мема дӀалуш а дац, отсрочка а ю, кхин а ю, важа а ю, ца далло хӀума а дац. Но зато ахь дӀалуш хуьлу ас, зато хьо дӀалуш ву-кх ас, дийша а дийша, болх а беа, кхано ле тӀаьхьа ду, отложить а до хьуна цара, сколько хочешь, но болх бан хьо волаваллалц. Но хьо болх бан дӀаволавеллачул тӀаьхьа именно с процентом, пускай хоть небольшим, дӀадала дезаш дара кредит. Оцу на обучение делла долу. Асланбек, хьажа, и оцу моментах тоже хӀинца и риба дац аьлла, и бахара цара. Риба хьанал деш ца бара, риба дац и, хӀунда аьлча, они ещё говорят, оцу хенахь и до, и оцу заманашкахь, пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда, оцу хенахь и риба, иза юкъа долучу моментехь, и закон долчу хенахь, жёсткий ма яра условияш. А ахча даьккхина, масала, дӀадала хьоьга ца хилла, тӀаккха хьан кӀант, йоӀ, хьан зуда хьоьга долар яккха йиш йолуш, хьох лай ван йиш йолуш. А хӀинца и дац, ты ничем не страдаешь из. Но опять же, цунна и ялира Тумсос. Разница яц, ахь барт бини, уже риба ду аьлла. А если и процент хьо луш вацахь, ахь и кредит даьккхина, и процент ю-кх и риба, подчеркивать деш дерг. Если беспроцентно ахь даьккхинехь, тӀаккха хуьлуш ма дац и. Ас уточнить дан, масала, ахь вон цхьана телевизор эцна-кх, допустим, бывает иногда туьканаш чохь цара, и цхьа компанияш ю-кх цара. Например, цу телевизоре 1000 евро мах бу, цара хьоьга 1000 евро хьаделча, на год разбить дой, кхин цхьа а сом процент ца йоккхуш. Кредит хьаоьцу-кх иза. И в течение года ахь и дӀаделча, хьан цхьа а сом совнах дала ца деза, и момент риба лалуш ма дац тӀаккха, со кхетарехь. Из, например, хӀунца яр, масала, кхуза социальный кредит эца риба ду, а вот ахь ма бохура, телевизор эцар риба дац аьлла мнение ю дукхах болчу нехан. Но суна, наоборот, возразить дан лаьа оцу хӀуманна. Суна, наоборот, телевизор эца, телевизор, да, именно оцу тукан чу 1000 евро бу цуьнан мах. А в рассрочку ийцира аьлла тӀекхетта бац цунна ас. А наличными ахча дӀаделча хьуна 800-ах, допустим, яц а телевизор. Но хьуна а телевизор хьаэцалахь хьалха хьуна просто ахь нагуглить дичхьана, а телевизор хьала дехьа тукан чу 700 евронах йоли хьуна карог ю-кх ас, короче. Из ю-кх факт. Хьуна ца лаьа, например, кхечу городе вахана ийца, и риба, цуьнан принцип то, что хьоьгара процент яккхар ма ду иза, а не просто кредит аьлла цуьнан цӀе ю аьлла. Ну, как правило, боху ас, именно в рассрочку хӀуманаш луш йолу туьканаш юй, уьш езо хуьлу-кх уьш, как правило. Цхьа редкий, цхьа йолу туька, если хир ю, если цунна и так, и так цхьатера мах балахь. ТӀаккха, конечно, тӀаккха точно риба дац из вообще. Но суна хетий, вот из того, что я видел, суна вот в рассрочку хӀуманаш ийинчара, я видел, что они переплачивали, причём переплачивали уже не какой-то мизер, а дикка процентов 30 переплачивать. То есть они включали, значит. Могли бы. Дехьа они, в этом же магазине другой цены нету. Но дехьа туькан чу, ты знаешь, ю иза йорахо. ТӀаккха а ты берёшь, акхар хьайн рассрочку ла. Суна из более исключённый хуьлу-кх тӀаккха, Асланбек, и уже хьуьгара йоккхуш, хӀора баттахь процент ца йоккхуш, уже заранее включённый процент царна еза юхку хьуна. ТӀаккха и бусалба банкаш ю, хӀинца, масала, Европехь хуьлу-кх уьш, цигара ийца мега аьлла, магийна ду-кх и кредит, цӀийно хӀума оьцуш. Цара ма до хьуна иза тӀаккха. Цара, масала, кхин дуккхох доккху социальный кхин дуккхох до хьуна цара, просто они объясняют тем, что хӀинца ахь куьг делла хьоьга, кхин совнах дерг дац иза, оцу хӀинца миллион долларах цӀийно оьцуш ву хьо, цу исламский банко хьуна и миллион доллар ло. На самом деле цу цӀийнох 600 тысяч бен ца доккху. Цара уже керстачара ца йоккхуш йолу процент тӀе накрутить йой, хьадухкуш ду хьуна иза. Амма хьуна заранее хаьа хьайн мел миллионал кхин тӀех дерг доцийла хаьа хьуна. Иза санна ма хуьлу и телевизорца йолу моментах кхийта йо ас йина параллель. Вот. Иза хьанал ду. Иза хьанал ду. Аз суна дуккхох хатах суна, вот опять-таки, аз суна Иза бакъо яц вай, Асланбек, вайн хетарш дийца бакъо яц вай, Дала хьарам динарг ду, Дала хьанал динарг ду. Ну, как им Дала, мнение, хуьлу ал. Дала риба хьарам дина, Дала йохк-ийцар хьанал дина. Аша хӀинца дуьйцург иза йохк-ийцар ду. Сан, масала, машен, ахь суна хӀинца ахча хьалахь, ас 100 эзарах юхку хьуна. Амма хьуна рассрочку иза езахь, тӀаккха 100 эзар, масала, 10, ну, 120 хуьлийла. То есть я тебе её продаю дороже, потому что я продаю её в рассрочку. Но это не риба. То есть аса рост яц вайшинна оцу тӀехь. Рост хӀун ю, риба хӀун ю? Ас хьуна ахча ло я машен юхку хьуна, амма цу машенийн мах хьалаболу. За просрочку хьалаболу. Ахь, масала, дона, цхьана шарахь суна ахча хьалахь, цу машен мах 100 эзар хир бу, амма хьо цхьана шарахь хьалара а ца вина, ахь, ну, цхьана шарахь, ах шарахь хьалахьа, цунна мах кхин хьалабер бу. Когда неопределённость, когда идёт рост, и ю риба. А рассрочка ас сай товар дуй, дона, духкуш долу. Я могу сайн лууш болу мах цунна хӀоттабан. Если в соседнем магазине телевизор продаётся дешевле, это меня никак не обязывает по шариату. Я могу свой телевизор за миллион долларов продавать. Сан бакъо ю. Дала, дона, цхьанна цхьа ограничение ца йина суна. Рыночный мах хӀоттабе ца боху соьга Дала. Хьайна лууш болу мах хӀоттабе. Хьуна еза соьгара? Например, цхьа хӀума ма ду цига оцу лондонский, оцу бераш, оцу кредитан, например, на обучение кредит, почему цара гӀолехь магадо, чем даже этот телевизор. А дукха ас, ну, цара с телевизором сравнивать ца дира ас, я от себя сравниваю, цара бохуш дерг хӀун ду, ас хьоьга дӀа ца даллахь, хьуна хӀун хуьлу? Санкцеш хуьлий аьлла, из ю важно бахара цара. И вот, а я знаю, что телевизор оьцу в рассрочку. А телевизор рассрочку эца эцна, хьоьга иза, масала, дӀа ца далла, ну, иза-м дӀадаллуг ду, конечно, телевизора дӀадаллуг ду, но мы говорим, если дӀа ца далла, тӀаккха хьуна тӀекхеча йоккха штраф ма ю, тӀаккха 1000 еврон метта 2000, 3000 хьоьгара уже хьадоккху ду. ТӀаккха риба хуьлу иза. Нагахь санна ас доккху дуьллу хьуна заранее ха, ас включённый. Да, иза тӀаккха риба хуьлу иза. Нагахь санна хьуна оцу механа цхьа рост хир йолуш ялахь, тӀаккха риба хуьлу цунах. ТӀаккха ас ду-кх цара бохуш дерг. А шаьш магош дерг дуй, шаьш риба дац бохуш дерг дуй, который, ага, законно хьуна по ихнему, по программе цара, хьуна цара бохуш дерг. Вот хьуна хьан карийна болх, дешна ваьллачул тӀаьхьа. Хьуна болх ца карабеш, хьуна хан яьлча, хьуна отсрочка ло цара. Хьуна резкий санкцеш тӀе а ца йоьттуш. Но хьуна болх хьан карийна, тӀаккха-м дӀадала деза хьан. Причём с процентом дала деза хьан, но с небольшим. Но зато этот небольшой процент, он как бы меньше инфляции, и вообще уж наварить ца дагӀаьтташ луш бац, хьоьга дешийта, кхидӀа, кхидӀа луш ду. Там неважно, церан нияташ абсолютно цхьа башхалла йолуш дац. Нагахь санна цунна рост хуьлуш ялахь, иза хьарам ду. Ну, аса ма боху хьайна, цунна рост хуьлуш яц, то есть изначально вай изначально барт бина цхьа вот какой-то сумме. Нагахь санна и цул совдер долуш дац и, проблема яц иза. И нагахь санна цул совдер долуш дуй, тӀаккха проблема. Ну, ربع бохуш долу оцу доши перевод, ас процент ма яц цунна перевод. Рост ю, это рост. Рост. Просто рост ю или сов тӀех рост ю? А, просто рост. Любой рост. То есть основа в том, что я тебе дал 100 тысяч, ты мне должен только 100 тысяч. Если 100 тысяч и одна пеня сверху, это рост уже. Ну, рост понятие ма ю цхьа разный. Есть рост цхьа по возрастающей, цхьа хуьлий, цхьа не просто рост, а вот тахана 100, кхана 101, а есть рост тахана 100, кхана 101, а послезавтра он уже 105, цхьа по возрастающей рост. Боху дуй цхьа цунна смысл, цунна точный смысл вайна хан ю. Цунна цхьа башха лаьц, иза на пеню хуьлийла иза дона, на миллион долларов хуьлийла иза. Это и то, и то хьарам. Ну, хьажа, а башха лецахьа, а если инфляция юхулш, а если рост ниже инфляции, тӀаккха вообще это другой вопрос. Нагахь санна инфляцица доьзна долу хӀума далахьа, то там берётся за основу то, что не касается инфляции. Допустим, вай барт бечу хенахьа, мы с тобой можем обговорить этот момент, например, покупная способность чего-то, и сказать, ну, что ты мне должен вернуть вот эту покупную способность. Вайшимом ца обговорить дагдар, аса мы анализируем банку даштаг. Банки, помимо инфляции, цунна кхин расход ю. Есть работники, которым они платят зарплату. Эти работники анализируют, хьуна дала мега ду или дац. Они не дают этот кредит хьоьга хьадала луг децехь. Анализ ю цара. ХӀинца хьаллар доккха риб Ӏадаш болу бандиташ санна нах бац уж любой момент хьо хьалаьцна шаьш чу вулгу, хотя иштта болх беш банки ша ю в каких-то странах, где цхьа правовой йоцу государство. Но кхуза аз дац. Забер, уггар боьха дона, бандиташла баьӀалц дукхох, боьха хӀумаш ю и банковский система, и банк. Ю, цара любой, не только банк, любой хӀунца йорка торговля, хьанал ю, любой торговцу, любой хӀума даг ду кхуза, если шег дойтехь. Но правовое государство хьоьга оцу Ӏедало ни банкиг, ни торговциг, ни кхечунга хьуна тӀе хьо рабство а ца вигой цо хьоьгара, хьо чуьра ара а ца ваккхай церан цунга. Ца йойтакх цара хьуна тӀе беспредел. Цара наоборот, нах, короче говоря, в данный момент, тем более. Беспредел, хьо чуьра ара ваккхар вац, чу Ӏий меттиг хир ю хьуна, минимальный прожиточный минимум хир ю хьуна. Цул совнах делаг, ша мел дерг хьадоккхур ду хьоьгара. Ну, вай юьйцу, вай яр социальный схема вайна юьйцучу хенахь баха ас, масала, яр даже на обучение дуьйцуш долу цара дийцинарг, с которым я сам не согласен, потому что деша ца дешаш стаг ца волу, но они считают, деша чӀогӀа важно хатах царна. Цундела цара дуьйцург баха ас, сам банк в этом случае цунна навар вообще юьйцучехь дац, банкан даже цунна государственная дотация ецехьа, он вообще убыток луш дуйтехь цо аса аьлла. Может, за счёт дотации луш ду цо аса. И тем не менее, хӀунца даже, хӀунца хьалха заман нах цхьана саго вукхунга ахча луш хилча, масала, ровно дӀаделларг ме цунна хьан юха ца дала, совнах ца дала йиш ма яц, потому что кхин хӀума а децехь шиъ писар хила веза ма боху, юхалург ахча луш. Оцу писаре болх хьан оплатить ма бу. Цхьаммо бен бац, цхьа писар ца веза цигахь, ну, теш нах бу цигахь, всё. Я не знаю, ну, это кто, что там за обязанности должны быть на нём, чтобы за неё заплатить. Нагахь санна иштта далахь, оцу ахча хьаоьцучу, дон, царна цхьа дала дезахь, цо лур ду царна. В любом случае, ахча лучу хӀума лур яц царна. И неопределённость ю кхин цхьа тумсо со кхетархьама, и риба хилар роста иза хьуна. Яц, и неопределённость яц, именно рост ю иза. Там вопрос роста. Масала. А дӀаделлачул дукхох хьуна хьан юхадогӀур долуш далахь, изначально и цу юкъахь дийцина далахь, и риба ду. Изначально дийцина доцуш, хӀинца, масала, ахь суна 100 000 делла декхар цхьана шарана. Суна цунах гӀуллакх хилла, ас шо даьллачул тӀаьхьа хьуна и 100 000 юха а делла, тӀаккха ахь суна дина долу гӀуллакхана чӀогӀа сайн самукъадаьлла хьуна баркалла волуш, ас кхин а совнах хьуна 5000 ло-кх, масала, сагӀина я совгӀатана, ахь суна и гӀуллакх дарна. Иза хьанал ду хьуна. Амма и 5000 ас хьуна лур ду аьлла вайшимма оцу барт юкъе дуьлли, иза хаза нехан санна хьарам хуьлу вайшинна. Понятно. И момент с исламским банком, например, Масала, цӀено уьйчу ву хьо, цунах миллион доллар хуьлуьйту вай, мах бу цунна. Ахь исламский банке а уьйди, иштта миллион доллар доккхуш, цӀено ийца суна, со шу клиент хуьлу аьлча, цара хьоьга дика ду оха, пхи шо хуьлуьйту вай, масала, пхиъ шерана ахь иза хьалахь, 1 миллион, ах миллион дала деза хьан шайна олу, кхеран керст банкера ахь уьйчу хилча, церан плавающий, скажем, ставка ю-кх банкехь. По итогу через 5 лет ты можешь 1 200 000 только заплатить керст банкан. А хьол бусалбачун царна ахь бина барт, ты 300 тысяч теряешь. Из разницы там не играет роли. Да, именно так. И вот оцу бусалба банке иза дерг хьуна хьанал ду. ХӀунда аьлча ахь цигахь изначально барт беш бу ахь, ахь мел дӀадала деза а хаьа хьуна, и кхин цул доккхур долуш дац иза. А хӀокху меттехьа ахь беш болу барт хьарам бу, хӀунда аьлча ахь мел дӀалур ду ца хаьа хьуна. А и дӀа цул хьуна хьоьгахь и доцуш дона хьо висахь, и юха тӀедетталуш, тӀедетталуш хьо мел веха а юха хьан тӀаьхьа бисина болу хьан доьзалш дӀатакха дезаш дона хьал хуьлу хьан. Цундела иза хьарам ду. Исламский банк дӀа ца даллахь, цхьа а санкци йоцуш, хьайн цӀено чуьра дальше и вуьту. Цхьа а санкци яц хьуна, имеется в виду, иза доккха хир дац, санкцеш ма йийр ю цара хьуна, шайга далучу агӀор шайн рицкъ хьадерзор ду цара. Амма и рицкъ доккхо хир дац цара хьадерзош дерг дуй. То есть они больше не возьмут у тебя. Доккхо муха хир дац, цига заложено дага, из того, что хӀунца, цӀено цара хьоьгара хьадоккху ду, хьоьгара ахча даккхалуш дац. ЦӀено вообще ахь выкупить дина даллалц вообще церан ду. В обеих случаях, социальный кредит еш а ду, исламский банк еш а ду. А выкупить дина даллалц хозяина этого дома овш бу. Естественно, будучи они хозяевами, цара хьоьгара дӀадихкхи иза, а царна возиться дан ца лаьа иза, а цара с молотка пустить до иза, и он уйдёт, может быть, за полцены, и тӀаккха хьо в большом убытке хуьлу иза. И в том, и в социальном случае, и в этом случае хуьлуш хьо в одинаковом убытке. Но, с другой стороны, хьо эца ца оьцуш, хьо цхьана сдавать деш, ну, снимать деш хьо Ӏийнехь, цига а хир вара хьо в таком же убытке. То есть убыток яц хьуна иза, скорее всего, упущенная прибыль ю хьуна иза в обеих случаях. Нет, цигахь сам суть не в этом. Хьуна хилуш долу зе дац цигахь дуьйцург. Цигахь дуьйцург оцу аша бина болу барт яла сов ца долу хьан декхар. А кхуза ма ца долу, кхуза ма ца долу. Банкаца хьан и сов долу. ХӀора ахь просрочка мел йо сов долу хьан, изначально ахь барт беш лаьттачохь долу хьан и сов. Ахь барт бечу хенахь и сов дӀалур ду аьлла беш бу ахь цаьрца барт. А хӀокхаьрца ахь сов лур ду аьлла беш бац ахь барт. Кхаьрца ахь изначально дона, ас шуьгара полтора доккху, полтора дӀа а лур ду шуна аьлла, иштта беш бу ахь кхаьрца барт. Кхаьра хӀума дийш долу цӀено цӀа. Ши ахь дӀа ца луш, хьо ахь даже ахь кинуть бахьа ам дац яр хьо до хӀума. Кхаьра хӀума цӀено юхадохуш дац цӀа ийца уьйцу. А цӀено дӀа ма доккху цара хьо юха социальное жильё чу гӀургу хьо масала. Но хьоьгара хьан хӀума доккху дац. Ну, где-то будешь, наверное, считаться хьо в минусе, может быть, ты должен. Нет, там же, мы же сказали, там основа не в том, что хьоьгара хӀун йоккхур ю. Основа в том, что хьо изначально кхаьрца барт бечу хенахь, ахь дукхо дӀалур ду аьлла бина ахь барт. Ахь изначально риба дина. Цул тӀаьхьа хьуна кхин зе хир долуш дац, уж, это не считается. А вот, из юкъ разнан единственное в этом и моя, ас юха бах, хӀунда сомнение, юха, сайн, как бы, сайн мнение олахьам, сайн мнение йис бакъо ма яц, я ссылаюсь, ну, вот этот вот лондонский, оцара, именно тӀаьхьа последствия шо еш ю аз, вот, риба ду или дац, разделить. Не от того, что там рост, а хьо дӀа ца даллахь, нет, нет такого. Это суна ца хаьа хьаьнга ладоьгӀна. ХӀокху бусулба дин чуьра мнение ма яц ахь ладоьгӀнарг. ХӀара дин дац иза ахь дуьйцург. Это не ислам. Ну, ас ладоьгӀна болу нах буй, цара, это была длинная, 2-3 часа лекция. Нет, это не два слова сказано, это 2-3 часа лекция, которая Асланбек, там другого не дано. Хьо я цунах нийса ца кхетта хьуна, я уьш дон ладугӀу йиш йолуш нах бац хьуна. Нагахь санна цара риба юха цул тӀаьхьа хин йолу хьан последствишах доьзна ду цара бахий, царна дин ца девза хьуна. Риба ахь барт бечу заман чохь, аша суна хӀокхул во, ас шуна дукхо дӀалур ду аьлла, ахь барт биний, цул тӀаьхьа хьуна последствиш хин яла яцахь, ахь риба а дина эцу меттехь. Ахьа а дина, цара а дина. Цу юкъахь я и дан йиш а яц, я цу юкъахь теш хӀотта йиш яц. То есть иза инзаре хьарам хӀума ду и. Перевод ца хьажа йоцург, Асланбек. А дело в том, что ас хьан хена оцунга ла а доьгӀна, а потом юха цхьаьна ас къийса юха заново лах, хӀунца активно цӀа кхин лахам хьожуш гу со ас, чтобы цхьаьна какой-то масла. Перевод ца лекция яр, къамел деш болу нах. Делахь цунна переводик муха хьожуш гу со, английский маттахь хьажа йоцург. Со на английском кхин маттахь хьажа ма ца хьажа цунга. То есть ас и хӀунда бохуш ду, риба, это как бы цхьа редкий, цхьа нераскрытый тема яц иза. Это раскрытая, это абсолютно как бы открытая тема. Кхузахь схьа дӀогара, ну, хьекъал оьшуш хьал дац иза, это элементарно хӀума ду иза. То есть отдал 10 рублей с надеждой, что получишь обратно 11, всё, ты сделал риба. Ни дать ты не можешь так, ни взять ты не можешь так. Это стопроцентное ростовщичество. ХӀара исламский банко цкъа шаьш эца а оьцу и цӀено хьуна юхадухкуш ма ду и, только подороже. Хьуна ахча луш ма дац и цӀено эца, цкъа шаьш, ну, оьцу контракт ца йо цара. Цара хьуна барт бо, и ду, Тумсос, боху, заранее хьуна хаьа уже, хьо дог реза дина, ахь куьг делла, барт бина, цу барт тӀера гал ца долу и. ХӀокху ца хаьа хьуна, неопределённость ю. И ю-кх цунна и разница. И хета со, хӀинца, масала, ахь хӀара цӀено деза суна эли, цара хӀун дан деза, цара цкъа шаьш и цӀено эца деза. ТӀаккха хьуна юхадохка деза цара. Цара хьуна ахча дала ца деза и цӀено эца. Ну, цаьрга-м ахча ма дуй, цара кредит ма ца оьций, цаьргахь миллионаш ду, цара цхьана агӀор оьцу-кх шайн рицкъ хилар тера. Хьовсуш цу хьокъехь хаттар ду кхузахь. Ситуация, которую ты описал, это разве не обычная рассрочка, которая практикуется в ЧР бах? То есть ас хьуна товар доккху 50К мах боху, но ахь в рассрочку ийцахь, ас за 70 доккху хьуна. Это обговорено на берегу, и сумма не увеличивается. Иштта мегаш дац, риба а ду аьлла хета хьуна. Иштта мегаш ду. Мегаш ду нагахь санна и мах, и 70 000, вай шимма бийцина болу мах, иза кхин сов бер болуш бацахь, иза мегаш ду. Иза как бы 20 000 тӀекхоьссина ахь оцу хьайн механа, за рассрочку тӀекхоьссина ахь иза. Амма ахь изначально хьайна безаш болу мах хӀоттабина ахь оцу хӀуманна. Но и маца мегар дац? Нагахь санна ахь суна иза, вай шимма барт бой, в рассрочку ахь суна и 70 000-х юккъа ахь суна цхьа хӀума. Амма оцу 70 000-ел сов дер долуш дуй ас хьуна дӀадала дезаш дерг. Ас цхьа де тӀаьхьа дитинера аьлла, я хӀора баттахь я езаш йолу платёж, масала, ну, ас цхьана баттахь ца йинера аьлла, и юха сов дер долуш далахь, тӀаккха хьарам ду иза, тӀаккха риба ду иза. Ткъа вай хӀинца дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, исламский банкинг, и суна ца йовза, и исламский банкинг, иш Ӏеламчу наха ала деза царах дерг. Масала, вай ас цул хьалха далийна долу масал муха дара? ХӀинца Ӏусайминца риба а ду аьлларг. Соьгахь ахча дац, хӀинца аша далош долу масал царний цхьаьна догӀу и хӀума, оцу исламский банкинг ю бохуш долу хӀуманца. ХӀинца соьгахь ахча дац машен эца. Ас дӀа а воьдий, сайн накъостега олу, и сан накъост исламский банкинг, роль исламского банкинга, получается, он выполняет. Машенаш юхкуш вац иза, цуьнгахь просто ахча ду. Ас боху цуьнга тӀе а вахана, суна и машен еза, цунах 100 000 доьху, амма соьгахь и дац. Ахь и машен ийца а ийций 100 000-х, суна 110 000-х йоккхахьа суна иза, в рассрочку цхьана шарахь. ТӀаккха Ӏусайминца хӀун боху дона, эцу меттехь аша деш дерг риба ду боху, хӀунда аьлча ахь бохург аша замаскировать динарг хӀун ду оцу юкъе? Суна 100 000 ло, ас хьуна 110 000 юхалур ду хьуна. И ца ала, и аьлча цунах цӀена долу риба цунах хин долу дера, хир долу дера, Оха шиммо иза оцу сделки юкъа и дона дӀалучдина и бах оцу Эминца. Амма суна кхузахь цхьацца вежаршца къамел деш цара олуш хезна суна иштта и магийнарш бу олуш. Ну, валлаху аӀлам, суна ца хезна, суна ца гина и магийнарш. Иштта долу хӀума. Ас цхьа тема хӀума хаттанга дарий. А, ладугӀу. Я, дӀаяхьа аьлла, наушник жоне тӀейогӀу мегаш дуй тхуна. Валлахь, иштта дӀаяхча тӀейоьхча хьо вухаш мо. ХӀа, хӀинца ранее масал ма даладира, ахь бах, хьайн накъостиг машен эца олахь, юха цуьнгара рассрочку хьаоьцу дороже, иштта мегаш дац, ца элира ахь иза. Вот иштта мегаш дац аьлла-кх и масала Усайминца. И хӀунда ду, хьовсалаш, и мегаш ду баха Ӏеламчу наха. Нагахь санна и машенаш юхкуш вуй сан накъост. ТӀаккха проблема яц иза. Иштта и машенаш юхкуш и болх лелабеш валахь. Амма и машенаш лелош вац, цуьнгара ахча ду. И цхьа машен иза дагахь вац, я и йоккха дагахь вац иза. Шен чохь Ӏаш ву и ду. Ас дӀа а вуьйли олу цуьнга. И догӀа цхьа машен езара суна, соьга иза ахча дац аьлла, хьаийци суна, рассрочку хьайоккха иза дона хӀокхунах. Эцу меттехь ду баха и риба. ХӀунда аьлча и машенаш юхкуш лелаеш вац иза, йоккха дагахь вацара иза. Валлаху аӀлам, Дала дика хуур ду иза. Нагахь санна и хӀума магадина Ӏелам нах балахь, церан фатва дешча хуур ду-кх уьш хьан тӀе товш. И цхьа тема поменять еш, цхьа хаттар дагадеанера суна. ХӀинца двойное гражданство ю-кх, масала, нохчийн цхьаьна. И европейский гражданство ю цунна, гӀазкхийниг ю цунна. И цӀа вахана, масала, Ӏедало сацвине цхьана агӀор цунна ницкъ беш балахь, и европейский йолу, цунна гражданство йолуш йолу пачхьалкхис, цунна гӀо даккха бакъо юй цунна, и гӀазкхи махка тӀехь волуш уже церан подчинение ву уьш аьлла луург дан, или же они могут пригнуться за него, кто больше права? Накъостал дац цунна. Нагахь санна цунна гӀазкхи гражданин валахь, цара шайн гражданин хилар терри, дан дезарг цунна дийр ду, шайн дан деза аьлла хетарг. Иза вай цӀахь ду аьлла хууш ма дуй, и вообще, муха ю и на самом деле, любой кхийолу развитых демократических правовых странах. Аса нах ду иза иштта. Дуй. Вукхара и шолгӀа гражданство йолу пачхьалкх ю, церан бакъо ю, цунна бакъо ю оцу пачхьалкхица посольство зӀене валийта ша аьлла. Амма хӀинца Дурован хилларг ду-кх и масала. Дуров французский гражданин ву, эмиратовский ву. Французашна хьавеъча, лаца а лаьцна шайн гражданин хилар терри. Чувоьллар эмираташна цхьа жима еппарш йира, иштта цхьаммо тергал ца бира. Масала, оцунна гӀазкхи гражданство яц, европейский ю, иза по визе вахана ву, тӀаккха уже другая тема там действует. ТӀаккха, если он гражданин, нагахь санна иза лаьцна пачхьалкхехь и гражданин ваций, тӀаккха цунна оцу лаьцна йолу пачхьалкхе, цунна тӀехь ду иза шен, ша гражданин волу пачхьалкхе посольство царна зӀене валийтар. ТӀаккха уьш, цаьрца царна вовшах кхетийтар. ТӀаккха кхин баш даккхий хӀумаш церан дац боху дийш карахь. Ну, всё, и насчёт машины вопрос, цхьа ровно минуту добить дайта. ТӀаккха хӀинца гаражист ву машинаш юхуш, со цунна тӀе вахана. Цунна цхьа 50 тысяч доьхуш машен ю, ас иштта рассрочку ло аьлча. ТӀаккха 60 тысячах юху цо аьлча, тӀаккха хуьлий риба? Ца хуьлу. Ца хуьлу. Ца хуьлу, нагахь санна цо 60 просрочка юху хьуна, амма ахь хӀокху хенахь хьа ца лахь, тӀаккха 62 хир ду хьуна олий, тӀаккха хуьлу. Цо дуьйна 60 мегар ду ахь рассрочка оьцуш, тӀаккха 60 мах хир бу хьуна хӀокхунна. Цхьана шарахь, масала, хьадала дезар ду хьуна. Всё, куьйгах куьйга тоьхна. И кхин цул совнах и дер долуш дац и, масала. ТӀаккха цӀена барт бу. Ключевое слово рост ю шун. Нагахь санна и барт бинчул тӀаьхьа иза рост цо йийр йолуш юй нагахь санна, тӀаккха риба ду иза. В этот рост входят пени, штрафы, любая какая-то история, при которой эта сумма долга вырастет. То есть не обязательно, что они могут этот рост замаскировать под что-то другое. То есть тебе могут не сказать, ас хьуна хӀара оккхул елла, амма хӀара иштта хьа ца лахь оккхул хьалабер бу. Иза ца волуш, они могут сказать, хӀара мах хьалабер болуш бац хьуна, амма ахь просрочка йой, тӀаккха штраф хир ю хьуна. Как будто бы и штраф, как будто бы это не рост. Иза ду иза, и рост ю иза. Под это слово штраф, но он замаскировал этот рост. То есть не может эта сумма увеличиваться, цунна цхьа а йиш яц цунна кхин. А вот интересно, исламский банк хӀун до, если просрочка хилча? Сан понятие, суна и исламский банк бохуш долу, и хӀума, иза насколько это вообще легитимно, я не знаю, Аллаху аълам. Асланбек, исламский банк ву хӀинца и Тумсос, и машен ийца дагахь воцчу, и накъост вийча, цунах тера хетий суна и мел. И хьалха интересоваться дина, еш йира ас, цара типа шиъ иза йоккху цара купча. Типа, цара ши купча йолим хасо, но вообще, а просрочка, шеш вуьйцу цара. Дукха ца ховш дерг. А просрочки? ХӀу штраф туба я? Да. Потому что совсем без штрафа иза дийр ду-кх цара ахь дийцинарг. Ахь дийцинарг хьан цӀийно дӀадухкур ду-кх цара шайн любой хьайгара сумма. А ас боху, например, уже ах мах оцу цӀийно дӀабелла ваьлла со. Соьга дӀа ма даккха со штраф дӀаяла реза ву, тӀаккха хӀун до цара? Ахь хӀинца миллион доьху цунах. Не, сайн цӀийно дӀа ца даккхийта, со вот цхьана баттахь дӀа ца дала делла соьга, а дальше со дӀа а луг ду, но и ас дӀа ца дала долу баттахь, ас дӀа ца далар бахьана долуш, цхьа жимма дукхох дала а реза ву со. А цара, хӀан-хӀа, хьоьгара дукхох хьаэца йиш яц шайн, юха тухий цӀено дӀадоккху, ас кхин йоккхо беспредел ма хуьлу суна. Суна боккхо тешнаберг ма бу, шен эцу пени яларчул совнах ма хуьлу суна, хуьлуш лузе. Иза банк ша исламский банк ала, цхьа однородный дац иза, цхьа тупо. Ну да, цундела со яш чу муха бу вай, муха ду, мел разный ду вай бусулба долуш. Иза санна и банк ша ю, цхьаволчу харцо йийр ю, цхьаволчу со вайн ца ховш дуьтуг ду вайн, но цхьаъ доцуш цара вуьтуг воцийла хаьа суна. Со цундела ала ма гӀерта, что церан условиш кхин а более невыгодный хуьлуш ю, кхин а йоккхо рост хуьлуш ю. Почему ю? Хьажал, аша ара ду хӀан хорошо, цига заранее обговоренный ду. Ну хорошо. А если ахь чётко дӀало хьан, кхуза а ма дуй иза заранее обговоренный. Вот если хьуна 100 тысяч доьхуш йолу дом цара хьуна 120, как правило, цара дорка а ца дорку шуна, это азам интересоваться слегка меца динехь суна хаьа шуна, цара 150 минимум дорку, 100 тысяч хьаоьцийна. Цара хьуна 150 дорку, масала, а социальный кредит оьцучу хенахь, цига а хаьа хьуна, мел дӀалуг ду, хьуна полностью план Ӏайиллина, и хьуна сразу же хьааьлла-кх цара хьуна, ахь, хьуна луш долу ахча цара 100 тысяч ду, но ахь дӀалуг дага, допустим, 115 ду или 110 ду, хьуна заранее хьааьлла ду-кх аса. Считай то же самое, считай, что они купили, цара иштта дан а ма дой иза, они его покупают у владельца, хьо расплатиться дина валлалца, дома оцу банкехула. Они тебе говорят, я дӀалуг долу ахча сразу хьаолу. Расписано ду до каждого сантима дӀалуг долу ахча. Допустим, 115 тысяч хуьлу в результате. А с исламским банком 150 тысяч хуьлу. И где больше рост? Но иза однозначно ма дац, 115. Кхузахь хӀун ду хаьий шуна, Асланбек? Однозначно 150 то совнах цхьа копег луг яц ахь, если ахь выплачивать до ахь. Совнах лур яц ахь, но хьуна ца хаьа и рента хьала а яьлла, и проценташ хьала а йоьлла, ставка может быть 170 тӀе дала а мега, и ю и неопределённость, хьуна ца хаьа. Аза чётко был, каждый сантим обговоренный. Во-первых, есть кредит, где фиксовый, хӀу иза, процент. Есть кредит, где он как бы вариабельный, плавающий ю, но плавающий либо царна луччу агӀор, иштта шайн луччу агӀор плавать деш яц иза. Инфляция мел ю хьажжана плавать до цо. Инфляцига хьажжана плавать до цо. Всё равно он плавает так, что хьуна цхьа катастрофический хӀума ца хуьлу цига. А если ахь фикс кредит хуьлехь, с точностью до сантима фикс кредит ахь хӀоттайой, С точностью до сантима ахь мел дӀалур ду хаьа хьуна. И ты знаешь, что ты выплатишь вместо 100 тысяч 115 247 евро там и 57 центов. Хьуна аса хаьа. Но если ахь дӀа ца даллахь, масала, цхьана баттахь ахь дӀа ца даллахь хьуна, допустим, суна даже хаа ма ца хаьа, цига мел хӀу тӀе хетаг ю. Но цхьа а наказание йоцуш исламский банко, ну, муха хӀуьтту цара? Я не знаю, аса сразу цӀено хьадоккхахьама, аса кхин а хуже ма дуй, аса йоккхох наказание ма юй. Потому что цӀено церан ду. Хьо последний копейка дӀаделла валлалца, в обеих случаях цӀено хозяеваш овш бу. Хьо вац. Особенно это будет касаться в случае продажи. Так-то вроде бы хозяин ву хьо, сдать дан йиш йолуш, кхин дан йиш йолуш. Но как только ты начнёшь продавать дом, нотариусу ар ду, так, хьенан ду яра дом, я дом вообще-то хьан дац, яра хьаллаг яра банке ду, и оьцучул саг вуй, цу нотариусу оьцучул сагигара ахча хьаоьций, хьалхох с банкан ахча дӀа а лой, цул тӀаьхьа тӀаьхьадиснарг, если хьуна тӀаьхьадуьссехь. Хьуна хьало иштта. То есть цӀено церан ду. И, естественно, церан хьоьгара хьадаккха церан дуккха а хьийга уьш дац аса. Цхьа оза ахь не заплатить по динне шайн лаьцна с первого раза доккху ду цара, шайн лаьцна поблажка ю цара, цара штраф а тоьхна. Цара мел ерг ю хӀу даг ду суна ца хаьа, суна деталеш, мелкие деталеш ю. Уж просто до этого не доходит. Такого случая просто никто не слышал, чтобы кредит теккхина, ахча дӀа ца дала делла. Видите? Потому что сумма всё равно хӀунца аренду дала ма деза цунна ахча, ахча дӀа а луш Ӏаш ву, такого случая не бывает, кхуза ахча дӀа ца дала делла. Ца доккха хӀума хила деза для этого. Хьоьга дӀалург доцуш долу ахча хьуна дала а ца ло. Главное, иза хьал ма дуй, иза, нагахь санна, исламский банкинг аьлча, там то же самое. Нет, не будет такого, что дӀа ца дала делла. Кхузахь и хуьлуш цигахь хир ма дуй иза иштта. Ну, здесь да, суть вай теоретически, да, теории баха вай бахам. Ну и теории шадолу хӀума у нас разбивается об то, что изначально барт бечу хенахь в случае с этим социальным кредитом ты с самого начала делаешь риба, в момент, когда ты заключаешь с ними договор. Потому что ты изначально соглашаешься на рост. И плюс это тоже заблуждение, что, точнее, то, что в дозволенном по исламу, в дозволенной по исламу схеме тот, кто продал тебе дом, заинтересован в получении от тебя стоимости этого дома. А в банковской системе банк не заинтересован в получении от тебя стоимости дома. Банк заинтересован в том, чтобы ты как можно дольше оставался их должником. То есть твоя просрочка, банк заинтересован в твоей просрочке, потому что за каждую просрочку растёт сумма твоего долга. В этом разница. Поэтому, если ты просрочишь банку, банк не заберёт у тебя дом. Банк, наоборот, обрадуется, что ты просрочил, и начислит тебе пеню, то есть вырастет у тебя долг. Ну, пеня хьоьга, цхьа хӀума ду хьуна, обыкновенный абонемент йоккху вай, фитнес или этот, как его, интернет. Абонемент йоккху вай еш. Там не бывает, чтобы хьоьга дӀа ца далуш ахча. Но там бывает, что случайно там куда-то не перечислил или в этот момент счёт тӀе ахча ца хилла, хийла пени нах не хийла язакх. Просто цу дийнахь, на второй день хилла, цу дийнахь ахча дӀа ца делла аьлла, пени елла-кх церан. А по-другому хьоьга есть абонемент ца далуш. Видите, вот особенно домашний интернет по-другому хьоьга луш а яц. Только prepaid абонемент яц. Вернее, prepaid домашний интернет яц-кх. Ну, суна динарш, не знаю, как у вас такое возможно за то, что ты вовремя не заплатил, чтобы сразу пеня была. Обычно у Европе, масала, цхьа схема ю, а нагахь санна ахча хьа ца деллехь, хьуна напоминание йогӀу. Иза цкъа дуьххьара хьуна йогӀуш, нагахь санна иза электронно йогӀуш ялахь, цунна хӀума дала ца деза хьан. Юха цул тӀаьхьа цара хьуна нагахь санна почтай напоминание йоуьйтучахьа, оцу почтах шаьш хьуна кехат до и стаг. Хьуна шайн дӀадаьлла долу ахча иза хьоьгара хьадоьхур ду цара. ТӀаккха ахь дӀа ца лахь, тӀаккха уже они тебя передадут в суд, там и так далее, и с тебя будут эти деньги взимать. Разный абонементаш, разный хӀу компанеш, разный ю схема. Суна бакъдерг дийцича, за интернет суна цкъа пени ца йина, просто йина аьлла хезна суна. А вот фитнес-абонемент ю, просто в этот день, вот ровно цара ахча дӀаоьцуш долу де дац, оцу дийнахь оцу счете ахча ца хилла аьлла, на следующий день уже 7 евро тӀетоьхна. Йоккха хӀума яц иза, я нехан даже. Но иза, по идее, это входит в то же самое. И сан долу контракт дан мегар дац. Значит, уже риба ду. Ну, обычно цара ши кӀира хан ло-кх, ахь хӀокху ахча хьа ца делла. Ши кӀира хан ло. Это зависит от компании. Иштта ши кӀира хан луш ерг ю. А есть цхьайолу компании, вот фитнес Basic Fit, самый дешёвый ю иза окху Бельги. Basic Fit абонемент йинчарна хаьа хьуна. Он очень дешёвый абонемент, все, аса ма еза дукха яла, цхьана хенахь йинчу хенахь. Цара автоматически хьан счет тӀера ахча списать деш, дан дезаш ду цаьрца. А де тӀекхаьчча счет тӀехь ахча дац, уже, короче, следующий раз он ахча, причём позже уже дӀаоьцу-кх цара, но уже 7 евро тӀетоха. Просто оцу дийнан децара. Вот цундела йоккха хӀума дешёво, они на этом возмещают шайн ущерб. Ну, на этом йоккха хӀума яц цара, 7 евро. Ну, эзарнашкахь нах ма боху, цхьаъ ма вац, цхьаъ вицло, вукхунна ца хуьлу тӀаккха. 1000 саг гулвича по 7 евро дика ахча ма ду. Дукхох цара доккхуш долу ахча цу тӀе ца доккху ахь, чтобы туда попасть, на год абонемент дан деза, на год абонемент а дой цига цхьана баттахь лела а лелий, цул тӀаьхьа кхин вагӀа а ца воьду сага. Ну, дукха барш, и вот за счёт этого доккху цара. И целый год ты платишь, лелахь, ца лелахь. Со ца кхета, в банке ма хаьа, сколько ты в итоге заплатишь, ма хӀинца. По графику платежей ты платишь год по 10К, заплатишь 120, но изначально получил 90К. И бе муха хуьлу, объяснить тайша суна, и за просрочку йолу штраф бахьана долуш ду-кх и хьан? Ду дера. Изначально ахь банкигара оьцучу хенахь. Не, банкигара ахча оьцуш ма цигахь просрочка хилар дац, а изначально 90 тысяч хьаэца 120 юлур ду ма аьлла, всё, уже эцу меттехь ду и риба. Вай далош, штраф санна вай далош хилла масала иза ахча дацара цигахь, масала, цӀено я квартира эцна, мах бийцина. Миллион, масала, мах бийцина. Юха шарахь дӀа ца делча, и мах дукха хир болуш балахь, тӀаккха риба ду боху вай цигахь штраф хилахь. А кхузахь ма ахча хьо 90 тысяч взял, 120 верну аьлча, всё уже, кхин. Цигахь кхин штраф яц, а хӀума ду уже риба. Хотя в целом, конечно, штрафы, рост, последующий рост тоже является риба. Так, именно ахчанца доьзна далахь переплата — это риба, а если с товаром, то переплата нормально. Да, ахчанца доьзна далахь переплата 100% риба, то есть получил меньше, отдал больше — риба. С товаром, если этот товар ты за рассрочку докидываешь на него цену, как бы ты, если бы ты сейчас мне его продавал, ты хотел бы одну цену, но если ты хочешь отсроченный получить за него деньги, то ты добавляешь цену, это не риба. Если в процессе эта цена не вырастет. Да, тӀаьхьа хӀинца пауза лаьттачигара дӀаязъяй аса. Чат там дика хьийделла вай тахана. ДӀадийша мегар ду аьлла хета суна. Шорта пайде къамел ди. Тахана в основном финансовый чат яра вай. Мегар ду, вежарий. Хезар ду вайна, Дала мукъ лахь. Буьйса Дала декъал йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.